Velkomin að Rauðabarinn á Samstöðinni klukkan 8. Þá voru hérna eins og það fréttir en við ætlum ekki að hafa þær núna því að það er óvissa svolítið hvernig við, hvort að ríkisvaldið ætla að styðja Samstöðina eins og aðra fjölmiðla. En við ræðum ekki frekar það. Hingað eru hins vegar komnir fréttamenn. Það er Björn Þorláks og Sigurður Magnús. Hvað er þetta eitthvað fréttadagur? Já, er það ekki? Jú, menn eru svona að jafna sig eftir Trump í gær. Skylmingar á Alþingi? Jú. Það er móðgunagirni Trump eða? Já, tengd Trump. Hún Þorgerður Katrín var eitthvað að strúkaði með öfugt varðandi meinta takmarkaða væntum þykju minnihlutans á Grænlendingum og Grænlandi. Já, því að þetta sé Trumpistar hann í Miðflokknum. Svona eitthvað pínu. Og þetta er svo viðkvæmt, sko, mér finnst alveg með ólíkindum hvað menn eru hörundsárir. Það falla einhver svona ummæli, við náttúrulega erum vön því að menn bara skilmist í ræðustól á Alþingi. Mér finnst þessi móðgunagirni alltaf vera að verða meir og meir og hún vælir ógulega stjórnarandstaðan. Þeir eru veikur sem að væla undan svoleiðis. Er það ekki? Jú, það er bara. Kannski það er nú talað út allan heim að það sé alltaf að verða meiri og meiri gjá í stjórnmálunum. Já. Halda sér þannig að fólk skilmist í pontunni og svo fáum við menn sér pannukökur saman í kaffistofunni. Ég hugsa það nú, já. En mér veist áferðin á þessu væli ekki líkleg til þess að til dæmis auka hag Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokksins. Miðflokkurinn hann vex. Já, sem eru báðir sko þurfa að vanda sig í öllu sem þið gera opinberlega, það er bara það. Það hringi alla bjöllur hjá þeim og það er ekki hægt að vera í einhverju móðgun að standa sig. Samanlega. Það er svona stór hluti af umræðu í samfélaginu eru móðgun, hvort eitthvað sé við hæfi og hvort að þessi hafi gert þetta. En þessari málstofu sem þingið hvort að Inga Sæland megi reka þarna yfirmannasettið í ráðuneytinu þegar hann kemur. Það var nú einflétt. Það er alltaf, það er alveg eðlilegt að einhver þingmenn hafa áhyggjur af því að sé bara smúlað út. Já. Herðu, við erum með svo mikið af efni í þættinum að ég ætla aðeins að renna yfir það. Aftast í þættinum að þá ert þú að fjalla stuðla eða þetta hryllilega atburð á stuðlum. Já, Jón K. Jakobsen, faðir drengsins sem lést á stuðlum, er með nýjar upplýsingar sem hann ég ætla bara að leyfa honum að tala fyrir sig sjálfur í viðtalinu en hann ræðir þennan bruna og upplýsingar sem eru óbirtar einhverju leyti en hafa líka bæst við stöðu sakborninga og ræðir svona fleira í þessum dúr sem er bara nokkuð sláandi. Við erum líka, ég fæ hann aðeins til þess að bregðast við þingi sem ég sótti í gærkvöld á læknadögum í Hörpu. Þar sem framkom svo nýstárlega skoðun að hjá fleiri en einu lækni að það var í gáfulegra í stað þess að lækka áfengiskaupa aldur niður í 18 ára eins og þeim sjálfstæðismenn hafa ítrekkað lagt frumvörp fram þá væri sko út frá sjónarhóli læknisfræðinar gáfulegra að hækka áfengiskaupa aldur upp í 25 ár og við ræðum þetta aðeins. Það verður 95. En það var einn læknir sem sagði að við ættum bæði sko við ættum bæði að hugsa upp og niður af því að eldri borgarar eru stór hluti vandans. Eftir 70 þá mátti ekki vera ríkið. Já, þú meinar. Það er bara drykkja eldra fólks er mikið vandamál. Fólk vara sig ekki á þessu því að það hægir á líkastarfseminni og það sem að lifrin var kannski svona lengi að afgreiða þegar þú varst ungur og sprækur. Allt í einu bara hægist helming og rúmlega það og allt í einu það sem að þú varst kannski fullur af en varst búin að jafna þig að það er bara, lifrin nærir sig ekki, þannig þú vaknar bara fullur. Íslendingar eru líka bara ein fárra Evrópuþjóða núna sem eru að auka drykkju. Og áttföldun nýgengis á skorpulifur á frekar skömmum tíma. Voru þetta ekki margar, voru þetta ekki bara allan daginn að tala þetta, að áfengi væri eiginlega eitur?
vagnarnir? Var það ekki bara lagt undir hérna? Jú, og Þú fær nú aldrei viðmælendur til þess að þú ert alltaf að tala um hvað áfengi sé hættulegt. Og við getum haldið því áfram með þetta. Ég hef svolítið verið bara sá blaðamaður sem hefur verið að halda því á lofti og það var einmitt umræða á þessum málþingi í gær hvað fjölmiðlar, margir aðrir væru að spila með partíinu, væru ekki að huga að öllum þessum sérhagsmunum og markaðsöflunum og það var sérstaklega rætt þættir sínar. Að það væri eins og þjóðmál, það sem eru fullir í þjóðmálaröðinni. Hlaðvörpin eru einmitt líka hluta af þessari. Þeir eru drekkandi í öllum þessu hlaðvörpum. Hluta af þessari ómenningu, en það var sérstaklega tekið fyrir hjá einu fyrirlesara í gær skuggaleg þróun í sjónvarpsþáttum sínar. Og það er verið að sko sósa börnin okkar, ungmennin og okkur öll, alveg bara látlaust með brennivíni, áfengi og auknu aðgengi áfengi. Og það kallað eftir sterkara hlutverki samfélagsins, ríkisins og annað. Okay. Og þú ætlar að standa þína plikt. Ég held bara áfram. Áður en að kemur þessu þá ætla ég að það var að koma út bók sem heitir Ástarkraftur sem svona safn ritgerða ástarkraft sem afl í samfélaginu. Anna Guðrún Jónasdóttir sem var prófessor í kynjafræði við Örnskólann og er núna prófessor emerita eins og settir. Hún kemur hérna til mín og hún er náttúrulega mjög framanlega í að koma þessu svona hugtaki og rannsóknum á ástarkraftinum á dagskrá og Berglind Rós Magnúsdóttir sem er annar ritstjórna kom hérna til mín og ég ætla að ræða þetta sem er náttúrulega óendilega áhugavert mál og líka gaman að fá Önnu Guðrúnu sem er eitthvað svona merku Íslendingunum sem að kannski við því miður fáir vita kannski nógu mikið sko. Afreksskora í fræðunum. Og áður en að kemur þeim að þá ætla ég að fá hann Helga Ás Gretarsson sem var í Sjálfstæðisflokknum en núna í Miðflokknum. Og ég ætla að tala við hann þessi vistaskipti hans. Hann sem var varaborgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Og má ekki segja að hann hefur stimplað sig út úr flokknum með látum, hann hefur verið í gagnrýni. Já, hann er en hann hefur náttúrulega verið með svona sérstaklega stöðu í Sjálfstæðisflokknum. Hann er svona anti-vókisti og hann er svona, held ég hafi valið miðflokki meðal annars svolítið út af því. Hann er svona Brynja Níelssonar megin í Sjálfstæðisflokknum. En líklega, ég ætla að spyrja hann út í það líka, hvort að eins og oft vill vera það, því við vitum það að það átt að vera leiðtogakjör í Sjálfstæðisflokknum, það var það ekki, þannig Hildur er einaðn eftir og síðan var hugmyndinu að það yrði valið á lista og svolítið svona í takt við leiðtogan, þannig að það var að reyna að búa til samstilta liðsild sem hefur vantað í Sjálfstæðisflokknum alla þessu öld, því að það er eiginlega óstarfhæfur þessi, það er kannski opinbert leyndarmál, en það er hver höndin upp á móti annarri. Líklega hefur Helgi Ás átt að segja því að hann væri ekki í liði Hildar. Ekki í náðinni? Nei, ég held ekki. Ég held að spyrja það líka. Já. Svo erum við með, hvað heitir það, reynsluboltar? Já, þau koma Björk Vilhelmsdóttir sem við kannumst við úr pólitík fyrir tíma, félagsráðgjafi, Stefán Pálsson, sagfræðingur, Ólafur Arnarsson, blaðamaður og aldeilis nóg að ræða. Fréttir líðandi stundar. Og þetta eru liðu málbein? Já, öll með frekar liðu málbein og ég vil nú meina Stefán Pálsson, hann kannski kunni bara fara á kostum í þessum þætti. Hann á það til. Hann á það til. Og við svolítið svona í vikunni við að tala um borgarmál. Við fekk fólk frá Samfylkingunni á mánudaginn held ég sem er að bjóða sig fram, fólk sem hefur ekki verið í pólitík áður, fullbárað hérna. Svo fekk ég voru í Vinstri og VG í gær og ég með Helga Ás. En ég líka með í kvöld umræðu skólamál Alltaf fyrir við hvort að skólamál getur orðið kosningamál. Við kannast við þessa umræðu sem hefur svolítið komið svona frá hægrinu, frá Sjálfstæðisflokknum og viðskiptaráð og sprakk kannski út í kastlastættinu með Ingu Sæland sem er svona gagnrýni á skólakerfið. Einhver leit þetta, tengist þetta ríkinu, en náttúrulega grunnskólanir eru reknir á sveitarfélögunum. Þannig að ég ætla aðeins að ræða það og svo er náttúrulega líka leikskólana. Þau koma til mín Ragnhildur Alda Viljámsdóttir úr Sjálfstæðisflokki og Skúli Helgason úr Samfylkingu. Við ætlum að ræða skólamálin. Mér líst vel á þessa umræðu vegna þess að öll umræða skólamál er yfirleitt bara umræða leikskólapláss. Í sveitarfélögunum. Já. Við ræðum þar náttúrulega líka, býst ég við.
Vonandi eitthvað annað heldur en hvort ég gefa einkunnir í tölustöðum eða bókstöðum. Já, vonandi. Herðu það svo ætlum við að fara til Breiðuvíkur. Já. Segum það ekki, Breiðuvíkur? Jú. Og við ætlum að gera það. Það er þannig að Bergsteinn Björgúlfsson, kvikmyndatökumaður. Já, kallaði besti. Já. Það er Alexander Erikis Magnússon. Og svo sem er handritshöfundur í þessu. Já. Og svo er það Bárður Jónsson sem hann alltaf var í Reykjavík fyrst í Mosfellsdal og svo í Breiðuvík. Já. Og hann segir svona, ég veit það, hann segir svona sögur af þessu. Hvernig vistin var í Breiðuvík? Já, og Hvers vegna eru það að ræða þetta núna? Það er alltaf sína mynd sem ég gerði. Já. Hún eru sýnd á Sem sunnudaginn. vakti athygli fyrir öldinni. Já, ég fór ekki á hana, ég var einhverju fílu. Sko, Þetta fílu? Já, við störtum þessu þarna á Deva fyrir sín tíma. Og svo teikuð hinnir okkur, sko, fannst mér, sko. Ertu ekki glaður yfir að umræðin haldi áfram? Jú, ég er svona... Varstu hlunnfarinn? Jó, núna, sko, þetta var alveg magnaður tími, sko, það var mikið álag á öllum, sko. Þetta er stórt mál, Breiðavík og svona alltaf vangaveltur það hvort að hlutin hafi skánað og svolítið kostulegt að í þættum í kvöld að þá byrjum við á Breiðavík og endum á Stuðlum. Já, pælið því. Já. Og gefur kannski til að hugsa, kannski er ekkert að því að það er alltaf hætta þegar það er svona mál eins og Breiðavík kemur upp að við höldum þetta sé eitthvað sem til í fortíðinni. Við höldum þetta sé eitthvað í gamla dag hafi þetta allt verið og það hljóti alltaf að vera betri í dag en það er ekki alltaf þannig. Nei. Þetta er prógrami í dag þannig að ég þakka ykkur fyrir staldra hér við og Laufey Líndal og reyndar Pétri Fjellsted líka fyrir að taka upp og senda út. Þetta er langur þáttur, það eru 2 tæknimenn að taka upp. En ykkur þakka ég mest sem eruð að horfa og hlusta og sem að breyti þessu samtali okkar í fjölmiðlum. Minni á að allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði áskrifenda. Það er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gerst áskrifendur vegna þeir að telja að samstöðun skiptir máli í samfélaginu. Skiptir máli fyrir umræðu samfélagsins og lýðræði. Og hafa gert áskrifendur. Þú getur ekki slegist í þann hóp með því að fara inn á samstöð.is, það er hneppur sem ástendur áskrift, það getur skráðið fyrir 2.750 krónur sem er grunn áskriftin, mátt borga meira þú vilt og þeir sem er kjósi getur láta áskriftina renna þessi félagsgjöldin í alþýðufélagið, en það er einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna, félag áhorfenda og áhorfenda. En við ætlum að skjóta hérna inn örstutum auglýsingum og svo ætlum við að fara til Breiðavíkur. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Þakklæti er kraftaverkameðal. Maður losna við eitt almesta heimsins böl sem er sjálfsvorkunn þegar maður sér það í raun og veru hvað maður er gott og það er alltaf eitthvað sem maður getur þakkað fyrir. Ég heiti Þorkell Máni Pétursson og ég trúi á þakklæti. Hæ, KK hér. Hlakka til að sjá ykkur öll á afmælistónleikunum mínum í Háskólabíó 27. mars. Miðasala á tix.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ódýr, huggulegur, skemmtilegur og öðruvísi fatamarkaður. Fatamarkaður Vorstjörnunnar, Bólholti 6, opið alla laugardaga og sunnudaga frá 1 til 4. Verið hjartalega velkomin. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Já, komið sæl. Umræðin heldur áfram hér við Rauðaborðið. Nú er komið til mín 3 gestir. Það er Bergsteinn Björgúlfsson, Bárður Jónsson og Ari Alexander Erikis Magnússon. Við erum allir velkonir. Takk fyrir.
tilefnið mynd sem þið er að klára kannski, það búin með hana? Já, við erum löngu búin með hana, það verið að endursýna. Það eru næstu 20 ár síðan við kláraðum hana. Já. En það verið að sýna hana aftur núna í bíótekjunni í Bíóparadís. Og bara kom tími til að rifja þetta upp og leyfa yngra fólki að sjá þessa sögu. Þetta er svo upptökuheimilið í Breiðvík. Já. Og þetta er mynd sem að við vorum, ég byrjaði að vinna hana árið 2000 og var í mörg ár að reyna að grafast fyrir hvað hefði verið í gangi þarna. Gekk hægt framan af, menn vildi ekki tala, menn þetta var allt bara eitthvað stórt leyndamál og menn treystu mér ekki en svo svona smám saman fór þetta að opnast, einn talaði við mig og þá spurðist það út og menn höfðu samband svolítið sín á milli og þá kom annar og svo þriði og svo svona smám saman losnaði þetta og menn fór að rifja þetta og sem endaði svo á algjöri sprengingu sem að það var DFF þá, þú varst nú DFF þá. Já, ég var risturinn þar. Já, sem að ég var reyndar búinn að gera díl bæði við DFF og RÚV nokkrum sinnum að því þeir eru heyrt af þessu að báða að bíða með þetta þangað til ég væri búinn með myndina en svo bara sprakk þetta allt út og á þeim tímapunkti þá þurfti ég að endurhugsa þetta, það var ekki nóg að koma bara með þessa heimildamynd og segja að þetta gerðist, heldur þurftum við að taka meira utan þetta og þá fékk ég Ara til þess að koma með mér að verkinu. Ég var sjálfur í tökum á öðrum hlutum og hafði ekki nógu mikinn tíma og einmitt bara vildi fá fleiri augu inn í þetta og Ari eiginlega tók svolítið yfir að vinna myndina þarna og hún kom út 2007. En þetta var þetta var svo mikið leyndamál og læst niðri vegna þess að þeir sem ég var að tala við þeir hreinlega mundu ekki eftir eða margir hverjir mundu bara ekki eftir því hverju þeir höfðu lent í og mín kenning er sú ef að þú beitir barn ofbeldi að þá tekur það þann einstakling svona það bil 40 ár að komast að því að hann gerði ekki eitt rangt. Viðbrögð barnsins eru að kenna sjálfu sér og loka þetta inni og einhverjir varnarmekanismar gera það þannig að þú bara hreinlega manst ekki eftir þessu og þetta sá ég svo oft og mikið í gegnum þetta ferli til dæmis með það var eitt sem ég var búinn að tala við ég var búinn að fara 3 sinnum og taka viðtöl við hann bara 2-3 tíma í senn þar sem ég rakti úr honum gatnirnar og hann mundi ekki eftir neitt mjög slæmu, þetta var ekkert voða gaman að vera þarna og ég hafði alltaf á tilfinningunni að það væri samt eitthvað meira sem kom ekki en svo þegar að hann Páll kom þarna á sínum tíma í Kastljósinu og sagði frá því hvernig honum hafði verið nauðgað þarna af einhverjum eldri strákum bara lýsti því í smáatriðum þá brotnaði þessi maður saman þá allt í einu bara kom þetta bara eins og holskefla yfir og hann mundi eftir þessu öllu. Þetta var maður sem var orðinn bara fjölskyldufaðir og búinn að braggast nokkuð vel í lífinu. Hann bara hrundi. Já, ég hef sagt það líka að á ritstjórn DFF á þessum tíma að þá voru snuðum grátandi kallmenn hjá okkur og Anna heitinn Kristínu Magnúsdóttir. Hún var bara mamman hérna og var í þessu, þetta var erfitt. Já. Eftirminnilegasta sem ég hef gert á 40 ára sem ég hef verið í blaðamennsku. En bara þú varst þarna? Já, ég var þarna dálítið svona sérstakur ferill með þarna, en ég var þarna fyrst í 1,5 ár og ríflega það og þetta sem Bergsteinn er að segja minnið, hvernig börn og hvernig maður svona lokar á hluti. Ég hafði áður en ég fór til Breiðavík og verið upp í Mosfellsdal á Reykjahlíð í 3 ár
og ég stundum að velta fyrir mér, sko, mér finnst þetta svo ólíklegt að ég hafi verið þarna í 3 ár en það samt skjálfest, skilur. Og ég man ekki neina samfellu frá þessum tíma en samt var ég þarna í skóla og hérna sumar, vetur, vor og haust í fjölmennum barnahópi. Þarna voru munaðarleysingjar og svo börn sem að voru vistuð þarna tímabundið og önnur lengur eins og ég til dæmis. Ertu þá að tala í Mosfellsdalnum? Í Mosfellsdalnum, sko. Hvað varstu gamall þá? Ég milli 7 og 10 ára. Og hérna og ég bara man ekki mjög mikið frá þessum tíma. En af hverju, má ég spyrja því? Af hverju? Ég ekki með almennilega skýring á því. Ég held bara að sko, jú, skýringin auðvitað svo að maður lokaði á allt í sér. Maður lokaði á tilfinningarnar og maður bara lokaðist. Bara einhver ósjálfráð viðbrögð við? Bara viðbrögð við því að vera... Var það brotin fjölskylda, brotið heimili? Já, það bara einstæð móðir og fátækt. Megin ástæðan, ekki óregla, sko. Nei. Bara fátækt. Já, ég myndi vilja meina það. Fyrst og fremst. En myndin aldrei svo einföld, sko. Það auðvitað skilnaður þarna og ofbeldi og svona áföll í lífinu. Og hérna, en ég fór sem sagt þarna til Breiðavíkur í júnibyrjun 1964 og móðursystir mín, hún kom þannig í heimsókn og henni rann til rifja hvað ég var vansæll og hérna og tók mig bara til sín, fekk að taka mig til sín og ég var svo hjá henni og þennan veturinn 65-66 líklega og sumari 66 fór ég aftur til Breiðavíkur af því að ég þekkti ekkit annað, skilur. Þrifstu það illa í hópi eftir þetta? Börn fóru í sveit á sumrin og svo sumari var að koma og það sem að dró mig reynda til Breiðavíkur og hefur alltaf verið eiginlega það eina sem að ég fekk frá Breiðavík og eins mér út ævina svo undarlegt sem það nú að það var þessi óhemju sterka náttúruupplifun sem að ég ekki einnum að hafa talað hjá þeim sem hafa verið þarna á Breiðavík og það var eiginlega bara athvarfi mitt á Breiðavík. Það var náttúran og bara að vera einhvers staðar að labba eða með strákunum út í fjalli að tína egg eða niður í fjöru eða hvað það nú var eða veiða silung. Og hérna það er fallegt þarna? Það er mjög fallegt þarna og þetta er svo getur, og þetta hefur auðvitað spilað afgerandi hlutverk í íslenskri þjóðarsál ætíð og alltaf og en þetta hefur skipt mig miklu máli. En vistin var ekki góð og hann Bergsteinn nefnir hann að Pál, ég skrifaði nú og hjálpaði honum með bók sem að heitir Breiðavíkur drengur og hefði alveg mátt seljast betur og mjög áhugaverð bók og fín frásögn hjá Páli, hann hafði svona minni á atburði eftir að þetta fór að rifjast upp fyrir honum og sko að Páll, hann var sko laminn nánast á hverjum einasta degi. Vistu hvers vegna? Bara af því að hann fór í taugarnar á Þórhalli. Hann var oft laminn og af einhverjum ástæðum þá lenti hann í þessu af því að þegar ég kom til Breiðavíkur 64 þá var það fyrsta sem var sagt við mig að ég gæti alveg mátt búast í því að vera kallaður upp á herbyggi til eldri strákana til þess að láta ríða mér.
þetta var bara það sem að tala var í hópi okkar yngri drengja þarna. Og ég lenti þarna í einelti af manni sem að var, já, þegar maður á þessum aldri að þá 2-3 ára aldursmunur talsverður. Og og hann tók mig inn í herbyggi til sín og læsti og svo, þú veist, var hann með svona sálrænar pyntingar og var að segja með það að það myndi koma hræðilegir hluti fyrir mig eins og ég myndi vakna einn morgunin og að höfuð móður minnar væri á náttborðinu hjá mér. Og í þá veru sko, og þetta vakti mér alveg gríðarlega skelfingu. Myrkfælni kannski framhaldið það? Nei, ekki beint þannig, heldur bara þessi tortúr sem þetta var sko. Og undirliggjandi var alltaf þessi ótti að manni yrði nauðgað sko. Og því að ég meina þetta þarna hópur af drengjum sem að nánast ekki undir neinni leiðsögn eða eftirliti eða umsjón á nokkun hátt. Heldur bara einhver forstöðumaður sem að sko annarkvort réð ekkit við það sem að þurfti að gera þarna og hafði ekki hvorki menntun né getu. Já, bara svo við komum því inn að Þórhallur var sko, hann var skipstjóri eða útgerðarmaður sem fór á hausinn og skuldaði fullt af peningum í Hafnarfirði en hann var vel tengdur innan Framsóknarflokksins og fékk þetta sem bytling. Og hans reynsla með að vinna með börnum var bara 0, hún var engin. Þetta var bara ruddi og grófur maður sem að bara notaði sínar aðferðir sko. En áður ég leið bara þá ætla ég að segja ykkur eina sko, það þannig að þegar við erum að vinna þetta á DFF þá ringir í mig maður sem hafi þekkti til hana og hann sagði, þú verður að ná í ritgerð Gísla Guðjónssonar réttarsálfræðings og af hverju vegna þess að hann skrifaði fyrsta úttekti sem hann gerði á sínu starfsferli var þarna. Já, hún kemur 74 sko. Já, en hún var sko að ná í hana borður, það var alveg heljar innan mikið mál. Já, henni var bara stungið hún í skúfu. Já, þetta var trúnaðarmál, en við náðum henni og þar kemur fram að sko drengir sem fóru á Breiðvík og svo aðri sem fóru sko Brudasir og fóru á Litla-Hraun að það var mun meiri líkur á því að þeir sem voru Breiðvík myndi brjóta sér í lífinu frekar að þeir sem fóru á Litla-Hraun. Litla-Hraun var samkvæmt þessu skárri uppeldisstaður heldur en Breiðvík. Já, enda eldra fólk sem var sendt Já, ég veit það. Nei, því sko þessi fóru Breiðvík og þá áttu þessu erfitt með að fóta sig. Það ekki... Jú, við tökum viðtal við Gísla í myndinni. Nú það? Hann kemur það. Þetta besti verður nú að fá svolítið gott kredit fyrir þetta, en ég kem að þessari mynd eiginlega svona í hálfgerði fallíf. Við höfum sem sagt verið að vinna saman í og besti af mikilli gleði sprengjumynd sem kvöldum gargandi snild og fjallar íslenska tónlist og ekkert nema tóm hamingja. Og þá fer Bergsteinn að putta í mig og segja að hann sé að vinna með Kristni Hrafnsinni að myndu Breiðavík og þá hafði ég heyrt Breiðavík og svo flest en ég svona gerði mér samt grein fyrir þessu og besti segir eitthvað svona þú veist að þetta er komið sprengja einmitt hjá DFF og sem var Þórhallur búinn að taka þetta fyrir kastljósinu og þú veist það var eiginlega svona forsendurna fyrir því hvernig myndin stóð að það þyrfti að taka alveg 180 gráðu beygju á þetta og ég segi eitthvað svona við besta ég get gefið gott ráð eða þú veist ég get hort á þetta með þér og getur séð hvað þetta og bestir er þá veistu að fara í eitthvað tökur með balta Já, ég var að taka ekki grótt þetta á þessum tíma þannig að ég var alveg á kafi í annarri það var engan veginn gerði engan veginn ráð fyrir að þurfa að fara á þetta þarna sko Já, og þetta var eiginlega þú veist bara svona do or die að koma myndin út og þannig að ég horfði á þetta grófklipp sem nú alveg bara næstu 3 tímar eða eitthvað Já, það var bara eitthvað sem var búið að henda á tímalínu og ég reyndar að horfa á þetta með góðum vinni mínum kvikmyndagerðarmanni öðrum og hann gapi bara á mig og segi bara hvað getur þú sagt það er ekkert sem getur sagt þetta er bara hver hryllingssaga núna í aðra og hvernig ætlum við að reyna að kokka eitthvað upp úr þessu
Og ég segi eitthvað svona best að ég fór líka bara, því ég veit að líka bara svona pínu óþægilega fortíð, ég meina faðir minn deyr þegar ég er bara barnungur og móður mín kynnist manni sem er ofbeldismaður og ég þurfti að vera að slást við hann þegar ég er 14 ára, þannig að þú veist að það eru svona gamli draugar sem eru bara svona eru bara komnir upp sko. Þannig að þá fannst mér líka eitthvað staðar komin tíma og kannski að reyna að gera það upp líka að kunna kannski að reyna að fyrirgefa og reyna að skilja hvað allt saman er. Nefnum ég bregst þannig við besta er það að ég fór að hugsa bara hvernig get ég komið undan þessu, hvernig get ég komið undan þessu og ég segi við besta fyrir að fyrst að það þarf að taka mjög mikið sem við tölum aftur. Við þurftum að fara vestur í þyrlu, ég var að gera allt eins flótt ég segi við þurfum að fara á þyrlu vestur og mynda, þú veist, þessi náttúru eru þetta gjörsamlega geðveik og hún er svo falleg og trillt og best var búin að vera að mynda þetta á öllum árstíðum, þannig að við vorum með mjög mikið af flottu myndefni og síðan það að fá liðið til þess að tala því leið og Páll brýtur ísinn þá svolítið brotnar ísinn á þessu öllu saman. Og þá þurfti svolítið mikið að fara að tala við mennina aftur af því þeir voru þá sjálfur búinir að reyna upp hluti sem að tilbúinir til að tala endur skota líka og síðan var þetta líka búið að vera svolítið í stúdíói og ég var að segja við þurfum að vera þannig að ég var alveg bara, ég verði að koma úr þessu, ég geti ekki gert þetta því þetta fer auðvitað bara líka inn í sálatetan á mér og gerði í mörg ára eftir sko. Það tók mig alveg mörg ára að jafna á þessu ævintýri með besta og nema og Bárð og nema ég segi líka við þurfum að gera þetta á 35 mm prent af því að flöskuhálsinni á þessum tíma er það að þú kannst aldrei klára mynd eða þú ætlar að gera hann almennilega þá þurftur að geta að setja hann á print og ég vildi fá Þór Eldon vin minn sem átti að vera tónskóli ég bara reyndi að gera þetta alltaf í servit og snúið og bara fyrir bestu að hann var að segja bara var ekki til peningar og líka svo lítið peningur í sjóðnum eitthvað svona en mann segi bara ok, gerum þetta og við fórum að stað nema það kemur maður, annar maður inn í Fallhlíð og svolítið bjargaði fjárhagnum að þessu, að gera okkur kleift að gera þetta og það er Sigurður Gísli Pálmason sem ég hitti bara fyrir tilviljun og hann fann mjög mikið til að því að hann spurði bara hvað er þetta að gera núna menn eitthvað svolítið og ég fór að segja hann frá þessu og hann sagði bara hittum upp á skrifstofu eftir helgi og skoðum það þannig að það er líka þetta, þú þarft til að geta sagt svona sögur að þá þarftu, þú veist, við vorum ekki, þetta var ekki til að geta gert svona hluti að þá þarftu að taka þetta alveg inn að og síðan auðvitað þegar ég kynnist Bárð og kynnist einu strákunum að þá þetta verður alveg bara, þú verður bara að klára þetta, þannig að við tókum eitthvað gott ár í þetta. Ég sagði bara við besti, ég sagði, við erum bara að klára þetta núna og ég sagði, það er bara, við skulum bara gera þetta eins vel og hægt er og við gerum það og þetta kom svona ákveðin svona sálaró inn í sjálfa mig og bara, þú veist, mín eigin persónulega vandræði, þú veist, það er ekki spurning að þessi mynd gerði mig að betri manni og þessi titill, Syndi feðranna, kom það að maður er að deila þessu með fólki og þá var það mikil vinkona mín á þeim tíma sem heitir Anna María Karlsdóttir var framleiðandi og er kvikmyndaframleiðandi og við vorum að fara yfir þetta og ég hef lagt mín verk undir hana og hún sagði, þetta er svo rosalegt, þetta er bara Syndi feðranna og það bara kom titillin svona out of the blue, við vorum búin að reyna ýmislegt en síðan, þannig kom þetta til. Já, en það er í rauninni sko verið að refsa börnum fyrir syndir feðranna sko, það er það sem að þessi heimili snúast svolítið sko. Ég var snarvitlaus sem úrlingur sjálfur sko, þannig að þetta var alveg svona Sjönd fyrir með það Þetta er auðvitað vanræksla sem er þarna á bakvið þetta sko, fyrst og fremst og hún átir auðvitað margar skýringar en syndir ef að við getum talað það, við skulum tala syndir í gæsalöpum fóreldrana af því að ég meina það er eitthvað sem bregst og samfélagið ræður ekki einhvern veginn við að taka á svona prívat nánum málum þetta hefur verið látið eftir ættingjónum að díla við þetta og það hefur bara vantað fagmennsku í einhverjum skilningi eins og til dæmis fagmennskan hjá barnaverndarnefnd Reykjavíkur á sínum tíma það hefur komið í ljós þar sem þetta hefur verið skoðað að hún hafi bara barnaverndarnefnd Reykjavíkur hafi bara einfaldlega brotið mannréttindi á þessum tíma og og ég bara þekki þetta best tilvik móður minnar að hún
kemur flytjum ofan á Akranesi hingað til Reykjavíkur í framhalda mjög erfiðum og leiðilegum skilnaði þar sem að hérna faðir minn lagði hann í einelti og beitt hann á margvíslegu ofbeldi og hún átti sér eiginlega engan bakherl á sama tíma, þá missir hún foreldra sína. Föður sinn 54 og 54 minni mig og móður sína 56 og við flytjum hérna í 30 fermetra kjallaraíbúð og hún vinnur í ísbyrninum á morgnana, mætir í vinnu þar klukkan 8 á morgnana á Seltjarnarnesi og kemur svo heim eftirmiðdaginn og hvílur sig þá kannski klukkutíma og fer svo að sjá eldhúsið í Glaumbæ og vinnur til miðnættis þar og auðvitað lætur eitthvað undan. Þið voru 2, var það ekki? Við vorum 2 hjá henni og ég var eftir að hafa hort upp á til dæmis ofbeldið upp á Skaga því að þar sem að faðir minn misþyrmdi móður minni fyrir framan okkur börnin var auðvitað skaddaður á sálinni og sömuleiðis frá harðræði sem að mamma beitti mig stundum og þannig að það þarf að skoða hlutin í samhengi og við erum svo bara tekin af mömmu sem að er að berjast inn í bökkum til að halda heimilinu á floti og halda heimilinu saman og systir mín fór á Silungapoll og ég fór á Reykjahlíð svo uppgötaðist það í kerfinu að við værum systkini og ættum kannski að vera saman þannig að hún kom til Reykjahlíðar. Er hún yngri eða eldri? Hún er yngri en ég, 1,5 ári yngri. Þannig að þetta er sko, og ég hugsa sko að ég meina það þarf auðvitað að skoða hvert tilvik fyrir sig en hvað hafa félagsmála yfirvöld að leiðarljósi þegar þau eru að vinna í svona málum og það er auðvitað eins og við vitum og eins og ég veit mæta vel sem sko óvirkur fíkill að þetta eru stundum nánast óleysanleg mál og fólk þetta sér kannski ekkit út fyrir eind sína og finnst bara eindin ágætt þannig séð og vill bara vera þar. En það er líka aðstæð sem kannski ekki mannlegu máttur að ráða við. Sko. Já, það er auðvitað hægt að ráða við þetta. En það bara... Inn á heimilunum, ég er að segja. Já, inn á heimilunum, já, nákvæmlega. Þar eru bara einhver lögmál í gangi sem að bara spilast út, sko. En það er alveg klárt mál að Breiðavík var ekki lausnin, sko. Já, alveg augljóslega, sko. Nei, það kemur líka mjög vel fram í myndinni, sko. Og þó ég segi sjálfur frá að þá er einmitt þetta þegar það eru svona erfið samfélagsmein að það sé til fólk sem að geti búið til frásögn í þessu miðli sem að kvikmyndagerðin til að geta sagt söguna, til þess að líka það sem að við vorum að passa okkur á að bara hlusta ekki bara blind á eina manneskju sem að segir eitthvað sögu heldur við höfum þessum vinnureglu við tölum við 3 manneskjur ólíkar til þess að fá sögurnar staðfesta að það væri ekki bara einhver ein saga sem einhver einn maður myndi segja þú veist við verðum að setja okkur einhvers konar reglur og þannig að síðan þeir sem að koma fram í myndinu að það var kannski pínu sárt að við tölum líka við fullt af fólki sem að er síðan sem að var bara ekki pláss fyrir í myndinu það þurfti bara að velja og hafna sko. Velja og hafna og allt það þannig að það olli líka sárindum sem var líka kannski erfiðast að við að gera svona mynd er það við vorum búin að vera að tala í mann sérstaklega eftir allavega 2 að þeir voru mjög sárir síðan á frumsýningunni en þeir við þessum höfnun sem að var svona enn höfnunin og þeir voru búin að segja til dæmis þessi sem ég var að tala áðan sem að bara hrundi þarna eftir að Páll brotnaði þarna í kastljósinu hann endaði ekki í myndinni hjá okkur sko og var mjög sár það mætti kannski koma upp gagnagrunni yfir efni myndarinnar það væri bara, þú veist, mjög verðugt verkefni og bara sækjum styrk til að gera það er það sem ég ætla að gera núna, ég ætla að láta allt hráefnið inn í kvikmyndamiðstöð, kvikmynda já, auðvitað, þetta er alveg stórmerkileg heimild auðvitað
Það búið að vera á Hjaltir, það búið að vera víða. Það var svo sanngirnisbætur, en Breiðavík var fyrst, sko. Já. Og að ég startaði því, þá ger ég alltaf... svo ánægði það að einhverju fá sanngirnisbætur. Þetta er mjög erfitt fyrirbæri, sko. Það er mjög snúið mála að fá bætur. Ég meina, maður fær bætunar og hvað bæta er. Það er mjög góð spurning. Og þetta er kannski eitthvað vanþakklæti, ég veit það ekki. Þetta breytti engu fyrir mig. En þetta myndi nú ekki nokkrum sköpuðum hlut. En það er samt að margir myndu eflaust lesa sem ákvæmna svona viðurkenningu. Já, kannski er það, en leið hefur verið svona bætt pínulítið við byrðina. Já, það má alveg líta á það þannig. Maður er búin að fá sanngirnisbæturnar og á þá ekki alltaf verða bara í lagi. Nei, skilurðu? Já, það getur verið ykkur starf en við sem höfum eitthvað, við lesum þetta séð eða kynnt okkur. Það er þannig að okkur sem að vitum eitthvað þetta og okkur finnst ekki bara sanngirnisbætur og sé bara allt. Það er ekki peningagræði gjörð sá. Ég hef verið talsmaður þess af því að þetta er nefnilega dálítið hrikalegt tímabil í íslenskri uppeldissögu og er þar reyndar af mörg að taka og líklega bara aftur til landnáms ef úti það er farið. En það ætti að setja félagslega löggjöf þennan hóp sem að hefur orðið fyrir einhvers konar skakkaföllum í framhaldi af vistsinni á eða skakkaföllum af þessum félagslegu úrræðum sem að samfélagið var að grípa til. Ég meina 1950, hvað það voru 2 menntaðir sálfræðingar í landinu. En það er sko, þegar myndin kemur síðan út 2007, að þá var svona þetta rétt að byrja, því að hvorki ríkin í borg var tilbúið til að sætta sig við þetta og þegar það kemur upp að við fáum Ragnar Aðalsteinsson lögfræðing til að taka málið að sér að þá var hann nú bara alls ekkit viss það að það myndi eitthvað koma út úr þessu en hann var tilbúin til að taka þetta sem svona reynslumál og okkur tókst að gera díl við hann það og síðan var þetta mörg ár. Ég satt í stjórn Breiðavíkursamtakanna ásamt Bárði í mörg ár og hvað þetta tók okkur 5 ár held ég. 5 ár, 6 ár eftir að myndin kemur út en við notum myndina sem vopnið á þú veist hvað ætlið að gera, þú veist? Það var Jóhanna Sigurðardóttir sem að hjó svo á hnútinn, sko, og það má auðvitað hafa ýmsar skoðanir á því, en hún gerði það þó. Og en ég hef alltaf verið á því að það þurfi að setja sérstaka félagslega löggjöf þennan hóp. Ekki bara Breiðavíkurdrengir, sko. En Breiðavíkurdrengir eru auðvitað að skera sig pínulítið úr ef að við lítum bara til tímabilsins 52 til 72 að þá eru þarna 128 manns og ég er með þennan lista einhver staðar í fórum mínum og ég hef alltaf ætlað mér að setjast niður og fara í gegnum Íslendingabók en ég hugsa að 2/3 þeirra sem að voru á þessum tíma á bilinu 52 til 72 og þetta eru þá einstaklingar sem eru fæddir á bilinu segjum við frá 43-4 til 55-6 að 2/3 eru fannir frá. Ég hugsa meira. Það var á tímanum sem við vorum að vinna. Já, einmitt og þeir eru og svo það er svona frekar lítið virk síða til á fjörsbók sem að heitir Vistheimili. Einn sem var þarna sem var svona félagi minn í æsku, svona vorum í einhverjum óknýtum og hann jákaði eftir þetta að hringja í hann eftir að hann byrjaði að skrifa þetta og þá var það fyrsta í honum, akkur komst þú ekki vestur? Já, þetta var bara hreinsun bara tekni þeir sem voru skólastjóri sem kærðu mig til dæmis einn drenginn sem var þarna og er dáinn, hann Gísli Helgason sonur þekkts manns Helga Sæm hann var fatlaður og var líklega með svona einhverjar greiningar eins og það heitir í dag og faðurinn fekk þau ráða að senda hann til Breiðavíkur þess að það yrði svo gott fyrir hann og hann náði sér aldrei að því hann
Ég held að fólk hafi nú líka ekki gert sér grein alveg fyrir því hvaða dýr helvitis þessi staður væri eða þetta heimili. Nei, og það svo auðvitað sko, en það var eins og kemur fram í myndinni líka að þá var ekki mælt með því að stofna þetta heimili. Og þetta auðvitað partur af byggðastefnu sko, að vera þarna með að veita ríkisfé inn í deyjandi sveitafélag. Ég meina það allt farið í eyðu þarna sem að minni mig á það þegar við vorum tilbúin með trailer eða sem sagt kynningastiklu af myndinni 2006 að þá fórum við á Patreksfjörð á Skjaldborg heimildarmyndahátíðina þar og vorum með 5 mínútna stiklu og við mættum hana, ég og Besti og Bárður og hvað það voru ykkur fleiri með okkur en allavega Glúmur Baldvinsson hann var svona moderatorinn eða svona spirillinn eða svona við vorum að fjalla þetta og Glúmur æskuvinur minn og getur verið alveg einstaklega svona hnittinn og með mikið skap nema við sýnum þetta og síðan fara að tala þetta nema þá stendur upp og þetta 2006 þá stendur upp var hann fyrrverandi bæjarstjóri eða bæjarstjóri félagsins fyrrverandi held ég fyrrverandi stóð upp og sagði að þetta bara stæðist ekki þetta væri nú bara lygi og þetta væri bara eitthvað þú veist eitthvað bara fólk að ljúga hérna upp á sveitunga sína og það var allt brjálað það var næstu farið af húsinu og það var næstu komin hópslagsmál en þetta það sem að sko þú veist þetta bara þú bara getur ekki viðurkennt að þú hafi ekki eða það hafi eitthvað gerst í kringu þig og það meira þess að þú ert með þessa drengi ábreiðu þú ert með okkur sem erum að gera sem við erum búin að kynna okkur efni til hlítar í mörg ár þú stendur samt upp og segir þetta gerist ekki ég meina þetta alveg sama þetta af sama meiði og þegar Gísli Guðjónsson kemur með þessa skýrslu á sínum tíma að það bara þetta passar ekki inn í myndina hjá okkur núna bara burt með þetta og hún var bara falin af því að það þurfti að fá atkvæðin úr þessu kjördæmi og þess vegna þurfti að halda þess áfram sko. Ég ákvæmlega stoltur af þessari mynd og Hvenær verður hún sýnd aftur? Hún verður sýnd á sunnudaginn. Já, á sunnudaginn. 7:00. Þá ætlum við að mæta hérna 3 aftur til leik. Ég hef ekki séð hana í svakalega langt síðan ég hef séð hana. Hún sem sagt að hluti af bíótekkinu sem kvikmyndasafni og þetta verður sýnd í Bíóparadís 7:00 og það bara þetta er velkomnir. Ég þegar við erum að skrifa þetta og svo byrja kastljósið og ég fór svolítið fíl út í þau sko. Ég verður að segja sko við vinnum vinnuna svo taki þið bara blómin af sko. Og svo fengum við sameiginlega sko velum fyrir rannsóknarblaða með sko þetta árið. Já. Og ég sagði það eitthvað við Sigmar eitthvað. Er þetta ekki ómikið fyrir þig? Við erum búin að teika mig í hálft ár. Þóra sem var hjá Kastljósinu Þóra Tómasdóttir hún var nú rosalega flott og var mikið í kringum okkur og fylgdist svakalega náið með þessu og hún var nú gerði nú það þegar myndin kom síðan út að þá var þetta í beinni útsendingu í Kastljósinu og hún var nú mikið að stúsast þarna í kringum þetta allt saman þannig að mér minnir að hún hafi nú fengið líka verið hluta af þessu. Þau voru bara með viðtöl, við vorum með sko þeir voru með bakgrunnin sko. Þeir voru með bakgrunnin sko. En sko þetta mál hafði komið upp á fréttastofunni nokkru áður allavega ári ef ég man þetta rétt að Sigríður Margrét sem þá var fréttamaður á fréttastofunni hún kom að máli við mig og spurði hvort að ég væri tilbúin að tjá mig eitthvað þetta og ég sagði bara já að ég væri það og svo frétt fór aldrei í loftið. Já, það var vegna þess að hún hafði sambandið mig af því hún fréttaði að ég væri að gera þessa mynd og væri með fullt af viðtölum og ég baði hann að bíða með það. Hún gerði og það var sama, það var einhver á DVF líka og svo þegar þið á DVF varpið þessari sprengju út í samfélagið
að þá voru heimatökin fyrir Kastljósið að biðja mig að koma í viðtal og það viðtal átti að standa í 3-4 mínútur og það varaði í 10 mínútur og það má enn sjá það á vef Ríkisútvarpsins. Brynjólfur fréttamaður, hann tók saman mjög fínt yfirlit þetta sem að er algengi. Hann var ábyggilega hjá mér á DFF. Já, nefnilega sko, af því að sem að er Sigurmaður mjög duglegur. Já, mjög, sem að er á algengilegt á vef Ríkisútvarpsins. Það er að segja þetta viðtal við mig í Kastljósi og svo ýmislegt efni annað. Það var líka dálítið merkilegt af því að þegar viðhorfin eru allavegana og Gísli Guðjónsson, hann tekur saman þessa skýrslu sína 74, BA-ríkjörð, sá hann í sálfræðinni hérna. Og það er svona eitthvað orðalag sem að myndi ekki heyrast í dag, að 50 hver drengur sem að hafði verið sendur til Breiðavíkur hafði ekkert gert af sér. Sem að því að það er mjög, þetta er auðvitað frekar frumstæð nálgun við óknýttadrengi, að þeir séu bara brotamenn. Já, rakstilla í hópi Já, eða eins og til dæmis í mínu tilviki þá var ég þú veist, frekar frá heimili sem var laust í reipunum og ég þekkti drengjastóð á Skólaverðuholtinu. Já. Og við, þú veist, rótuðum í öskutunum hjá Sælgætisgerðum og brutumst inn í Sælgætisgerðum og jafnvel og vorum svo allir hirtir einhvern tímann seint kvöld og rannsóknarlögreglan niður í Borgartúni var að dunda sér við að yfirheyra okkur Lakkristþjófana langt fram á nótt. Þannig að en þetta við vorum bara, þú veist, þetta er eins og með stelpunar og hernáms ástandið þetta er eitthvað hliðstætt mjög frumstætt. Svo var eitt líka skelfilt, það var Kumbaravógur, það var alveg barnanýðingurinn hvað heitir þetta sem fékk að bara fara inn hann var bara hleypt inn fyrir. Já, það er svo auðvitað það var nú líka upp á Reykjahlíð þar horfði ég á mann sem að var í tíum við forstöðukonuna stinga fingrunum upp í sköpin á 2 ára gamalli stúlku sem hann var að klæða í einn morguninn. Og ég hef sagt frá þessu þegar að ég gaf skýrslu þessa dvöl mína á Reykjahlíð. Og svo það gerast svo undarlegi hlutir í kringum þetta. Munaðarlausu börnin upp á Reykjahlíð. Að maður öfundaði þau pínulítið vegna þess að þau virtust fá svona einhverja auka athygli. Það var svona aðeins betur séð þau. Og þegar að ég segi frá þessu þennan mann sem hétt reyndar Ari og mér skildist að hefði verið frekar með misjafnt orðspor, að þá var tekin upp hanskinn fyrir hann og talað að þetta hefði bara verið einn mesti góðsemda kall. En þetta horfði ég á að gera og þetta er alveg ljósleifandi. Þetta er eitt af því fáa sem að ég man frá Reykjahlíð og það þegar að Pálgögurinn minn var drepinn af kettinum vegna þess að einhver hafði opnað búrið. Þetta er það er þetta sem gerist þegar svona hvað ég að segja stofnanir eða svona, þetta er nú eiginlega bara einhvers konar fangelsi, þessi heimili öll, þegar að þetta er búið til að þá sogast á þessa staði barnanýðingar sem eru koma þangað í dulagerfi og þykjast vera rosalega ummyggjusamir að það er bara staðreyndin að barnanýðingar munu alltaf sogast á og þetta er algjör bara hátíð fyrir þá að komast á svona staði þar sem enginn að fylgjast með.
Já, einhver sagði við mig að þetta hafi breyst til þess betra þegar hipparnir komu til að vinna þar. Já, það má vera. Já, það var... Já, ég held að það sé rétt. Það var að vísu ekki gagnrýnislaust en ég held að það hafi verið rétt. Því að ég meina að það var fólk sem var með allt annað upplegg, með allt annað gildismat. Já, ég er ekki reyn. Það er á laugardaginn. Nei, það eru sunnudaginn. Sunnudaginn klukkan 7 og við vonumst til að sjá sem flesta. Og við verðum þetta með spjall í kjölfarið og við fengum nú Edduverðlaunin fyrir þessa mynd á sín tíma. Hún ferðaðist á kvikmyndahátíðir út allan heim og við tókum þátt í það sem að við vorum að það sem að ég myndi segja svona allavega það sem að mér hefur fundist í allir þessari umræði sem kemur síðan í kjölfarið að MeToo löngu mörgum árum seinna og allt þetta að þá ekki minnst einu orði á unga stráka eða misnotkun á drengjum sem að mér hefur fundist mjög svona líka sannarlega hefur þessi MeToo umræða hefur verið mjög mikilvæg umræða í samfélaginu og hvernig við höfum tekist á við þessa predatora og þetta kynferðisofbeldi en einhverju hluta vegna að þá hefur kynferðisofbeldi gagnvart ungum drengjum það hefur bara ekkert verið í umræðinu. Orðið út undan, en það er til. Sannarlega er það til og það er það sem að þessi mynd gerir sem er núna 19 ára gömul, verður 20 ára á næsta ári að það er eins og hún hafi bara verið gerð í gær. Bæði í gær. Hún á jafn mikið erindi. Táningsdrengjum og svo minna stálpuðum drengjum. En ég ætla að þakka ykkur fyrir komuna. Takk sem þeir. Arild Bárður og Björg Bergsteinn. Þakka ykkur fyrir komuna. Og Rauða borðið heldur áfram með Augnablik. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að ræða borgarmál eins og við höfum verið að gera svolítið undanfarið. Það eru borgarstjórnarkosningar í vor og við höfum rætt borgarmál svona ýmsum ástæðum. Kannski mest svona að flokkarnir eru að raða fólki á lista og eru að undirbúa sig undir kosningarnar. En við ætlum núna að reyna að tala mál sem að gæti orðið kosningamál. Veit ekki alveg hvort að það verði. Hérna er Skúli Helgason frá Samfylkingunni og Ragnhildur Alda Viljánsdóttir frá Sjálfstæðisflokknum. Skólamál, má bjóða okkur upp á það. Haldið það verið kosningamál? Það ætla ég að vona. Það er alltaf gaman að tala skólamál. Ég kalla það menntamála því mér finnst skipta mála við tölum börnin og það sem að situr eftir. Skólanir eru umgjörðin en innihaldið er menntunin og já, ég vona að þetta sé kosningamál og verði það því þetta er helmingurinn af öllum fjárveitingum borgarna fyrir til skólamála og þarna er framtíðin okkar. Við stöndum vel að þessu. Ragnhildur Alda, það hefur verið svona undanfarin ár stigvaxandi gagnrýni á skólakerfið okkar sem að stóruleyti er sérstaklega það skólakerfið sem er inni í sveitarfélögunum sem er grunnskólinn og svo náttúrulega leikskólanum sem við ræðum líka hérna eftir og mikið frá svona hægri frá Sjálfstæðisflokknum og viðskiptaráði og félögum. Viljið þið að skólamáli verði kosningamál? Við eigum alltaf að vera að takast á hugmyndir af hvernig þetta laga og bæta gæði menntunar og gæði skólana 100%. Það er bara gott að þið sýnir metnað gagnvart verkefninu sem er náttúrulega að tryggja bara börnunum okkar sem besta kennslu og sem besta námsumhverfi líka. En ég veit hins vegar að mikil svona sú gagnrýni sem við höfum kannski helst verið með við höfum náttúrulega mikið verið að tala fyrir því að fara úr bókstafseinkunnunum sem að hefur svona allt í einu fengið flug núna úr óvæntum áttum og bara gott að vel með það En getur það skipt svona miklu máli? Mér finnst það skipta miklu máli Tölustöðum að bókstaf? Já, mér finnst það. Reynda samfara með það?
Á ég að gera það? Já, mér finnst þetta að vera minnsta mál sem að fær mesta athygli bara í íslenskri samfélagsumræðu. Já, ok, sko, fyrir mitt leyti, já, finnst þér að þetta vera minnsta máli sem fyrst, ok. Sko, það náttúrulega mörg atriði með skólahúsnæði og ég skil alveg hvað átt við. Fyrsta lagi er algjört grunnatriði að skólahúsnæði sé í lagi og það hefur náttúrulega ekki verið þannig. Það hefur bara verið, þú veist, við hefum verið með börn á flótta undan myglu og ónýttu skólahúsnæði við borg. Þú varst að tala hvort það væri gefnar einkunnir í bókstöðum eða tölustum. Já, svo er það. Ég veit að það er bara búið að vera mikið í deiglunni núna. Þannig þegar við tökum allt hitt, kannski sem er vissulega stærra til hliðar, að þá sem sagt það bara einfallega þannig að það er alveg óþolandi ef þú ert nemandi og þú ert að reyna að átta þig á því hvernig þú stendur á einhverju prófi og þú veist ekkert hver er munurinn á B+ og B eða A eða hvað er þá A+. Og ég veit það bara vegna þess að ég á núna son í grunnskóla sem er að reyna að taka einkunnirnar sínar í gegn og það er engin leið að vita hvernig hann stendur sig vegna þess að skilur enginn þessa bókstafi. Að þetta er svolítið eins og ef ég ætla að fara í megrun og ég þarf þá að vita bara hvað ég er að léttast mikið og það er svolítið erfitt ef ég veit ekki, þú veist, hver er munurinn á B+ og B, skilur, eða A og þú veist, er B+ er það á skalanum 0 til 10 Ég held að B+ er betra en B. Já, en hversu mikið betra? Þú veist, hversu mikið verra er B? Og þetta er kannski svona helsta gagnrýnin sem að fólk hefur verið með á þetta. Þetta er einhvernir sem er sko erfitt að skilja og þá er erfitt að leggja mat á gæði. Þannig að Sjálfstæðisflokkurinn geti komið fram í borgarstjórnarkosningum og sagt að ef við kjósið okkur þá útrýmum við bókstöfum úr einhvernagjöf. Ég veit ekki hvað sem myndi segja útrýming en myndu klárlega. En við náttúrulega ráðum reyndar ekki þessu í sveitarstjórnarmálunum því miður. Þetta er svo sem eitthvað sem er ákveðið á ríkisleveli, sko. En jú, nei, við viljum bara taka aftur upp númerakerfi. Ok. Skúli, ég sé að hæðast eitthvað að þessu en mér finnst þetta að vera förðulegt hvað er búið að vera mikil tími í þetta. Hálft kastli og svital og guðmátakað og maður hugsa bara hvað er í gangi? Þetta er svo plastur. Hefur fólkið ekki að tala? Ég er alveg sammála því. Þetta er í mínum huga algjört aukaatriði en það er þannig að þetta er hluti á aðalnámskrá grunnskóla sem var þið breytið ekki breytt hérna á sínum tíma í menntamálaráðuneytinu. En þú veist ég meina það er að taka langa umræðum þetta en mér finnst bara önnur mál eru miklu veigameiri. Það er miklu veigameiri hlutir sem við þurfum að taka á við í menntakerfinu og mér finnst til dæmis sko að því það er búið að gera margt mjög jákvætt í svona faglegri umgjörð grunnskólana. Við erum komið með miklu betra samstarf á milli skólamáluna og velferðarmáluna í sérstaklega stuðningi við börn sem að eru á viðkvæmum stað, þurfa annarkvort námslegan stuðningi eða koma frá heimilum þar sem að baklandið er veikt, félagsleg staða veik og svo framvegis og það er sá hópur sem að við sem jafnaðarmenn viljum helst standa vörðum þó að við viljum þetta öllum gangi vel að þá þurfum við sérstaklega að vanda okkur þegar kemur að þessum hópi. Við settum á stað betri borg fyrir börnverkefni sem snerist þetta. Tökum velferðina og skólamálun og vinnum þetta samhliða þannig að skólabatterið okkar viti hvað velferðarbatterið er að gera og svo framvegis. Virkar það? Það virkar, þjónustan hefur batnað og í framhald af þessu frumkvæði okkar hjá borginni þá komu farsaldalögin sem eru svolítið að vinna í þessu sömu átt að tengja betur saman þá sem eru í þessu stóra kerfi sem menntakerfið er. Þannig að umgjörinn er orðin sterkari en næsta sem við þurfum að gera er að mínum að horfa námsárangur á námið. Hvað getum við gert til þess að bæta námsárangurinn og ég er kannski eftir þá fjalla sem ég fengið núna undanfærin 4 ára að vera ekki í forystu lengur fyrir menntamálunum í borginni. Komin á það að það besta sem við getum gert er að horfa á að nýta betur rannsóknir á því sem að sýna okkur hvaða kennsluaðferðir skila börnum mestum árangri og mestum framförum. Og þær eru sem betur fyrir til, bæði hér í háskólasamfélaginu á Íslandi en líka auðvitað út allan heim. Og ég held við verðum að viðurkenna við höfum ekki nægilega kerfisbundið notað þennan fjársjóð sem felst í rannsóknunum og ég held að það besta sem pólitíkin gæti gert var að leggja þá almennu línu að það eigum við að gera ekki velja aðferðirnar en vera með þann standard að við höfum ekki að innleiða hluti nema þessu studdi rannsóknum sem
sýni fram á að þetta skili börnunum meiri árangri en aðrar aðferðir sem koma til greina. Ragnhildur, ég spurði virkar þetta, þá sagði þú eins og grunaði að virkaði ekki. Já, sko, málið er að þetta er allt mjög fögur orð og fögur fyrirheit og svona. Það er ekki bara úr pólitíkar, svona mikla glærusýningar en stundum efast maður að það sé eitthvað system sem að virkar. Ég allavega fæ alveg ótal ábendingar alveg daglega frá fólki sem er bara alls ekkert ánægt með þetta, sko. Og til dæmis bara besta vinkona mín, dóttir hennar er búin að vera að bíða frá því hún var í leikskóla eftir því að komast í greiningu og það hefur verið, og jafnvel þótt að eiga að vera þannig að þátt samt að fá þjónustuna sem að fylgir ef það er grunur til dæmis einhverfu eða ADHD eitthvað svoleiðis, það er það bara ekkert endilega þannig reynd. Að fá þjónustuna meðan þú býður eftir greiningu. Já, þannig að það þarf bara að leggja mikið á sig til þess að fá eitthvað af þessari þjónustus en leður komið með greininguna þá fara hlutin að ganga hratt. Ertu sammála leiðinni en ertu bara ósátt við að framkvæmdin sé ekki nógu ákveðin? Já, það er í raun og veru þannig að markmiðið, það er það sem við erum þó sammála Markmiðið er náttúrulega það bara að fólk fái það þjónustu sem það vanti og kerfið sé ekki fyrir. Kerfið eigi bara að greiða leiðina, hvernig sem það er þá gert. En það sem ég hins að myndi segja er að það er ljóst mála þátt fyrir bara, allan velvilja í heiminum að maður reyna að laga þetta sem var náttúrulega stærsta umhverfisefni foreldra og er það ennþá, að þá erum við ekki á þeim stað að þetta sé komið þangað sem að Skúli er að lýsa. Það er bara mjög margt sem það er ennþá að bæta í þessu, til það mynda bara það að hvort sem að fjölga sérfræðingum eða bara bæta þjónustuleiðinar. Annað sem við höfum líka verið að fá margar ábendingar er, það er bæði þetta með skóla án aðgreiningar, það hefur ekki gengið eftir eins og skildi, ekki síst vegna þess að það kemur bara ljósa að bara skólabyggingarnir okkar, þær sem eru ekki miklaðar eða ónýtar, að þær eru margar hverjar bara ekki smíðaðar eða hannar með það í huga að þær hendi vel nemyndum sem eru mjög viðkomið fyrir skynáreiti eða geta ekki verið í stórum bekkjum eða bekkjum þar sem er rosalega mikið af fólki inn í kennslustofunni. Hvar voru þeir nemyndur áður? Áður? Fannst þið það að vera skárra þá? Nei, ég spyr, ég er að reyna að læra. Nei, ég meina áður fyrr, þá væntanlega voru þetta í almennum skólastofum og svo voru reyndar held ég einhver tímabúti þessum var skipt upp. Ég veit að foreldrar, sérstaklega barna sem eru kannski með svona mjög til dæmis mikla einhverju bara svona til dæmis. Þau voru mjög ánægð með, Ásgarðsskóli sem var fjarkennslan og þannig að í raun og veru það sem við myndum vilja sjá er það að þegar við fáum þessa gagnrýni, hún er að koma bæði frá kennarasamfélaginu og frá foreldrum og nemendum, að þá sé ekki alltaf markmiðið að nei, ok, það á bara að vera einn ríkislaus. Við bara segjum, ok, hvað vantar ykkur? Okkar hlutverk er bara að tryggja að sú þjónusta sé til staðar þannig sem að hún skilar mest árangri fyrir þessi börn, skilur við. Viljið aðeins útskýra fyrir mér sem kjósa þetta? Nú, aðalnámskrá kemur frá ríkinu og svona megin línur koma frá ríkinu, en það er sveitarfélögin sem reka þetta. Halda utan um þetta og bera ábyrgð á þessu. Hvað er það sem að sveitarfélögin geta breytt og hvað er það sem er óumbreytanlegt sem að kemur frá ríkinu? Það er heilmikið sem við getum breytt og aðalega lagt línur það að umgjörðin sé góð, fjármögnunin sé góð og að við séum með mikinn metnað í okkar fagstarfi og allt þetta er að gerast í Reykjavík og Reykjavík hefur verið forystuaflið í menntamálum á undanförnum árum. Við mótuðum menntastefnu í samvinnu við 10.000 manns í reykjavíska skólasamfélaginu sem við höfum unnið eftir síðan og þar er fyrir utan auðvitað bara þessa áherslu á námið sem slíkt og læsi sérstaklega sem grunn. Þá er það líka verið að taka inn þætti sem að bara gera börnin að betri og öflugri manneskjum. Leggja áherslu á félagsfærni, leggja áherslu á sköpun, sjálfseflingu og heilbrigði. Og heilbrigðisþátturinn var reyndar þar sem að vakti kannski hvað mesta athygli þegar við fórum og kynntum þessa menntastefnu og hvernig hún var unnin alþjóðlega, bæði í Kanada og Bretlandi og víðar. Og þá fannst mér það merkilegt að við varum með þetta víða sjónarhorn á það sem að kristallast í bara setningunni sem ég hef notað mikið bara ef að krökkunum líður vel í skólanum, þá vegnar þeim vel. Og þess vegna skiptir svo miklu máli og sért með þetta stóra sjónarhorn, sért með velferðar þjónustuna samhliða. Og forystuhlutverk borgarinnar birtist í mörgum þáttum. Við höfum verið leiðandi í því að bæta starfsaðstæðurnar í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfinu sem síðan kom inn í kjarasamninga og hefur síðan verið innleitt mjög víða annar staðar. Borgin í fararbróti varandi stafræna innleiðingu á náminu að breyta úr því að við séum að vinna með námsefni sem er eingöngu á bókum og yfir í þennan stafræna heim sem að
börnin auðvitað þekkja miklu betur heldur en við nokkuð tíma. En þegar kennarar mæta til kjaraviðræðna þá vilja þau bæta starfsaðstöður vegna þess að þeir eru ekki nógu góðar. Já, þær eru aldrei fullkomnar, en þær hafa batnað heilmikið. Þetta er eiginlega svo skett sem að leggur mestu áherslu á starfsumhverfi í kjarabaráttu sinni. Aha. Það er mjög fyrirferðarmikið svona til hlýða við laun og svona. En það er eiginlega, leikskólarnir er eini starfsvettvangur sem að slæra það út, sko, grunnskólana. Það sem er lögð meiri áherslu á, sko, starfsumhverfi. Enda höfum við lagt megin áherslu á þetta. Og gengið vel. Móta menntastefnuna, bæta starfsaðstöður og setja í það mikla fjármuni. Við settum 4 milljarða á einu kjörtímabili bara í að bæta starfsaðstöður í leikskólum með því að fjölga undirbúningstímum og minnka ála með því að fækka börnum á hvert starfsmann og svo framvegis. En líka bara beint í fagstarfið, efla liðseldavinnu og fleira. Og þetta erum við að gera ennþá. Við erum að vinna tillögur það hvernig við getum einmitt komið ennþá sterkar til móts við okkar starfin í leikskólum. Reykjavík er á réttri leið og svo eru bara ákveðin að tala og að vitna til óánægju. Nei, en sko við tökum bara umræðu menntamál. Mér finnst hún yfirleitt vera að fókusera á það sem að ekki hafi gengið vel á landsvísu, menn er að horfa á PISA-rannsóknar. Þú veist, og það er bara rétt að sérstaklega í síðustu könnun sem er tekin þegar við erum með rétt að fara út úr COVID-faraldrinum og skólasamfélagið svona ekki á mjög stöðugum stað og samfélagið í heild sinni þetta ekki. Að það voru vonbrigði með þær niðurstöður en fram að því hafði borgin verið í forystu sveitinni á landsvísu fyrir hvað var það námsárangur í þessum 3 greinum. Sömuleiðis í samrænduprófunum sem að illu helli voru tekin úr sambandi fyrir nokkrum árum og ekkert kom í staðinn sem ég held að það hefði verið mikil mistök. Því auðvitað þurfum við að vita, við þurfum að vera með mælingar á því hvernig okkur er að vegna til þess að fínstilla þau vinnubrögð sem er í skóla. Kerfið þarf að vita það. Það er ekki bara einhverju fyrir einstaklingana heldur sé eitthvað svona próf sem eru nothæf til þess að bera mig saman við þig við erum skólar. Já, kerfið en einmitt ekki þannig að þú sért síðan að sko einhverju nornaveðum gagnvart einstökum skólum sem að er í erfiðleikum, til dæmis út af nemendasamsetningu og öðrum þáttum. Það er svo allt annað hlutur. Já, sko reyndar eins og með þetta, ég held að það er ákveðin tilhneiging í kerfin okkar almennt, hvort sem að sé skólakerfið eða jafnvel heilbrigðisþjónusta eða eitthvað álíka, að það vill oft ekki, það er feimið við að segja frá niðurstöðum þjónustukannana og það er bara mannlegt. En hins vegar að það sem er svo mikið að koma inn í öll þessi kerfi sem við reikum, opinber eða einkareikin, er að sko, og sérstaklega það kemur til með svo skólum, ef þú ert með svona samlundpróf eða einhverja kannanir milli skóla og eitt skóli er að koma verr út, þá það ekki að vera eitthvað smánarmál, heldur bara tilefni til þess að veita þeim skóla enn meiri stuðning og það er alveg eðlilegt að skólar sem er að taka á sig sérstaklega álagi sem að fylgir því að fá mikinn af nýjum og mjög fjölbreyttum nemendahóp að þeir fái þá líka stuðningin sem að þarf með þessu. Og það er kannski reyndar eitt annað svona fyrir utan ástand skólabygginga sem að ég veit að kennarinn er að tala um þegar að segja starfsumhverfi. Ég meina það er ástæða fyrir okkur bankin byggir yfir sig hallir, skilur. Það er bara þú sendir skýr skilaboð með að láta fólk dúsa í miklum byggingum, sko. Hitti það að til dæmis eins og þetta sem hefur verið að koma gagnrýnin sem hefur náttúrulega mikið verið að koma úr Breiðholtinu. Og það er sú gagnrýni að við erum með þetta verkefni, við erum að taka móti börnum og við erum að gera vel við þessi börn. En svo hefur bara ekki fé nýja starfsafli fyllt þessu verkefni. Og við erum alltaf með kannski skóla sem á örstuðum tíma eru þannig að meirihluti nemenda eru bara að læra íslensku en ekki orðið íslensku talandi. Og það er eiginlega ekki hægt að Og skólalóðin er orðin ekki á íslensku. Já, og sem er kannski svona þrep sem er kannski erfitt að sjá fyrir hvað gerist þegar það er ekki stuðningur við íslenskuna á skólalóðinu. Og málið er skólasamfélagið eins og þarna er svolítið skilið eftir. En þess að það fær þetta stóra verkefni í hendunar sem er eðlis ólíkt því að vera með kannski eitthvað sem eru íslensku talandi og eru búin að vera í íslensku skólakerfi lengi og því fylgir bara ekki stuðningur sem að þurfti til þess að ná þeim árangur sem að við ætlumst til og svo sitja þau bara eftir og eru bara, við erum að reyna að gera okkar besta
og svo líka reyndar annað sem að við Má ég aðeins að þessu ekki eitthvað svona tilflutningur á peningum þannig ef þú ert með óvinnu hátt hlutfall af innflytjendum þá færðu eitthvað aðeins meira. Ég minnir að ég hef talað við skólastjóra Fellaskóla þetta. Jú, en verkefni bara það stórt. Þannig að það þýðir ekki að segja bara, herru, við erum búin að henda milljarði í þetta. Hvað var ég að tala skólalóðina því að þá í því samtali þar hljómaði þannig að það eitt að vera með þig nýkomið til landsins inn í samfélagi sem að talar íslensku og kennar íslensku. Það annað þegar það eru kannski 70% á skólalóðinni tala ekki íslensku og þar alveg þetta er miklu flóknara fyrir mig sem kennara að kenna þér íslensku. Já og þetta bara hárrétt og risastórt verkefni hjá okkur og við höfum margfalda framlögin í íslensku kennslu barna með annað málin íslensku þannig að það komi líka fram hér og það líka búið að full fjármagna bæði grunnskólan og leikskólan. Þetta raun og veru fyrsta ári núna í allmörg ár þar sem að þeir eru ekki að glíma með hallarekstur af því að það er búið að setja nýtt fjárhagslíkan sem tekur betur mið af veruleikanum eins og hann í dag og niðurstaðan þessi skóla- og frístundamálin eru rekin innan fjárheimildar sem að skipti mjög miklu mál og er gríðarlega mikilvægur grunnu til þess að þú getur farið að byggja ennþá meira ofan á. En þetta með íslensku kennsluna það er bara hárrétt að bæði inn í skólunum og síðan auðvitað ef við til dæmis förum yfir í leikskólan þar er mikil þörf á því að það sé meiri kraftur og meira fjármagnsett í íslensku kennslu bæði starfsfólksins af því að það hefur áhrif á nám barnanna en líka að við opnum meira á það að við getum fengið í okkar lið fleiri umsækjendur störf sem að í dag er hafnað af því að íslensku færnin er lítilega takmörkuð. Og fleiri svoleiðis til þess að verða kennarar. Já. Og það er þetta líkil, þú veist, að því eitt sem við höfum ekki komið inn á hér er mönnunamálin. En þú veist, það er farið að hafa áhrif bæði í grunnskólanum, sérstaklega út í leikskólan. Þú veist, það er ennþá yfir 90% kennara sem eru kennaramenntaðir í grunnskólanum. En í leikskólanum hefur það hlutfall hríðfallið og það gerist í framhaldi af lagasetningu Alþingis. Fyrst lengingu kennaranámsins 2008 og síðan þessari ákvörðun að taka upp 1 leyfisbréf sem gerði það verkum að nokkur 100 leikskóla kennarar fluttu sig yfir í grunnskólan. Út af starfsaðstöðu. Þegar ég tala við þetta fólk, þá það oftast, það er ekki, þú hættir ekki til laun. Það er munur á til dæmis orlofsstöðum, það er lengri frí og minna álag og svo framins. Leikskólakennari vegna þess að ástandi í leikskólanum er bara svo slemmt. Já, það er bara meiri áskoranir þar og ein ástæðan er nefnir þetta faghlutfallið er miklu lægra. En þú veist, svo geta mér sagt það er slemmt ástand en við erum samt með 90% ánægju foreldra varðandi starfið í leikskólum barna sinna. Skilur, það er nú einhvern sem að margir myndu fagna að fá fyrir sín störf. Já, sko, starfið er ekki vandamáli. Það er bara vandamáli að maður er í 3 byggingum á 12 mánuðum, eins og ég, dóttir mín, sem hefur þurft að vera í 3 leikskólum vegna myglu á 12 mánuðum. Mygla er ekki pólitísk, hún bara kemur. Hún er pólitísk að því leitinu að hún er afsprengi vanræks viðhalds og það er bara til skýrslur það, sko. Það er að gerast hjá ríki og það er að gerast hjá sveitafélögum alland. Það er ekki en sko það er eitt að segja 1 og 1 skóli en það er annað að segja nánast alla byggingarna, sko. Það er alls ekki rétt. Það er langt frá því að vera alla byggingar. Það gæti sagt að það væri pólitískt að því leiti að þetta er afleiðing af svona aðhaldsstefnu þar sem að er haldið aftur að tekju öflun hins opinbera en gerða kröfur áframhaldandi þjónustu sem að leiði til þess að það veri freistnivandi hjá þeim sem að stýra að spara viðhald sem að leiði til þess að þú fari mygluna í hnakkan. Já, sko viðhaldið var klárlega sparað. Og svo veltum að fyrir sig bara hvenær voru flestir leikskólanina byggðir og hvernig. Og það sem bara kemur svolítið glögglega í ljós er það að það hefur bara people haven't been putting their money where their mouth is, skilur. Sorry, maður er bara ekki eftir því að það væri einhver í minnileikunum sem sagt hvað er framlagið til viðhalds, ég kannist ekki við það. Það var frekar að segja hefur ekki að lækka fasteignagjöldin eða eitthvað svoleiðis. Já, þú hefur þetta að sitta fleiri fundum með sjálfstæðarflokknum. Nei, kannski undanfarnir svona 2-3 ár sem að menna að byrja að segja þetta. Það var ekki þegar við hefðum átt að láta peningana í viðhaldið sem eru að fá mikluna í hausinn. Ég er náttúrulega bara búin að vera hérna í 3 ár, skilur. Já, við skulum aðeins muna úr hvaða umhverfi við vorum að koma. Þegar að við fáum fjármálahrunið 2008 þá hverfur 3/4 af tekjum borgarinnar út á einu bretti sem þýddi þetta með þurfti að taka mjög sársaukafullar ákvarðanir niðurskurð, alls konar hagræðingu og það var tekin ákvörðun að byrja á því að verja störfin að fara ekki í einhverja stórfelldar hóp uppsagnir sem að hefðu þetta dýfkað vandan fyrir heimilin í borginni. Númer 2 var síðan að
að verja launin, það var næsti áfangi þegar menn voru komnir svona aðeins nær yfirborðinu og þá þurfti eitthvað undan að láta og það viðhaldið sem að lætur undan. Sem eftir og ekki var kannski röng ákvörðun eða? Já, áttu menn frekar að segja upp fullt af fólki og lækka launin, þú veist, það var það sem var í búið. Það voru ekki fleiri kostir í stöðunni. Jú, en síðan tekin ákvörðun leið og landi fyrir að rísa og borgin fær inn tekjur aftur og reksturinn fyrir að ganga betur. Þá tekin ákvörðun að setja 25-30 milljarða á 57 árum í nákvæmlega þetta sem við erum að tala um. Skólabyggingar, endurnýjun og viðhald á leikskólum og grunnskólum. Og það planið sem við höfum unnið eftir síðan. Þetta algjört forgangsmál varandi fjárfestingar, en það sé líka á hreinu hér. Í borginni það ekkert annað sem að hefur tekið til sig meira fjármagn í sambandi við fjárfestingar heldur en þetta. Það kannski verður að segja leikskóli kostar 2-3 milljarða. Já, og svo bygging, Brókaborg. Svo önnur dæmi það sem að framkvæmda tíminn við endurnýjun bara furðulega langur. Það ekki Grandaborg eða eitthvað þar sem búið að vera í 3-4 ár eða eitthvað? Jú, en það ekki. Tíma við eitthvað miklu. Algjörlega, en það ekki og þá segir fólk eitthvað, það eins og Reykjavíkurborg geti ekki, bara kunni ekki að standa í eitthvað svona framkvæmdum. Gera það bara vel, hratt. Já, ég held að þarna sé meginskýringin svo að menn eru í sögulega miklum framkvæmdum á svo mörgum sviðum í einu. Það húsnæðisuppbygging mjög mikil, algjör metuppbygging á húsnæði búin að vera núna undanfæri 10-15 ár. Við erum að fullu að breyta samgöngukerfin okkar með borgarlínu og svo framvegis. Og svo koma þessi mál til viðbótar. Já, það sem hefði þurft að gera í raun og veru fyrr, það búið að gera þetta núna í nýjum meirihluta að setja inn skipulagsbreytingar á framkvæmdasviðinu og einfalda ferlana og bæta tengingar á milli mismunandi sviða. Það hefði kannski þurft að gera það fyrr, það má alveg játa það, en það hefði líka þurft fleiri hendur til þess að vinna þessi verk. Vegna þú lítur að heyra þessar sögur, sumar eru bara furðulegar sko. Það sem átti að vera að setja gluggana í og þá gleymdi ykkur að panta gluggana. Gleymdist að panta innréttingar, ég meina Grandaborg gott dæmi, hún var lokuð, henni var lokað út af miklu, hvenær ég man ekki, og svo 1,5-2 árum setnum að fari að finna einhvern verktaka sko. Þú veist, þetta er alls konar góðar útskýringar frá fólki sem náttúrulega búin að vera. Hver heldur að vandi sé? Held ég að vandi sé peningar. Nú? Ég bara held að vandi sé sá. Þú sparir ekki peningar með þessu? Nei, vandin er sá að þú veist þessar, að viðhaldi var vanrækt. Það er bara augljóst mál. Og maður veit að þegar maður tala um fólki á gólfinu að það er ofta sem frá því hvernig það var að óska eftir viðhaldi, viðhaldsbeiðnum, rosa stórt svona flækjustig sem tekur við því til þess að reyna að koma beiðnunum eitthvað með áleiðis og svo fá eitthvað á staðinn og það er alltaf eitthvað svona plástralausnir alveg fleiri ár og jú, þessi krafa sem var langt umfram tilefni sko og tíma á leikskólastjóra að láta ekki óska ekki eftir neinu svona stórum almennum viðgerðum hjá sér sko og svo var sameiningakrafan og allt þetta sem var 2012 og allt þetta sko en svo sem sagt þegar þú tala núna við fólkið sem er að smíða þetta það er bara, þú veist, það er lýsingarnar af verkstjórninni rosalegar hvort sem að sé á bara við byggingarstaðin eða í ráðhúsinu. Þú veist, það eru bara, við erum að fá ótal ábendingar eins og þú veist, frá alls konar, bara frá fólkinu sem er þarna í þessu og það er svona eins og falli bara dauf eyru í ráðhúsinu og það er alveg, já, við þurfum að breyta henni í yfirbyggingunni og darlalala, en það sko, þetta snýst ekki um það, þetta snýst um að frekar að minnka yfirbygginguna og setja meiri pening bara í að laga málin. Það er raun og verið það sem við erum að tala fyrir sko. Sko, þú þekkir þetta er okkur svona tónn í gagnrýni á Reykjavíkurborg bara undanfarið sem hefur svolítið hlaðist upp. Líka tregða við að horfast í augu við það, var ekki þannig í Fossvogsskóla, tók bara 1,5 ár fyrir að fá að viðurkenna að það væri miklaða. Já, þetta gerist þannig 21-2, þá kemur upp þessi mikla og kannski svona ákveðin faraldur bara sem að verður þarna næstu missir á eftir, sérstaklega 22 og þar á eftir. 23. En svona viðbröðin núna eru kannski meira komin á svona stabíli stað og menn bregðast ekki við með róttækum lokunum eins og gert var þarna í byrjun. En ég hef verið að horfa á einmitt lausnir á þessu. Ég nefndi á hann þetta með skipulagsbreytingarnar sem að skipta mjög miklu máli, þannig að framkvæmdarsvið borgarinnar eru nú að betur í stakk búin til þess að mæta þessum kröfum sem við erum að gera. En það eru líka einfaldar hugmyndir sem skipta máli eins og við erum að vinna með núna og ég hef verið að tala fyrir sem er að breyta fyrirkomulaginn í leikskólunum þannig að það séu sérstakir umsjónamenn húsnæðismála þar sem eru þá
við hliðina á leikskólastjórunum en létta því álagi af leikskólastjórunum að þurfa að nota kannski stóran hluta sínu vinnudegi í svona erindrekstur fyrir viðhaldi og umbótum á sínu húsnæði. Þannig að geta verið með faglega forystu inn í skólanum. Já, vera með fagfólk í þeim málum eins og við erum með húsverði í grunnskólunum og að leikskólastjórnir geti verið meira faglegi leiðtogar í mönnunamálum og í innra starfinu að það sé verið að halda uppi þeim standard sem að leikskólanir hafa verið að gera og eru frægir fyrir. En þetta svona tregða við að bregðast við fljótt? Myndirðu taka undir það? Nei, þetta engin tregða og það vantar ekki fjármagnið eins og ég nefndi á hann. Við erum að vinna eftir því að þetta sé forgangsmál nummer 1 sko. En það er verið að vinna á því ef að það er svo að það sé ekki nægilega hratt brugðist við að þá erum við að bregðast við því einmitt með þessum skipulagsbreytingum sem að einfalda ferlana og ég held að við séum að fara að sjá það núna að þessar aðgerðir sem voru samþykktar síðastliðið haust að fara að skila skilvirkara kerfi hvað þetta varðar. Herðu, fyrir síðustu kosningar þá var svolítið, voru leikskólamáli mikið til umræðu og var svolítið yfirboð í gangi að ef við kjósið mig þá munu öll börn komast í leikskólapláss bara í haust. Það voru allir flokkarnir sem að lofuðu en kannski ekkert mikið breyst. Nei. Má ég koma inn á þetta? Já. Hérna er ég mikla hagsmuni að geta, verandi notandi leikskólakerfisins. Málið er að, ég veit að þetta nú er ekki það sem að því að langar að heyra Gunnar, en málið er að fyrir mitt leyti, ég lít bara á þetta verkefni sem þannig, það þarf bara þorp. Og ef við ætlum að vera í ykkur samkeppni því að hann talar leyfisbréfi eins og leyfisbréfi það hafi allt í einu verið orsakavaldur þess að fólk flúði úr leikskólakerfinu yfir í grunnskóla, það var bara vegna þess að það var ekki hægt að keppa við. Það er bara miklu betri starfsaðstæður. Og ég segi náttúrulega bara þessu, við þurfum í staðan fyrir að vera að segja nei, einkaframtaki má ekki koma inn í þetta, nei, félagasamtök má ekki koma inn í þetta, nei, eini sem að með að reka leikskóla hér eru bara einhver svona útvaldir og bara þeir sem eru allt í lagi sem við treystum svo sem og svo bara borgarkerfið. Ég held að það sé ekkert að fara að breyta neinu. Mér finnst það miklu mikilvægara að frekar hugsa með okkur, ef við erum með til dæmis bara verða eitthvað svona eins og félagsstofnun stúdenta geti verið alveg bara, ég veit ekki, félag hjúkrunarfræðinga eða eitthvað og þau myndu vilja stofna. Já, eða Arionbanki, bara ef það er einhver sem að er tilbúin til þess að skaffa húsnæði sem er ekki miklað, með almennilegri leikskólalóð, uppfylla gæðakröfur hvað varðandi menntun, væntanlega þá umfram okkur, hvað varðandi menntunarstig þeirra sem starfa á leikskólum og er tilbúin að hjálpa okkur að leysa verkefnið. Það er bara að segja já, takk, endilega. Af því að svo er þetta líka bara þannig að leikskólakennarar eru ekkert að flýja bara yfir í grunnskóluna eða kennarar, þeir eru bara að flýja í önnur störf eins og hjúkrunarfræðingar frá Landspítalanum. Þannig að máli er ef við ætlum að búa til, það er líka bara þannig að ef við ætlum að búa til gott og aðlaðandi starfsumhverfi, bara starfstétt sem er gróskumikil og hún er að vaxa og það er tækifæri, þá þurfum við líka bara fleiri valmöguleikum vinnustæði og valmöguleika fyrir foreldra. Þannig að ég hef verið á þeirri línu bara almennt að það eigi ekki að vera að setja einhverjar svona, skorður að hverju mega og hverju mega ekki. Ég meina, erlendis tíðkast það mikið, sérstaklega í Skandinavíu, í svona smerri bæjum að þar eru foreldrareknu leikskólar. Mér finnst það persónulega mjög sniðug hugmynd. Það hefur verið inn í Reykjavík. Það hefur verið inn í Reykjavík líka. Bara fyrir 50 árum að reynsluðið stila það. Já, einmitt. Og ég held að það sem ég myndi vilja sjá, ef ég ætlaði að fara að lofa ykkur upp í mín armi hér, þá myndi að vera einmitt þetta að ég myndi vilja setja sérstaklega á dagskrá að það væri farið bara í átak í að auðvelda, einfalda ferilinn og auðvelda fólki að koma og stofna, koma fót leikskólum. Einkavega og markaðsvega. Markaðsvega, hvað þýðir það í leikskólamenntun? Það er bara líklega verið þá samkeppni í framhaldinu en einkavega allavega, einkavega. Þetta eru einkarekstur, minnur? Já, einkavega. Já, það sem að, við erum að tala um það sem að... Einkavega og það sem áður hefur verið opinber þjónusta, það er oft kallað einkaveg. Já, en erum við ekki að tala um bara single payer system eins og hér er núna? Það sem að við greiðum náttúrulega bara eins og við gerum með dagmömmjónum. Jú, en það heitir einkavæðing þegar það er eitthvað sem hefur verið hluti af opinberri þjónustu, að það sé flutt yfir í einkarekstur sem að fer eftir lögmálum fyrirtækjareksturs, í eigu einhver aðila sem og skilar arfi líklega býst ég við. Já, ég er nú bara búast við því að þetta verði nú bara eins og allir annar leikskólarekstur, sko. Að það sé fylgið þá megi ekki greiða út arð? Fylgið mig ekki greiða út arð? Já.
Heldurðu að það sé mikið að græða á leikskóla? Til dæmis Svíarnir fóru mjög langt í einkavæðingu í skólakerfinu sínu það sem eru með risa fyrirtæki sem að greiða sér mikinn arð og hefur haft bara gríðarlega áhrif á allt skólakerfi í Svíþjóð. Og eru leikskólabörn þar að fá góða menntun og komast inn í leikskóla? Mjög misjafna, því að þetta kerfi leiðir oft til þess að það er hægt að ná mestu arðinum ef þú ert með skóla í hverfum þar sem að menntunarstig foreldrana er hátt og tekjur þeirra háar. Þar er minnsti vandinn við kennsluna og þar alveg getur þú skila arðiðar. En þú sinnir hins vegar ekki hverfanum þar sem að er meiri vandamál. Fólki, krakkarnir koma illa nestaðir að heiman, eru kannski með að búa heimilum með takmarkaða foreldragetu, fólk sem að kannski talar ekki sænsku annað slíkt. Þar er ekki gróðravænlegt að reka skóla. Þess vegna ferð þú og býr til skóla í Fossvogi, ef við tökum það dæmi um það, yfirbýður kennarana sem að voru að kenna upp í Fellaskóla og byggir þar er góða skóla, vinnur PISA-kannaninn og allt saman. Allir vilja fara með, þetta er ekki bara, það er heilu bókasöfnin rannsóknir á því, hvað áhrif þetta hafði á sæns samfélag. Ég velti fyrir mér vegna þess að hver er raunveruleikinn í Reykjavík núna? Raunveruleikinn í Reykjavík er sá að við erum einmitt með hugmyndafræðilega baráttu núna og ég bara fagna því að við erum komin á þennan stað. Við vorum bara á síðasta ári einmitt að vinna með þetta. Eigum að fara út í þá leið að leikskólarnir í borginni verði í auknum mæli reknir af fyrirtækjum í borginni, stórfyrirtækjum eða bönkum eins og Arion banka og þá erum við komið með kerfið þar sem að leikskólinn er ekki fyrir öll börn í hverfinu. Leikskólinn er þá fyrir börn efna fólks og þeirra sem eru svo heppnir að vinna hjá bönkum. Og við sögðum bara í samfylkingunni bara nei takk, við ætlum ekki að fara þessa leið og sérstaklega ekki af því að aðilar sem að voru að vinna með þessar hugmyndir höfðu einmitt mestan áhuga á því að við myndum fara út í einkavæðingu, að við myndum loka borgarreknu leikskólum og afhenda þeim húsnæði til þess að reka slíka leikskóla sem að voru þá undir formerkjum fyrirtækja þjónustu eða leikskóla. Og þetta er önnur hugmyndin sem að bara aðgreinir okkur og sjálfstæðismenn og hægri flokkana. Hinn er þessi hugmyndum heimgreiðslur. Að í staðin fyrir að útvega leikskólapláss þá séum við að borga foreldrum og þá væntanlega ekki síst konum sem að taka oft frekar að sér þau hlutverk að sjá heimilið, því miður, það er ennþá þannig. Ákveðnar svona sárabætur fyrir það að fá ekki pláss. Og bæði er það sem sagt í andstöðu við jafnréttisbaráttuna en það er líka bara að opna ákveði Pandorubóks sem er þannig að við þurfum á ýmsum sviðum að vinna með það að það tekur tíma fyrir þá sem að sækjum almannaþjónustu að fá hann að veita. Það þekkjum við þannig, hefur það verið alltaf. Þá myndir líklega hægri maðurinn spyrja þig, þú vilt ekki opna þetta Pandorubóks, þú vilt ekki heimgreiðslur, þú vilt ekki einkarekstur inn í leikskólanu, þú vilt enga lausnir. Þannig þú vilt bara halda áfram óbreyttu vondu ástandi, af hugmyndafræðilegum ástandi. Nei, við erum að vinna með blanda kerfi. Við erum með ágætis samstarf við tiltekna sjálfstætt rekna leikskóla og við erum ekkert að fara að loka þeim. Við erum ekki að fara að einkavæða þá skóla sem eru borgarreknir í dag og eru með gott starf, frábær starfsfólk. Ég er samt ekki að tala fyrir því að einkavæða borgarrekna kerfið. Ég er að tala um að fjölga þeim sem eru í kerfinu. Þú ert að halda þig fram að það vilja ykkur reka leikskóla en þau segja nei við því. Hverjir eru það? Því að við erum með hjallastefnuna, við erum með En það getur verið fleiri hjallastefnur, það getur verið Montessori leikskóli. Hefur eitthvað komið með bara gott upplegg og fengið nei frá borgaryfirvöldum? Nei, en það ekki svo ég viti, en það kann kannski að vera vegna þessum leið og þessi umræða barsti tals að þá bárust bara mjög skýr fyrirmæli, skýr skilaboð, bara Líf og held ég fleiri einmitt. Var það ekki Alvotech og Arion og eitthvað svoleiðis? Já, en ég meina það eru fleiri sem að, þeir voru kannski þeir sem voru hvað formlegast að segja, herru, er þetta möguleiki fyrir okkur? En það sama fyrir Alvotech og félag hjúkrunarfræðinga, sko. Þú veist, eða einhvern annan. Ef þetta er þannig að það er bara sagt bara blátt nei, við ætlum bara að fjölga borgarreknum leikskólum. Þau eru sagt já við hjallastefnuna. Prófa þetta. Já, það er að hjallastefnuna kom fyrir. Þetta er bara miskilningur að menn hafi fengið nei ef það hafa komið aðilar sem hafa verið tilbúinir að setja upp sjálfstætt leikskóla Líf sagði bara hreint út nei, sko. Vinna á þeim forsendum. Já, út af það væri Alvotech og Arion. Finnst þið það ekki vera svona gengi lengra heldur en til dæmis hjallastefnan eða sem byggir upp á einhverju svona kenningum? Jú, lykilpunkturinn er þessi, er jöfnuður á bakvið inntöku barnanna eða er það ekki? Það er það sem við viljum sjá, að það eigi öll börn jafna möguleika á því að komast inn í leikskóla og það sé aldurinn sem að ræður för.
eða mögulega svona félagslegi þættir eins og systkina staða, eins og ég verið að tala fyrir við ættum að taka upp systkina fórgang í leikskólum af því að það eru augljós rök frá sjónarhóli barnafjölskyldna fyrir því að ef þú ert með fleiri en eitt barn á leikskólaaldri þá sé skynsamlegt að þau séu saman í leikskóla. Já, sko málið bara raunveruleikin en fyrirtækja leikskóla hugmyndin gengur bara út á allt aðra hluti. Hún gengur út á það að það séu bara starfsmanna í tilteknum fyrirtækjum hefur svo sem verið til. Ég held að það hefur verið leikskóli við Klepp þar sem að börn hjúkrunarfræðingar fyrst og fremst, það var þetta sagt þannig. Og ég meina, ég veit ekki hvað það sé til en þá. Ég meina við Landspítalann var með fyrir mörgum áratugum síðan. Og það nákvæmlega börn nemenda við félagsstofnun stúdenta, skilurðu. En málið staðreyndin í samfélaginu í dag er þessi að það eru ekki jöfn tækifæri fyrir börn hvernig hvort þau komast í leikskóla eða ekki og það fer eftir hvar þú býr hvenær þú fær leikskólapláss. Það er bara staðreynd málsins. Þú veist þannig að ég gef rosalega lítið fyrir það þegar við erum að segja, herðu, það þarf að fjölga leikskólum í hverfinum. Þú veist, sama hvort að það sé rekið að Alvotek eða félagi hjúkrunarfræðinga eða félagi nemenda við HR, skilju, mér er sama, eða bara einhver foreldrar er einhver hverfi sem taka þessi saman. Mér er sama, eins lengi bara uppfylla ákveðna gæðakröfur og að það sé bara sami skilju styrkur sem fylgir frá borginni. Þú veist, það er bara einu kröfunar sem ég legg á þetta, sko, og þetta sé bara gæðaríkt starf og fólk kemst að. Vegna þess að mér finnst það algjörlega aumt að segja hér, við ætlum ekki að fá aðra til þess að koma og hjálpa okkur að leysa leikskólavandan vegna þess að við höldum að það veri svona ójöfnur á sama tíma og það veri að halda úti miklum ójöfnuði í Reykjavík. Bara vegna þess að það leikskólakerfið er í lamasessi. Það getur ekki verið rök fyrir auknum ójöfnuði að sé ójöfnuði. Nei, svo ætla ég að segja eitt annað með þetta. Svo ætla ég að segja eitt annað í þessu. Þú veist, það er verið að tala um einhver fyrirtæki eins og Alvotek og það er verið að segja bara já, þetta er bara að þarna vinni bara fólki ákveðnum tekjuflokkum. Það er bara alls konar fólk sem vinnur hjá, þú veist, það er fólk í mötuneytinu, það er fólk sem er að vinna í móttökunni, það er fólk sem er að vinna, þú veist, í millistéttinni hana. Það þarf ekki endilega að vera þannig því að það er orðið meira að segja hjá hennu opinbera orðið þannig að þeir sem að vinna í mötuneytinu vinna hjá einhverju fyrirtæki sem að kemur bara utan að og sér ræstingar og sér matinn og eitthvað fleira að það eru bara þeir sem að þetta meira segja á háskólatorgi. Þetta er ekki starfsmenn háskólan sem eru að gefa nemendum að borða. Það er eitt sem ég vil aðeins bara segja að það er ekki að ganga frá því vísu að það sé bara ákveðin tekjuhópur sem er hana. En það er líka nauðsynlegt að hafa í huga að því ég var að tala um að við værum að gefa í á svo mörgum sviðum á sama tíma og við erum sannarlega að gefa í varandi leikskólauppbygginguna í borginni. Við erum búin að opna 7 nýja leikskóla á undanförnum 7 árum og 1200 ný pláss sem að hafa orðið til og það eru 1800 pláss í viðbót. Jú, svo er að loka tímabundið einhver pláss í gamlu leikskóla. Tala bara um hvað þið bæti við ef þið tala ekki um hvað flaut út síðan hinum einu. Jú, ég meina það er bara þannig, þú veist, við erum búin að bæta við 1200 plássum og síðan hafa, 1200 plássum í nýjum plássum og síðan hafa var lokað út af miklu og fleira öðrum ástæðum. Sem að gerist bara út um all land, Gunnarsmáli, þú veist það alveg sjálfur. Ég er bara að reyna að fá að upplýsingarnar séu sveitarfélögum og borginni. Og staðan er þessi 1200 ný pláss á móti lokuðu 600 tímabundi 2022 svo úttala er að fara niður 350 á þessu ári skilur, þannig að það er ekki eins og þessi lokuðu permanently, þau loka í tiltekinn tíma meðan að unnið er að framkvæmdum. Þannig að staðan er klárlega svo að við erum að fjölga mjög mikið og þetta er að gerast af því að hér er verið að tala um sjálfstætt reknu leikskólana, það er líka fjölgun hjá þeim. Við erum líka bjóð upp á það að þeir sem að geta stækkað við sig, að þeir geri það. Þannig að það er ekki eins og hurðinni sé skellt í andlitið á þeim sjálfstæðreknu leikskólum sem er að gera góða hluti í borginni og standa sig vel. Herru, heimgreiðslunar, ég ætla að koma inn á það líka. Nú ég er bara stoltur bullandi feministi. Ég er bullandi feministi og bara hef alltaf verið. En fyrir mitt Þú er ekki tradvæf. Ég meina, það er bara líka feminist að segja að þú mátt vera tradvæf fyrir mér, skilur. Þú veist, ég ætla ekki að segja konum hvernig það er að haga lífið sínu. En og það er minn feminismi, skilur. Ég bara, ef þú vilt vera að baka, bara geggja, má ég fá brauð, þú veist. Það er bara, ef þú skóði í þessu, ég er ræðilega í þessu, sko. En hitti það að sem sagt, varandi heimgreiðslunar. Af því að, það sem við vorum að leggja til við sjálfstæðismenn, þetta var einfaldlega svona. Þú varst með fjölskyldur, konur, kannski 2 kalla, bara alls konar fjölskyldur sem voru ekki að fá leikskólapláss og
bara fæðingarorlofið var búið, þau voru að verða fyrir miklum tekjuskerðingum og það bara rosalega erfitt á þessum tíma, sérstaklega þegar maður með húsnæðislán sem hérna vaxa upp öllu valdi. Þannig að við vorum að leggja til, bara herðu, þetta er peningurinn sem að borgarstjórinn hvað sem búin að lofa að setja í þennan málaflokk. Eigum við ekki þá að styðja við þetta fólk þangað til að það fær leikskólaplásunum sem að því var lofað. Og þá allt í einu bara fær maður það í andlitið að maður sé að tala um að hlekkja konur við eldavélina og hvað kjaftaði sko. Og ég verð að segja að ég afþakka bara allan þann málflutning sko. En þú getur ekki orðið hissa sko, ég held að þetta sé 35 ára gömul umræða. Ha? Ég held að þetta sé 35 ára gömul umræða. Bara jafn gömul mér? Já. Ég held þetta að verið kringu 1990 sem að ég man bara eftir Davíð Oddsson var að segja akkurat þetta. Þegar kemur krafan sem að verður síðan aðal krafa R-listans að byggja upp leikskóla. Þá var hann að tala heimgreiðslur til... Það var tekist á þetta í kosningunum 94. Já, mjög. En af hverju það eitt að útiloka annað? Nei, já, því þú varst hissa við viðbröðunum. Ég var bara benda að þau hafa verið sko í 35 ár. En þetta bara hugmyndafræðileg barátta sem verður tekist á í borginni í vor og ég fagnaði. Vilja menn leikskóla fyrir öll börn eða vilja menn leikskóla fyrir sumbörn sem eru svo heppin að vera í tiltöndum fyrirtækjum og aðeins sem að fá ekki pláss þeir fá heimgreiðslur. Þið lofuðu því að verja peningum til þess að barnið mitt kæmist í leikskóla. Eitthvað hefur ekki tekist það. Þannig ég sitt heima með barnið mitt og ég kemst ekki í vinnuna. Af hverju má ég ekki fá peningin sem að þið hefðuð eitt ef þið hefðu staðið við loforðin til þess að búa til dagvistur í barnið mitt. Af hverju fæ ég það ekki til að létta mér undir? Veistu hvað erfitt? Hvað foreldrakynslóðin hefur verið erfitt og hvað barnafjölskyldun hefur verið erfitt? Hvað að vera gliðnun í samfélaginu með bara kjör okkar barnafjölskylduna? Af hverju situr á peningunum sem að þú trassaðir að láta í framkvæmd? Af hverju fæ ég það ekki? Ég á 5 börn, Gunnar Smári, ég veit allt þetta leikskólakerfi. Þau hafa verið bæði inn í borgarreiknum og sjálfstæðisreiknum leikskólum og ég ennþá að vinna með þau eru komin í grunnskóla eða framhaldsskóla eða háskóla. Hverju svarar þessu ég var að leika foreldri sem á... Ég svaraði bara þannig að peningurinn sem við höfum til ráðstöfuna, við getum ekki notað hann tvisvar. Þannig við segjum, við viljum frekar nota hann í að leysa vandan, heldur hann að koma með einhverja sárabætur sem að lýsa vandan. Frekar notum peningin í að leysa málin og byggja fleiri pláss og setja hann í mönnunarmálin og starfsaðstæður þannig að fólki vilji koma og vinna í leikskólanum. Það okkar pólitík. En ekki að vera að kasta í fólk einhverjum peningum sem að leysa ekkert vandan. Geta verið svona plástur tímabundin. Segir foreldri með barnið. Það leysi minn vandan. Nei, það gerir það bara ekki að því upphæðirnar sem hafa verið í umræðinu eru allt og lágar til þess að það skipti máli. Já, það, veistu hvað 100 áskall tilur sko? Ég vona að kostningarna snúi svolítið skólamál. Já. Tekum það. Ég myndi vilja það. Eitthvað annað en sundabröð og svona. Ég byrði Guðs á hverju kvöldu það verði ekki. Við erum mjög gaman að fá okkur að tala um skólamál. En það þú ert í prófkjöri. Já. Heitir það ekki? Eða Flokksval. Jú. Það kemur í ljós á laugardaginn, hvort að þú fáir stuðning þinna félaga til þess að halda áfram í borgarstjórn. Já. Þú ert í einhverju furðulegu uppstillingarnefnd, eða ekki? Jú. Sem ákveður að veistu hvort þú fáir að vera á lista eða ekki? Ég náttúrulega bara mjög frek að halda mínu sæti, sko. Ekki svo glimrandi góð kosningu í það. Þú telur að það verði ekki hægt að ganga fram í þar? Ég myndi ekki segja að það er náttúrulega allt hægt. Ég tala við Helga Ás í þættinum, hann hefur fengið á tilfinningur, hann myndi ekki fá brautagengi. Þetta er auðvitað mjög sérkennilegt, mér að samfélkingin er að því að verðist eini flokkurinn sem ætlar að bjóða upp á það að félagarnir fá að ráða því hverjir verði í efstu sætunum. Þetta er bara lýðræðisveisla hjá okkur, hún var blásin af hjá félögum Öldu hérna daginn. Þú ert ekki satt við það? Og aðrir eru bara í ég hef alltaf verið mjög æst í prófkjör. Ég hef verið mjög ópiskað með það. Ég veit ekki akkur ef sjálfstæðisflokkurinn fór þessar leið, sko. Því ég heyrði það mikið á sjálfstæðismönnum að þeim finnst þetta hefði verið miklu snurður bara að hafa prófkjör. Já, þetta var bara svo aðferð sem var ákveð að fara hérna í nóvember og ég bara var mjög skýr í minni afstöðu þar að ég er mikil prófkjörskona og hef alltaf verið. En maður verður nú bara að lúta því ef að fulltrúaráði sem tilur 1000 manns vill fara aðra leið. Ef að Guðlaugur Þór hefði sagt í september, ég ætla alls ekki að fara í borgarmálin. Hefði þú boðið fram í leiðtogakjöri gegn Hildi? Eða með Hildi?
ég bara veit það ekki alveg, það allt svona ifs and thens and maybes and bouts, sko, þú veist, það eiginlega svolítið erfitt að skilja ef að myndi. Já, ég meina, ef það hefði verið prófkjör, þá hefði ég örugglega verið þann allavega að reyna að verma ykkur þessi fyrstu, já, eða örugglega bara fyrstu til annað, sko, bara eftir því hvernig það væri, en ég veit ekki alveg hvað ég gert í leitaprófkjöri, ég bara þurfti ekkert að pæla neitt í því, af því að Gulli var nú að fara að skella sér. Skúli, það mikil spenna fyrsta sætið ykkur. Já. Og stundum þá hverfið þið hinn sem ekki með fyrsta sætið svolítið í skuggan. Þannig ég held að spyrja þig, hvort ætlar að kjósa Heiðu eða Pétur? Ég held því nú bara fyrir mig. Þetta sem betur fyrir ennþá leynilegar kosningar. En ég get talað bara mjög hreinskilnislega það að ég hef átt mjög gott samstarf við Heiðu. Mér finnst hún bara hafa staðið sér vel. Það er bara koma gríðarlega mörg í verk á þessu eina ári sem hún hefur verið borgarstjóri. Hún náði náttúrulega að mynda meiriluta og forða okkur frá hægri meiriluta í borginni. Það er nú ekkert lítið afrek, sko. Og en svo get ég líka sagt, ég veit ekki, hef ekki langa reynslu og hef aldrei unnið með Pétri en hann kemur vel út í viðtölum og á þessum frambjóðandafundi sem var frábær fyrir tróðfullu inn og einstaklega geðheikur maður, þetta ég allir segi sem að hitta og yrði góður liðsmaður inn í okkar hóp. Herðu, gangi ykkur bara vel og vonandi að því að þetta langt í kosningar og vonandi verður þetta svona skemmtileg kosningabarátta og málefnalega og fleira. Það er náttúrulega á að vera lýðræðisveisla og það felst í því að við komum hérna saman og ræðum mál sem að snúa að kjósendum og borgarbúum. En sem ekki bara alltaf að skoða skoðanakannanir eða velta því fyrir hvernig hinn og þessi formaðurinn kom út og eitthvað fleira. Við ætlum að reyna hérna við rauðaborðið að njóta þess að það eru kosningar framöndan. Þannig ég ætla að kalla í ykkur aftur. Alltaf gaman að koma, Gunnar. Skúli, og þetta er ekki kvöldu Alda eða? Jú, Alda, það er öldugangur hérna. Skúli og Alda, Herðu, við ætlum að halda hérna áfram, við erum alltaf að skilja samfélagið, næsti kafli eftir augnablik. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl og blessuð, velkomin í reynsluboltana. Það eru komnir 3 góðir gestir til að ræða fréttir líðandi stundar, tíðaranda, þjóðmál, horfurnar. Fyrsta skal nefna Björk Vilhelmsdóttur. Vertu velkomin, þú ert félagsráðgjafi og fyrrum náttúrulega borgarfulltrúi. Já, allt mögulegt. Allt mögulegt. Stefán Pálsson, sagnfræðingur og varaborgarfulltrúi og VG, vertu velkomin. Takk. Og ég held við þurfum einn hægri mann inn í þennan panel. Hún gæti sammála með ég sé hægri maður. Er það ekki? En þú, hvað segir þú sjálfur? Ég er frjálslyndur. Frjálslyndur. Ólafur Arnarsson, blaðamaður DVF, öll velkomin. Takk. Ég ætla að byrja á svolítið skuggalegri frétt sem að þegar þar sem við erum nú í upptöku þessa þáttar yfir miðjan dag, þá er frétt hér á mbl.is vill að Norðurlönd komi sér upp kjarnavopnum og þetta er náttúrulega til marks heims óreiðuna og afleiðingar þess að hafa Trump fyrir vestan, en það er sem sagt einhver norskur hermarskálkur Jóhannes Kipskort sem að segir að landinu, þar segir Noregi og öðrum norrænum ríkjum sé hollast að koma sér upp kjarnavopnum. Byrjum á manninum sem að talar hér mest fyrir friði, Stefán. Hvernig líst þér á þetta? Þetta er náttúrulega bara fyrsta lagi algjörlega galið. Við skulum nú alveg vera með það á hreinu.
En því miður ekki algjörlega óvænt heldur. Það sem við erum búin að sjá gerast á síðustu árum að það hefur verið grafið undan svona hverjum afvopnunarsamningnum á fætur öðrum. Að þeir fáu samningar sem að stórveldin báru þó gæfu til þess að gera í kalda stríðinu, þeim hefur verið sagt upp þvers á kruss af Rússum eða Bandaríkjamönnum, saltsamningarnir sjálfir sem voru sko meiri háttar áfangi í kalda stríðinu, þeir eru bara að renna úr gildi á tíma og upp á síðkastið höfum við séð eiginlega bara sko fjárhæðir og orku settar í þróun á kjarnorkuvopnum sem við höfum bara ekki séð sko síðan að kalda stríðið stóð sem hæst. Og afleiðingin af því sú að bara stöðugt fleiri ríki daðra við möguleikan á að koma sér upp kjarnorkuvopnum. Maður hefur heyrt sambærilegar vangaveltur hjá Japunum, Suður-Kóreumönnum, Áströlum, svo dæmi sé tekið og við vitum það líka að mannkynið hefur aldrei búið til svo skelfileg vopn að það hafi ekki endað á að nota þau síðan í hernaði. Sko leiðarahöfundur Dagens Nyheter, hann líka að hvetja til þess að Norðurlöndin vígbúist með þessum hætti og ástæðan framganga Donalds Trumps í Grænlandsmálunni. Björk, eru komin alveg ný rök fyrir vígbúnaði Norðurlandanna? Nei, við leysum ekki ófrið með vopnum. Nei. Því að engin ófriður hefur náð að leysast með vopnavaldi. Því að eftir vopnuð átök þá þarf alltaf að setjast niður og semja. Þannig að vopn leysa ekki neitt. Þau búa bara til meiri skaða og meiri vanda. Þannig að þetta alveg frálegt að tala vopnavæðingu og alls og vopnavæðing sem á sér nú þegar stað til óþurftar. Og þannig að ég hef trú á því að við eigum bara að tala frið og yrka frið og það að búa sér til ykkur vopn og færi svona vopnakapphlaup eins og var á kalda stríðinu, það svo galið og við höfum Norðurlöndin öll saman og öll millistór ríki eins og forsætisráðherra Kanada var að kalla eftir. Við getum ekki farið í samkeppni við Bandaríkin og Kína eða Sovjetríkin og það bara og þetta bara leysir enga vanda, hann býr til mjög stóran vanda ef að vopn eru notuð og alltaf eftir vopn þá þarf að semja frið og þá bara eins gott að semja frið áður en vopnin eru notuð. Já, Ólafur, það svona liggur við að manni detti í huga að það sé til marks sturlunar ástand veraldarinnar í augnablikinu að við séum hér raunverulega að ræða það mínútu saman hvort Ísland eigi að ásamt Norðurlöndunum að kjarnorku vígbúast þessi herlausa friðsama þjóð sem hér hefur verið. Já, sko ég átta mig nú ekki á því hvers vegna Norðurlöndin ættu að vígbúast kjarnavopnum. Ég held að sé nokkuð ljóst að Evrópa og þar með talið Norðurlöndin þurfa að efla varnarviðbúnað sinn en þetta 25 milljón manna svæði fari að reyna að keppa við Kína og Bandaríkin í kjarnavopnum. Það held ég ekki. En í Evrópusambandinu og í svona þessu varnarbandalagi í NATO sem að liðast í sundur svolítið. Já, Bandaríkin eru nú svona allavega verulega fjarlæga sig NATO beintið og beint. Þar eru náttúrulega kjarnorkuveldi. Við erum með Bretland, við erum með Frakkland og kannski einhver fleiri en allavega Bretland og Frakkland og ég hefði nú haldið að það væri bara alveg nóg. En sprettur ekki einmitt þessi hugmynd og þessi umræða upp úr því að NATO, það hriktir í NATO og fólk sér það ekki þann skjöld sem að áður kannski þótti og á sama tíma á Bandaríkin náttúrulega alls ekki neitt bandamaður í einu. Sko ég held að við horfum á það, sko hvað gerðist núna í gær þegar Trump lýsir yfir fullum sigri
en kemur með skottið milli lappana, kemur í raun og veru með það sem hún var bent á frá byrjun að Bandaríkjunum staði til boða á Grænlandi sem nær ótakmarkuð varnarviðvera og aðgangur á öllum helstu auðlindum Grænlands. Þeir eru þannig ekki að hafa haft neitt upp úr fundunum? Hann hafði ekkert upp úr þessu og mér kemur nú helst til hugar að þessi hótun sem aldrei var sett fram beint en lá í loftinu að Evrópusambandsríkin gætu í sameiningu dömpað bandarískum ríkisskuldabrifum hafi verið það sem að hafiði úrslita áhrif, menn að það hefði geta haft gríðarlega áhrif á bandaríska hagkerfið og ekki til góðs. Það hefði geta haft gríðarlega áhrif á bandaríkja dollar og ekki til góðs. Þannig ég held að það hafi verið ástæðan fyrir því að hann allt í einu lippast niður. Svo voru líka... En það ef ég má aðeins halda áfram, ég held hins vegar að það að Trump í raun og veru búinn að stórskaða Bandaríkin, hann er búinn að stórskaða NATO, hann er búinn að stórskaða Vesturlönd með framgöngu sinni sem er voða erfitt að heimfara upp á eitthvað annað en bara andlega bilun. Hann er búinn að stórskemma samningsstöðu Bandaríkjanna gagnvart öllum mögulegum aðilum vegna þess að hann er pappírstígur og þá er hættan sú, hann er að hóta tollum, hann er að hóta alls konar ofbeldi, öðru en vopnaskaki. Hættan er sú eftir að hann lippaðist niður í þessu máli að það verði styttra í vopnin hjá honum í samskiptum við önnur ríki. Já, ég held að sé nú reynslan svona af Trump og sérstaklega þá á þessu svona seinna kjörtímabili sýni það að við svona ætlum að fara pínlítið varlega í að lýsa yfir svona endalokum á einhverjum málum. Hann á mjög auðvelt með að taka 180 gráðu beygjur og verið svona, hefur ansi ríka tilhneigingu til þess að vera sammála síðasta ræðumanni eða þeim sem hann er í herberginu með hverju sinni. Þannig að vissulega svona er grönnum okkar á Grænlandi pínulítið létt en enga síður þá er allri Evrópu er létt kom fram í gær í Davos hjá fréttaskýrendur. En eins og ég segi ég hvort að það er svikalogn og hvort að við verðum talandi á sömu nótum eftir hálfa viku er ég ekki vissum. Og ég held sér líka ágætt að halda því til haga. Ég meina Íslendingar hafa kepst við að segja sko að Grænlendingar eigi sjálfir að ráða sinni framtíð, ekkert Grænland án Grænlendinga og þar fram eftir götunum. Svo segja menn núna að hlakka yfir því að Trump hafi rauninni bara fengið það sama og hann hafi hvortið haft í skjóli varnarsamningsins við milli Dana og Bandaríkjamanna, en sá samningur er einmitt líka gerður algjörlega án samráðs við Grænlendinga á sínum tíma. Þeir voru ekki einu sinni látnir vita af efnisinnihaldi hans. Nú er talað það að það eigi að fara að taka upp þennan samning og ræða málefni hans. Eiga Grænlendingar að fá að vera þar að borðinu. Ég held að við megum ekki missa augun af boltanum. Við í minni hreyfingu í samtökum hernaðarandstæðinga, við erum búin að boða til samstöðu aðgerðar með Grænlendingum og grænlensku þjóðinni sem að jafnframt er líka mótmæla aðgerð gegn bandarískri heimsvaldastefnu sem að verður í hádeginu á laugar, til 12 á laugardaginn, gengt sem sagt sendiskrifstofu Grænlendinga á Túngötu og mér er sagt að það séu fleiri aðgerðir í starthólunum sem ég ætla bara rétt að vona. Ég mun sé pínlítið hissa að við höfum ekki fengið Íslendinga svona meira út á göturnar í þessu máli. Já, við höfum verið svolítið seint til. Við erum dálítið seint til vegna þess að við
Okkur verður náttúrulega tíðrætt það á tyllidögum að þetta sé náttúrulega sko granninn í vestri og okkar sko næsti nágranni, samt einhvern veginn oft svo langt til Grænlands. Já. Björk, ég ætla að spyrja þig mjög ósanngjarnar spurningar núna. Já. Sko, af því þú hefur starfað sem pólitíkus. Myndirðu vilja vera í sporum utanríkisráðherra Þorgerðar Katrínar og ef þú væri í hennar sporum, hver væri strategían? Að láta lítið fyrir sér fara eða það versta sem við getum gert að þegja eins og þetta með Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir skrifaði í vikunni? Ég held að mér finnst Þorgerður Katrín hafa staðið sig gríðarlega vel í flestu tilliti sem utanríkisráðherra og ég held að hún sé bara að leika góða strategíu. Hún talar fyrir því núna að Ísland þurfi að vinna enn betur með Evrópu en áður og ég sammála því. Ég ekkert allhrifin af Evrópusambandinu en Evrópusamvinna þarf að aukast. Ég meina það talað sko NATO sem þú talar NATO sem varnarbandalag, NATO hernaðarbandalag og það spurningin okkar sko varnir gagnvart herbandalagi og það virðist vera að NATO sé liðast í sundur og ég veit ekki, það var í gær var Trump og framkvæmdastjóri NATO og Rutte að semja Grænland, einmitt án grænlendinga og án Dana og það mun ekkert líðast og slíkir samningar munu ekki gilda og ég held að hvað mætti maður gera sem utanríkisráðherra? Ég bara treysti Þorgerði Katrín að gera það sem best gert núna og og ríkisstjórninni, auðvitað veit ég að það ekkert eining á Íslandi það til dæmis að ganga í Evrópusambandið en hlutirnir eru að breyta svo gríðarlega hratt og við þurfum bara einhvern veginn að endurmeta stöðu okkar. Þú ert í hópi þeirra sem telja að heimsviðburðirnir núna og ófyrirsjáanleikin sem fylgir Trump að hann ætti að ýta okkur nær aðild að Evrópusambandið. Já. Alveg absolutt og mér finnst það bara eðlilegt skref. Við erum Evrópuþjóð, við erum í góðri samvinnu gegnum EES-samningin við Evrópu en núna ef það þarf að þétta raðirnar, þétta böndin milli okkar og Evrópu, þá finnst mér það bara vera mjög eðlilegt skref og mjög margir eru farin að líta til þess þegar NATO líðast í sundur. Ég mun ekki sakna NATO en það hernaðarbandalag en og Evrópusambandið að vísu líka með hér en ekki að sama skapi skilgreint sem hernaðarbandalag eins og NATO? Sko, ég veit ekki hvort við eigum að vinda okkur þá bara strax yfir í það hvort hefur nú kannski tekið eftir að Morgunblaðið nú til dæmis bara með forsíðu í dag gegn mjög neikvæða fyrirsögn þetta brölt ríkisstjórnarinnar að vera að fara að færa okkur undirbúa þjóðaratkvæðisgreiðslu þar sem við sjáum hvort Íslendingar vilja skoða aðild að ESB. Ég veit ekki hvort við höfum að fara strax þangað, hvort við höfum að staldra aðeins lengur við Davos. Sko einhver sagði áðan að Trump væri oft sammála síðasta ræðumanni. Mér fannst hreinlega, þegar ég horfði nú á þetta í beinni ræðun hans í Davos í gær, ég held að hann hafi ekki upphafið ræðu sinnar verið búin að ákveða að hann upplýsti þarna í beinni útsendingu að hann ætlaði ekki að beita hervaldi þegar kemur Grænlandi. Mér líður eins og að þetta sé bara hips og haps hvað kemur frá honum og þetta mjög einkennileg staða. Svo ég vitni aftur til þess að erlendu fréttaskýrenda, þeir sögðu sjálfir hjá BBC og fleiri evrópskum stór fréttamiðlum að það væri nánast súrrealíst að þeir væru að tala að maður á þessari viðskiptaráðstefnu, valdamikill maður, væri að gleðja viðmælendur með að segja ég ætla ekki að beita hervaldi til þess að taka Grænland. Það eru mörg leikrit í kringum þetta. Man fannst líka dálítið furðulegt að sjá þrátt fyrir alla kritíkina og skeytasendingar frá öðrum leiðtogum þarna að þá fékk nú Trump enga síður standandi lófatak í upphaf og enda ræðunar og svolítið óþægilegt og svo
sko framsetningin þegar að við heyrum sko kanslara Þýskalands tala það að það sé afskaplega mikilvægt að Þjóðverjar og NATO sendi sko mannskap í stórum stíl til Grænlands til þess að verjast Rússum. Og allir einhvern veginn bara spila með í þessu. Það hefur sko engum dottið í hug, það hefur engin sko ímyndunarafl í það að það séu einhver rússnesk áform það að grípa Grænland. Ástæðan fyrir því að Þjóðverjar og ESB-ríki færu að planta sínum mönnum á Grænlandi væri í rauninni bara til að vera eins og mannlegir skyldir, til þess að svona í þeirri vona þeir verið ekki skotnir í misgripum. Þetta er Albanía. Já, einmitt. Og eins og ég segi, og það sjá allir, það þekki allir þetta leikriti samt einhvern veginn spilað með. Við erum með einhverjar furðulegar uppákomur á fréttamannafundi í Hvíta húsinu, þar sem að sko blaðamenn eru að þrefa við fjölmiðlafulltrúa það hvort að Trump hafi mismælt sig eða ekki. Og sem að einhvern tíma var sko sagt líið hún sé ljósmynduð. Núna er hún meira að segja sko kvikmynduð og textasett en samt er hún einhvern veginn bara líi. Heldur þú að Íslands umræða Trump í gær hafi verið mismæli eða? Það má leggja það út á ýmsa vegu. Sko þeir versta útfærsla hefði verið svo að Ísland hafi verið nefnt á einhverjum fundum með Trump í baktjaldamegin og þetta hafi einhvern veginn þess vegna orðið einhver svona freudianslip. Við skulum bara rétt vona að það sé ekki tilfellið. Hugsanlega er þetta bara svona barnaleg uppnefni. Það er nú svona alveg kannski í takt við bulluna að þykjast ekki muna nafnið á landinu sem hann er að hafa í hótunum. Hugsanlega eru þetta bara elliglöpin. Það hvað Trump er afskaplega, hvað honum þykir afskaplega mikilsvert að hreykja sér af því að hann rúlli upp öllum sálfræðiprófum og sýni fram á að hann hafi stálminni, það fyllir mann nú ekki svona trausti. Hitt er eins og annar mál og ég hef alltaf lagt áherslu á það í umræðum utanríkismál hér og annars staðar að ég er alltaf skeptískur á að afgreiða utanríkispólitík og mikið út frá einstaklingum, út frá þeirri persónu sem að er í Hvíta húsinu hverju sinni. Utanríkispólitík, hún er meiri svona, hún er oljuflutningaskip sem að snýr hægar við. Við sáum það á sínum tíma að jafnvel stærstu bommertur Trumps á fyrra kjörtímabilinu, Biden-stjórnin var ekkert að snúa þeim við þegar að hún komst aftur til valda. Og ég segi það líka, ef að svo blessunarlega ólíklega færi að Trump færi að sölsa undir sig Grænland með ofbeldi eða hótunum eða hörðu, þá er ég mjög hissa ef að næsti ráðamaður í Hvíta húsinu myndi bara skila því þegjandi og hljóðalaust tilbaka. Það er ekki þróun sem er svona í takt við það sem við síðu sögunni. En Ólafur, sko, Trump vísar til dæmis Venezuela sem persónulegar hetjudáðar hans og hans manna í ljósi þess sem að þú ert að segja, Stefán. Þetta er allt svo persónugert í kringum. Já, þetta er mjög persónugert og það, sko, þetta fyrsta ár seinni forsetatíðar Trumps er mjög ólíkt hans fyrir forsetatíð. Hann er með allt undirbúið, Project 25, það er bara verið að tikka í öll boxin í því. Og því miður þá höfum við séð það, við sáum einhver merki þess á fyrra kjörtímabili hans, en við sjáum mjög skýr merki þess að bandaríska kerfið er ekki að virka eins og á að þessi stopp, þessi tregðu lögmál
sem að maður hefur alltaf trúað að væru í Bandaríkjunum, þannig að það gæti ekki komið einhver vitleysingur og snúið allar hvolf. Þetta er ekkert að virka. Trump er að stjórna með tilskipunum, hann blandar þinginu voða lítið í hlutina og þingi lætur sér það bara vel líka með þess að demokratarnir er ekkert mikið að yppa gogg. Hann er raun og veru búinn að aftengja bandarísku stjórnarskrána. Hann er að ákveða tolla bara frá degi til dags. Stjórnarskráin, hún er bara mjög skýr með það að það er bara þingið sem getur ákveðið skatta og tolla. Þetta varðar hann ekkert hann fer sínu fram og þingi gerir engar athugasemdir. Hann er með Hæstarétt, með mikið meirihluti í Hæstarétti, þá enn eftir að reyna á það hvort að Hæstaréttur reynir að setja einhverjar hömlur, vonandi, en við vitum það ekki ennþá. Þannig að ég hef áhyggjur, meiri áhyggjur en ég hef haft bara nokkru sinni, vegna þess hversu bandaríska kerfið er að klikka. Og þá, þegar þú segist að meiri áhyggjur en nokkru sinni, þá ertu ekki að undanskilja kaldastríðið sem við upplifðum sem ungi menn. Nei, kaldastríðið var náttúrulega, maður hafði það á tilfinningunni í gegnum kaldastríðið, allavega þann hluta af því sem ég man eftir. Ég man ekki eftir öllu kaldastríðinu, ég man ekki eftir Kúbudeilunni sem var, árið áður ég fæddist. En maður hafði það á tilfinningunni að þó það væri margt sem manni mislíkaði og þetta væri kannski ekki ídeal, að væri einhver fullorðinn heima á báðum stöðum. Hvernig líður þér, Björg? Já, ég verði að segja, ég verði svo andmælunum Stefáni þegar hann segir, að utanríkismál séu ekki kannski beint tengt svona hvaða persóna er í Hvíta húsinu hverju sinni. En Trump er einmitt að sanna það núna að hans persóna getur breytt heimskipan á nokkrum vikum. Hann er líka, að breyta stofnunum innanlands. Hann er einn og sér að grafa undan Sameinuðu þjóðunum á gríðarlega róttækan og djöfullegan hátt. Hann er náttúrulega búinn að taka af flestar greiðslur Bandaríkjanna til stofnana Sameinuðu þjóðanna og í fyrradag þá fóru ísraelskar svona bulldósar og rifu niður húsnæði flóttamannastofnunar Sameinuðu þjóðanna í Jerúsalem, UNRWA, með höfuðstöðvar sínar í Jerúsalem og þar voru bara risa tæki sem að bara rífa niður allt kompásið þar sem að UNRWA er starfrækt. Þannig að það er ekki bara verið að taka allt fjármagnið af, það er bara verið að eyðileggja allan infrastruktúr svona stofnunar sem er búin að vera við líði, síðan Sameinuðu þjóðirnar voru stofnaðar. Og þetta er bara persónan Trump sem að ræður þessu. Hann ákveður það og það sem að Ísrael eru að gera að banna fullt af mannúðaraðstoð inn á Gaza, það sem er gríðarleg þörf ennþá. Það er bara verið að banna hvort sem er stofnan í Sameinuðu þjóðanna eða annar svona óformlegri mannúðarsamtök. Þannig að hann er að sanna það að það sé hægt að breyta utanríkispólitík og svo er það líka að sanna það að það líka að skipta skoðun hvort þú ætlar að beita vopnavaldi eða ekki vopnavaldi. Þannig að ég skil mjög vel fólk sem er bara mjög óörugt af því að hann er með svo misvísandi skilaboð. Hann er bara furðulegur. Og af því að þú minnist á Ísrael, ég heyrði ekki betur en í Davos-ræðinni í gær að það veri bara svona hrein kynþáttahyggja hjá honum, hvernig hann sagði mikilvægt að hjálpa Ísraelum af því þeir væru hluti vestrænna menningar og svo framvegis. Já, og líka náttúrulega friðarráðið sem er náttúrulega bara hvítir gamlir kallar sem er að fara að stjórna og sem hann er að fara að setja núna eiginlega til höfuð Sameinuðu þjóðunum. Þetta er svo galið, þessi Netanyahu sem er öflugast í stríðsherra síðustu kynslóðar og bara fjöldamorðingi, þjóðarmorðingi. Glemt ekki Pútín, er hann ekki Pútín, já. Hann lyfti Pútín á æðsta stall með ræðu sinni í gær. Svo bara, var ekki líka tilkynnt að það er bara aðgangseyrir, það borgar nógu mikið. Já, þá fær það verið friðarráðinu. Það fær að verið friðarráðinu, en það er náttúrulega sjálfur sér í rauninni, ég meina
það sem að hefur gert sko mest í að grafa undan bara alþjóðasamfélaginu, virðingu fyrir alþjóðalögum á síðustu misturum náttúrulega hörmungarnar í Gaza. Og þar hefur náttúrulega verið alveg sérstaklega átakanlegt að horfa upp á það hvernig Evrópuríki hafa gefið Ísrael eiginlega bara algjörlega óútfyllta ávísun einvörðungu vegna þess að það var verið að reyna að halda Bandaríkjamönnum góðum og til að halda þeim við efnið í Úkrænustríðinu. Það skal enginn segja mér að, við höfum í einhverjum tilvikum kannski svona sögulegar ástæður eins og Ísraels stuðningur Þýskalandsstjórnar, en hver stór ríkisstjórnin í Evrópu á fætur annari skuli hafa algjörlega lippast niður gagnvart Gaza og Ísrael, verður ekki skýrt með neinu öðru heldur en fullkominni meðvirkni við Bandaríkjaforseta, sem að hefur svo náttúrulega líka gert það að verkum að gagnvart öðrum heimslutum, gagnvart því sem hann alltaf kallað sko þriðji heimurinn, að þá hafa atburðirnir á Gaza og í Ísrael einhvern veginn algjörlega afhjúpað Vesturlönd sem fullkomna hræsnara. Og algjörlega ófæra að vera að senda einhver skilaboðum það hvernig menn að vera að hegða sér í fjarlægum löndum. Og kynþáttahyggja hjá Trump ekki neitt nýtt sko, hann ekki bara að styðja Ísrael út frá hvaða kynþætti, þú sérð bara listan yfir þá sem ekki lengur velkomni til Bandaríkjanna, það fer bara eftir kynþætti og trú. Bara í síðustu, bara í vikunni, sem að nú þessi svona andlega hægri hönd andlega hægri hönd Trump sem er Elon Musk, setur status á samfélagsmiðli sinn, þar sem að hann slær því upp sem miklum sögulegum tíðindum að það séu fleiri reglur núna, fleiri lög í gildi til þess að þjarma að hvítu fólki í Suður Afríku heldur en hafi verið gagnvart þeldökku fólki á tímum apartheidstjórnarinnar. Þannig að sko söguskoðunin er orðin svo að hvítir Suður Afríkumenn séu sko meiri fórnarlömb heldur en svartir voru á tímum kynþáttaaðskilnaðar stefnunar. Þetta er sko upphafspunkturinn sem að þessi menn eru að vinna út frá. Já. Sko, einhvers staðar djúpt undir óreiðunni og meintri klikkun Trump marar samt einhver sannleikur, einhverja staðarindir að Bandaríkjamenn eru ósáttir við hvað þeir hafa þurft að dæla miklu fé í, hvað maður segja, alheims reiðu og það liggur alveg fyrir held ég að Evrópusambandið, öll lönd innan Evrópusambandsins og öll Evrópuríki, þau munu kannski fyrir utan Ísland, ég veit það ekki, en það er svona að má nánast álykta að Evrópa þurfi að taka upp veskið í auknumæli til þess að gæta öryggis og friðar. Í ljósi þeirra staðrindar langar mig að spyrja þig, Ólafur, hvort þetta sé eins og Björk var að tala myndi ítókur nær ESB, það sem er að gerast núna, eða hvort við ættum að óttast íþyngjandi stöðu sem er uppi gagnvart ESB. Já, ég held að það sé alveg rétt og menn verða að fá að eiga það sem þeir eiga, og það var alveg rétt hjá Trump að Evrópulöndin í NATO þau nýttu sér vilja Bandaríkjanna til þess að borga bróðupartinn og svona taka þetta dálítið á herðarnar, en og í Úkraínustríðinu var Biden bara með opinn tékka, sko. Að sama skapi þá skulum við átta okkur á því að þetta var engin góðgera starfsemi hjá Bandaríkjunum að gera þetta. Þarna var sko greining að baki, greining á því að þetta væri þágu viðskipta hagsmuna Bandaríkjana annars vegar og varnarhagsmuna hins vegar. Það sem að hefur gerst núna er að Bandaríkin eru í raun og veru komin aftur til þess tíma þegar Monroe-kenningin var ráðandi
sem var það að Bandaríkin ætti ekki að skipta sér af hlutum utan Ameríku og aðrir eiga ekki að skipta sér af hlutum í Ameríku. Bandaríkin eiga að ráða yfir Ameríku og nú... Á hvaða tímabili var þetta? Þetta var, hvenær var Monroe fósiti, var þetta 1830 eitthvað sem hann verður fósiti? Þú ert að fara svona langt aftur í tíman. Þetta 200 ára aftur, já. Og þetta var náttúrulega bara ríkjandi viðhorf Bandaríkjana í raun og veru fram að seinni heimstyrjöld. Fyrri heimstyrjöldin það var miklu svona minni afskipti Bandaríkjana af henni heldur en þeirri seinni. En í bæði skiptin þá gerðu Bandaríkin þetta í eigin þágu. Þau gerðu þetta ekki til þess að bjarga einhverjum Evrópuríkjum. Þau gerðu þetta vegna þess að þau mátu það svo. Þetta var í þágu hagsmuna Bandaríkjana. Ef við hefum ekki bjargað heiminum út úr seinni heimstyrjöldinni þá töluðum við öll þýsku og sum okkar smá japönsku, sagði hann í gær. Þetta er bara dæmi gert hjá honum. En ég held hins vegar að þessi óvissa, þessi upplausn sem við erum að verða vitni að, já, ég er sammála Björgu, þetta á að ýta okkur nær Evrópusambandinu. Við sjáum bara í þessum Grænlandsslag að Danmörk naut þess gríðarlega að vera Evrópusambandsríki og fékk fullan stuðning Evrópusambandsins. Er þetta ekki rétt, Stefán? Eru ekki bara á leiðinni í ESB? Hvað sem líður ykkar VFG afstöðu? Mér fannst ekki sérstaklega skemmtilegur blær á því þegar að verið var að tala möguleg afdrif og framtíð grannþjóðar okkar næsta nágranna í þinginu í gær þegar þetta fór að snúast upp í ESB-þref milli stjórnar og stjórnarandstöðu. Við erum svona pínulítið óbragð þegar að er verið að reyna að svona vopnvæða Grænlandsmálið inn í einhverju sem er bara sjálfsögð og eðlileg umræða sem við hljótum að taka og við hljótum þá að taka bara út frá bara út frá efnahagslegum forsendum, atvinnumálum og öðru slíku. Mér svona fyrstu merkin sem eru komin það hvernig þessi ESB umræða gæti farið að þróast, hún hugnast mér ekkert sérstaklega vel. Ég held að við munum fá mikið af popúlískri orðræðu og daðra við útlendinga andúð og það er rauninni á báðabóa. Þannig að ég svona, eins og segi, ég vil síður tengja þetta allt of mikið. Ólafur var náttúrulega við bara kveikið mér sem sagnfræðingnum með því að fara að tala um Monroe og keyra sér 200 ára aftur í tíman. Það sem er náttúrulega í rauninni kaldhæðnin í því er að auðmingja Monroe sem að ég held að hann hafi nú ekki áttað sig á sínum tíma. Lykilatriðið í upprunalegu Monroe-kenningunni var það að segja Evrópubúum hættið þið að blanda ykkur í málefni ríkjana í Rómönsku Ameríku. Þetta er okkar svæði, þetta voru skilaboð til Breta, þetta voru skilaboð til Spánverja, skilaboð til Frakka sem töldu sig geta ákveðið hverjir ættu að verða þjóðhöfðingjar í nýfrjálsum ríkjum í Suður Ameríku og þess vegna er alveg óbóðslega írónist að síðan hafi þetta einhvern veginn snúist og núna noti menn eins og Donald Trump Monroe-kenninguna sem réttlætingu fyrir að fara inn í lönd og skipta þjóðhöfðingja bara eins og þeim sýnist. Og það er þessi grímulausa heimsvaldastefna og það er alveg rétt sem að Ólafur sagði áðan. Þetta var aldrei einhver góðgerðarstarfsemi hjá Bandaríkjunum. Bandaríkjamenn voru ekkert neitt til þess af umheiminum að verða einhver alheimslögga og hlutast til stríð út alla trissur, en það gerðu þeir það alltaf bara þar sem að helst var olía sem að lá í jörðu eða einhver jarðefni. Munurinn eins og að sá að núna erum við með Bandaríkjaforseta sem að er svo grímulaus í þessu. Hann reynir ekki að pakka hagsmunagæslunni inn í einhvern fallegan búning þess að það sé verið að halda einhverjum lýðræðissjónarmiðum á lofti, heldur er bara afstaðan við
við eigum þetta og við ætlum að taka þetta. Og það var eiginlega kostulegt að heyra hann sko í gær ávarpa viðskiptaheimin með í rauninni meiri virðingu heldur en sko varðar öryggi í veröldinni. Já, mér bara langaði að segja þetta sko varðandi Bandaríkin og kannski heimsvaldastefnan öll hefur ætíð verið til þess að græða á henni. Þau lönd sem hafa verið heimsvalda sinnu, þau hafa alltaf grætt á því og Bandaríkin hafa viðurkennt núna að hvað ætla þau að halda eftir í Venezuela, það eru olíubirgðirnar. Hvað vilja þau fá í Grænlandi, það eru námurnar. Þeir eru búnir, þeir geta kvartað við því hvað þeir hafa þurft að borga í Úkraínu. Þeir eru eina landið sem á núna námurétt í Úkraínu, fyrir utan Úkraínu menn sjálfa. Þannig að þeir eru sko að stórgræða og þegar nú á að fara að skoða upp á nýtt hver á að borga fyrir heimsfriðin. Á Ísland verður þetta íþyngjandi fyrir okkur. Við höfum ekki að hugsa þetta þannig því að auðvitað mun Ísland ekki segja pass. Því að við, vopnavæðingin verður dýr og þess vegna verður við að tala gegn vopnavæðingu og fyrir friði því að það er ekki hægt að koma á heimsfriði með vopnavæðingu því að það verður engin efni á því. Við verðum að þess vegna að tala fyrst og fremst fyrir friði og það sem mér finnst skipta máli núna í þessari Grænlandsumræðu að fyrir, og við vorum að ræða hérna fyrir, var þetta mismæli hjá Trump að tala Æsland í gær. Hann er líka að tala ísklumpin í Grænland, það held ég að þetta sé kannski mismæli, en Ísland er ekkert mikið öðruvísi en Grænland í hugum mjög margra og í rauninni erum við ekkert svo mikið öðruvísi. Við erum ekkert svo mikið fleiri, þó við séum alveg, mörgum sinnum fleiri, þá erum við ekkert svo mikið fleiri í samaburði við þau ríki sem eru ráðandi í heiminum. Þannig að það er ekkert mikið erfiðar að taka okkur en Grænland. Þannig að við einhvern veginn megum ekki, við bara muna það. Einmitt. Sko, við eigum eftir svona korter af umræðutímanum og það voru 2 önnur mál sem við langaði til þess að ræða við. Leiðu opnur á Trumpa, þá talar enginn annað en Trump. Það er bara þannig. En við langar að ræða við ykkur handboltan í lokin af því að við erum náttúrulega öll bara einhvern veginn með neglurnar í þeirri dásamlegu þjóðaríþrótt. En áður en við förum þangað þá gerði ég óformlega könnun á Facebook síðunum minni hér fyrr í dag það hvort Íslendingar héldu að Heiða eða Pétur myndi hafa betur í leiðtoga prófkjöri Samfylkingarinnar og það eru töluvert fleiri á mínum Facebook-vegg sem telja að Heiða hafi betur. Og nú haldið þið bara samkvæmisleiknum áfram með mér. Hvað mun gerast helgina? Mun Heiða verjast þessari atlugu Péturs? Björk? Ég veit ekki. Ég get hvorugt stutt því að ég er formaður uppstillingarnefndar og formaður fulltrúar á Samfylkingarfélagana í Reykjavík þannig að ég þarf að styðja alla frambjóðendur. Ég held að þetta sé tvísýnt. Ég held að og ég hef enga tilfinningu fyrir því hver fyrir oddvitasætið og þannig að ég ætla að segja pass við þessu. Já, Stefán? Ég sé það að Björk hefur lært að mér áður heldur en ég fór fram fyrir borðið og gaf kost að mér sem kjörin fulltrúi, þá var ég nefnilega alltaf í mínu pólitísku starfi, þá var ég alltaf í uppstillingarnefndum eða kjörstjórnum sem var mjög góð leið til þess að bera kápuna á báðum öxlum, en þetta er mjög vel spilað. Mér finnst eiginlega alltaf þegar að fólk er að reyna að spá einhverja innviði í öðrum flokkum og rýna þar í innyflina, það fari aldrei vel. Ég meina, eitt sem gerist ef þú fórnar þér í þá aftreyingarinnar. Já, ég hef ekki að segja svona þessi kosning og það er nú eitt sem er nú pínlítið gleðilegt það að prófkjörsbarátta í seinni tíð er ekki keyrð með þessum miklu sjónvarps og blaða auglýsingum og flettiskiltum og öðru slíku. Þetta er svona skynsamlegri upphæðir sem að menn eru með undir þannig að þetta er leist með því að hringja og hringja alveg á fullu.
Ég hitti menn úr Insta-ráðinu hjá Heiðu bara núna í morgun sem voru bara býsna brattir, töldu sig vera búin að rekna og telja og ég ætla nú ekki að rengja það. Nei, Ólafur? Já, ég náttúrulega veit ekki svarið við þessari spurningu. Ég held hins vegar að það sé jákvætt fyrir samfylkinguna að þessi oddvitaslagur fari fram og samfylkingin náttúrulega búin að vera, sko, má færa rök fyrir að samfylkingin hafi verið nokkuð ráðandi við sko, stjórn borgarinnar frá 1994 þegar R-listinn kom og náttúrulega frá 2010 samfellt að hefur samfylkingin verið svona kjölfestan í meiri hluta. Til góðs og ills. Já, þetta því ekki að sverð alltaf að vera í þeirri stöðu. Þannig ég held að fyrir flokk sem orðin svona rótgróin valdaflokkur í borginni, þá sé þetta bara mjög hollt fyrir samfylkinguna að taka þennan slag. Hefur fjölgað í flokknum mikið? Já, það hefur talsvert fjölgað sko og bara talsvert mikið. Ég held að verið 1000 mann sem hafa skráð sig, nýir sko. Já. Og ég bara takk fyrir þetta Ólafur að benda á það hvað þetta gott fyrir samfylkinguna og ég mjög glöð líka sko Heiðu vegna því að ég finn hvað hún hefur sko fengið mikið byr í seglin við að fá mótframboð. Já, maður hefur aðeins fundið fyrir því að fólk sem var á mótinni það hefur fyllt sér í kringum hana svolítið þannig að þetta hefur bara verið mjög gott og ég er líka glöð að fá Pétur í þessa baráttu því að það er bara gott að fá mann úr viðskiptaleifinu, úr íþróttarhefingunni til liðs við okkur með svona öflugum hætti og með þess að hann koma svo flott fram í byrjun þegar hann sagði bara ég er keppnismadur, ég fer bara í fyrsta sæti þegar ekkert. Þetta er bara gaman. Sumum fannst, Stefán, Ólafur, sumum fannst Líf, þinn leiðtogi í VG í borgarstjórn, ekki fara eins vel á stað og Björk nefnir að Pétur hafi farið þegar hún var með ótímabær ummæli, segir hún núna, þegar átti að vera þetta augnablik í borgarmálunum að kynna vor til vinstri, Sanna og VG ná saman, ekki Píratar, virðist vera. Voru það ekki vonbrigði hvernig Líf hljóp á sig þarna þegar var að verða að kynna þetta nýja vinstra framboð? Ég meina, hún er búin að viðurkenna það að þetta hafi bara, hún hafi ekki staðið sér sérstaklega vel í hvað 1 eða 2 viðtölum þarna í kjölfarið og festi sig í einhverju bara aukaatriði varðandi orðalaga á samþykkt fundarins því að við sem vorum á fundinum, ég meina við veltumst ekkert í vafið það hvað við vorum að samþykja. Við vorum bara að samþykja það að fara í mjög spennandi tilraun vegna þess að eins og ég rekti svo sem á mínum vegg á Facebook að við byrjuðum þetta kjörtímabil á því að við VG og þá sósíalistaflokkurinn og Sanna þar að við mynduðum kosningabandalag kosningu í ráð og nefndir. Við vorum í einhverjum tilvikum varamenn þeirra, þau voru varamenn okkar og svo vorum við bara í mjög reglulegum samskiptum, lögðum saman upp borgarstjórnarfundi, greiddum eiginlega alltaf atkvæði eins þegar við vorum saman í minnihluta. Svo þegar allt sprakk upp í loft með eftirminnilegum hætti hjá fyrri meirihluta, þá skipti mjög miklu máli að Líf og Sanna mynduðu saman, þær læstu sig saman. Þannig að þær fóru saman til viðræðna og það var alveg ljóst að það yrði ekkert samið við annan flokkinn án hins. Og ég ætla að fullyrða það að það skref hafi verið lykilatriði í því að það tókst að mynda þennan meirihluta úr mjög þröngri stöðu í Reykjavík og þess vegna, og ég held að þessi bakgrunnur
kannski ástæðan fyrir því að það var ekkert ofurmannlegt erfiði að ná saman það að fara í þetta kosningabandalag ef við höfum farið að taka inn aðra flokka eins og til dæmis Píratana. Hvar eru Píratar? Það eru bara fleiri, það er bara allt öðruvísi flokkur. Ég meina margir fulltrúar. Þeir eru bara horfnir á sjónvarpsins. Margir fulltrúar í Pírata. Komin í Samfylkinguna? Já, Dóra Björn er komin í Samfylkinguna. Hurfu það bara leifarnar á Píratum? Það er viðkvæmt mál hjá félögum mínum í Píratum hvort að þeir vilji kalla sig vinstri flokk og oft leggja áherslu á þessi hvorki vinstri til hægri heldur utanum og allt í kring, en ég hef nú alveg trú á því að það verði Píratalisti í framboði og ég held að þau er alveg fína möguleika á að ná þokkalegri kosningu. En þau áttu ekki samleið með okkur á þessu sinni. Ólafur, ég kynnti þessum hægri mann áðan þegar þú horfir þarna á þessa afföru sem verður á milli Lífar og Sönnu. Það svona, það kemur einhver gamalkunnug tilfinning sundurlyndi á vinstri vagnum, eða hvað? Já, það er náttúrulega, hérna í gamla dag var talað sundurlyndi á vinstri vagnum og það væri nú ólán vinstri manna og lán hægri manna að einmitt svoleiðis væru hlutirnir. Ég held að þessu sundurlyndi sé miklu jafnar dreift í dag. Til hægri? Já. Út allt. Og þetta var klaufalegt. Ég ímynda mér að það verði nú ekki kannski miklir eftirmálar. Það búið svona byggjast afsökunar á þessu. En af því þú hefur verið kallaður blaður fulltrúi Viðreisnar á DV, hver vinnur prófkjöru Viðreisnar? Það er ómögulegt að segja. Það eru náttúrulega mikil endurnýjun sem að þarna verður, blasir við. Viðreisn er í góðu færi að bæta við sig borgarfulltrúum og mér sýnist frambjóðendur, þetta er öflugur hópur. Ég þekki nú kannski mest til Aðalsteins og Bjargar, líst vel á þau bæði. Mér skilst að hinir tveir frambjóðendur séu ágætis fólk líka. Og sjálfstæðismenn eru svona að reyna að ná vopnum sínum og já, þeir öflugir, það er náttúrulega mjög sterk mæling. Þeir eru að mælast mjög vel núna en þeir eru að mælast vel þegar ekki liggur fyrir hverjir verða á frontinum hjá öðrum, til dæmis fyrir Samfylkinguna. Þá held ég að það sé mjög gott fyrir Samfylkinguna að fá Pétur í þennan slag úr þeirri átt sem hann kemur. Hann er nú gamall frambjóðandi Sjálfstæðisflokksins sem hefur svona þróast til þeirrar áttar að skilgreina sig sem jafnaðarmann í dag. Ég held að það styrki Samfylkinguna. Sjálfstæðisflokkurinn er að mælast með 30-35% sem er góð mæling en segir okkur að lítið. Við vitum að Hildur verður oddviti, af því það er ekki slagur þar. En hann skal engi segja mér að það sé ekki blóðugur slagur allra hinna borgarfulltrúana og jafnvel einhverja varaborgarfulltrúa að halda sínu sæti. Þannig að Sjálfstæðisflokkurinn, hann var sagður þríklofinn. Helgi Ást náttúrulega. Helgi farinn. Hún að forða sér yfir í miðflokkinn. Miklum hurðaskellum. Já. Og allir voru fífl og asnar og ýmislegt tínt til. Já. Skrítið hann skildi ekki átt að segja á því fyrir að kosningarnar eru bara handa við hornið. Þegar þetta viðtalið er sýnt þá er annað hvort nýbúið að ræða við hann eða þá hann er að koma eftir okkur. Miðflokkurinn, við veitum ekki hverjir verða þar. Maður gerir ráð fyrir að Helgi Ás. Miklir kraftaverka póstar. Væntingastjórnun Björns Inga, hún er hérna. Hann hefur boðað stórtíðindi. Endur komið sín sjálfsverða. Já, það er nú margir sem voru einhverjir sem að grínuðust með það. Hann myndi hafa þetta eins og Dick Cheney þegar hann var fenginn til að finna varaforsetaefni fyrir Bush. Þegar hann strikkaði allar listanum þangað til að hafa bara eitt nafn eftir og það var Dick Cheney. En af því við höfum svo lítinn tíma, Björk, Ólafur bendir á að þetta sé skynsamlegt fyrir Samfylkinguna að fá þarna mann frá hægri, en svo eru mjög margir sem segja að Samfylkingin hafi bara sjálfkrafa færst eða undir stjórn Kristrúnar allt og mikið til hægri og vinstrið gæti stokkið.
á flokk Stefáns voru til vinstri Já, sem áður var inn í Samfylkingunni. Í Samfylkingin hefur svolítið tekist að vera svolítið breiðfylking og hafa bæði svona miðjufólk og vinstrafólk og það eru margir eins og ég var í VG, ég var í Alþýðubandalaginu og síðan fór ég til Samfylkinguna 2005. Var búin að vera áður með Reykjavíkurlistanum fyrir hönd VG. Og það kom mér svo óvart því ég fór inn í Samfylkinguna hvað var mikið róttæku fólk í Samfylkingunni og núna þá finnum maður að það er stundum upp rétt upp höndin og fólk ekki alltaf sammála hvað verður að gera til dæmis í útlendingamálum eða í umhverfismálum og svona mikið róttæku fólki sem vil sjá hlutina á einhvern annan veg. Heldur í borgarmálunum að hluti kjósenda Samfylkingarinnar sem hefur verið gæti fært sig yfir á voru til vinstri? Ég ekki viss það. Ég ekki hrædd það. En við höfum einmitt aðra eins og sósíalistaflokkin svona sem víti til varnaðar. Þannig að þegar við förum að karpa mikið í Samfylkingunni þá segjum við pössum okkur á að vera ekki eins og sósíalistaflokkurinn og enginn vill vera þar Ég held að þið mættu gjarnan að vera mun meira eins og sósíalistaflokkurinn. Ég segi bara alveg eins og ekki út á við En það hins vegar alveg þó að Björk kunni ekki við að viðurkenna það. Við erum að sjá ákveðna svona tilfærslu til vinstri til hægri segi hjá mörgum flokkum í pólitíkinni. Ég hekk alveg eftir því að frambjóðendurnir í prófkjöri Viðreisnar og þá kannski Björk sérstaklega tónnin ekki þessi svona eins og maður hefur stundu séð Viðreisn í kosningum eins og síðast þegar maður kannski svona urbanista flokkur að ræða borgarlínu og einhvað slíkt heldur tónnin í framboðstilkynningunni hann gengur allur út á fjárhagslega ábyrga Reykjavík og skatta og þar fram eftir götunum svona Daða Kristrúnar-geim dálítið mikið og einhverja tæknimenn en ekki pólitíkusa í stjórnir bæjarfyrirtækja og þar fram eftir götunum í flokki fólksins þar erum við líklega að fara að missa alveg grjótharða félagshyggju-konu Helgu Þórðardóttur út sem ætlar bara að hætta í pólitíkinni. Hennar bakgrunnur úr dögun sem var nú alltaf einna lengst til vinstri. Þannig að eins og ég segi, það eru ýmis teiknum það að menn sé að fara til hægri. Miðflokkurinn ætlar að tromma upp með eitthvað ofurframboð og síðan erum við bara með framboð alveg lengst á hægri vængnum sem að gera sig gildandi þarna borgin okkar sem að er nú eiginlega hægri menn á þeirri því kalibri sem við höfum bara eiginlega ekki séð í alvöru framboði hér á Íslandi. Mikil má hægri slags síðan vera úr því að ekki að notast miðflokki. Já, en ég held að þetta sé heldur ekki endilega alvöru framboð. Nei, en við þurfum að slíta þessu kæru gestir, það búið að vera frábært að spjalla við okkur en við verðum að enda á einhverjum handboltan. Björk, ertu að fylgjast með? Já, ég að fylgjast með. Ég fer alltaf all in í keppnir. Svo hitti ég Ólaf Stefánsson í heitapottinum í morgun. Hann lítur að vera fyrir góðu. Og já, hann lofa góðu. Ég spurði hvort þetta ekki erfitt gagnvart Svíþjóð og hann sagði, jú, þetta verður erfitt en við getum nú ýmislegt. Erfitt gagnvart morgundaginn líka, Króatar Hann á sunnudaginn, Svíþjóð, Króatar eru á föstudag. Heldur við vinnum á morgun, Króata? Ég held að verði ansi jafnt. En hvað heldur þú komast langt? Ég held að við komumst eins langt í milliriðli og hægt að komast en við förum ekki mikið lengra. Já, kannski keppum við 5. sætið eitthvað. Já. Ok, Stefán? Það einmitt þegar ég fer og ég vil bara tjúna upp væntingarna, svo kom einhverjir og fara að segja það ekki setja mikla press og eitthvað svona. Ég segi það algjörlega glatað eitthvað annað. Þannig að kosturinn við stórmóti í handbolta er það að þau fara fram í janúar. Þá ekkert að gerast og þá leiðist öllum. Þannig að það er alveg vonlaust annað að fara inn í svona mót bara til þess að vinna eins og þegar við vorum ennþá með Eurovision. Þá átti maður náttúrulega alltaf að segja nú vinnum við og hvar eigum við að halda keppnina næst. Þú ert að segja þeir koma heim með gullið? Já, ég til að sætta mig við silfur með herkjum, en jú, ég vil finna pláss fyrir... Gaman að sjá Dani Hikstað þarna mútið Portugal. Alveg bráðskemmtilegt. Og eiginlega eina svekkelsi var samt. Hvað hefði nú verið gaman að sjá Færeyingana okkar fara á framleikinn. Það munaði svo litlu.
Ég er alveg í kampinum hjá Stefáni, sko. Ég sagði það á mínu vinnustað að það var ekki spurning á þetta mót hófst að við ætlum að taka gullið þarna og koma heim með gullið. Ég er mjög ánægður. Hitt er hann að mál að núna er fjölmiðlar að segja við erum bara með pálmann í höndunum hann inn í milliriðli og við erum eftir að spila við Króata á morgun og Svía á sunnudag. Og ég skal fullir að við séum með pálmann í höndunum þegar við erum búin að landa 4 stigum úr þessum 2 leikjum. Ég held við megum kannski tapa öðru þeirra. Megum tapa öðru þeirra en það er ástæðulaust að fara með það hugarfar inn í þessa leiki. En kærar þakkir Björk, Stefán, Ólafur fyrir komuna og þáttökuna hér í þjóðfélagsumræðu þennan ágæta 50-dag. Og þakkir til ykkar, hlustendur og áhorfendur fyrir að vera með ykkur. Við höldum göngum áfram götuna, ekki fara langt. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is Herðu, þá er það pólitíkin. Hann er komin hingað Helgi Ás Gretarsson, borgarfulltrúi Miðflokksins. Miðflokkurinn á allinni borgarfulltrúa. Já, þakka þér fyrir Gunnar og takk fyrir að bjóða mér. Ég er reyndar fyrsti varaborgarfulltrúi, þannig að ég er ekki aðalborgarfulltrúi. Þú kennst ekki inn. Hvað gerir þá? Það er þannig, held ég á eftir að reyndar að fá það alveg útskýrt út í þaula en sem sagt ég tilkynnti þetta þriðjudaginn 20. janúar að ég væri að svissa úr Sjálfstæðisflokknum í Miðflokkinn og þann dag var borgarstjórnarfundur og þá gátu fyrrverandi félagar mínir í Sjálfstæðisflokknum brugðist við tíðindunum og til dæmis þá og þeir ákváðu náttúrulega síðan að gera það sem ég átti vona á að ég fór úr nefndum, skóla- og frístundaráði annars vegar og velferðaráði hins vegar. Ég var einnig varamaður í stjórn félagsbústaða, þannig að það er þá aðrir sem að skipa þessi sæti. En samkvæmt lögunum, kosningalögum, þá, af því þetta er náttúrulega ekki fyrsta skipti sem eitthvað svona gerist í íslenskum stjórnmálum, að kjörbréf einstaklings er bundið við hann. Þannig að hann hefur alltaf, af því að það er náttúrulega líka fylgi við persónur, ekki bara við flokka. Listandir eru kosnir. Já, fólki á listanum. Já, og fólki á listanum. Þannig að meginreglan í kosningalögum er að í þessum tilvikum þá heldur viðkomandi stöðu sinni. Þannig ég er ennþá í skilningi laga fyrsti varaborgarfulltrúi. Já, það er aðeins flóknara varðandi það. Ef þú værir bara borgarfulltrúi, það er bara, þá er þetta einfalt, þá myndir þú sitja áfram í borgarstjórn. En varaborgarfulltrúar sem er eitthvað einn á flokk, ekki? Já, jú, að þeir hafa verið á svona hlutfallslegum launum. Jú, það er rétt. Og er það alveg klárt að það fylgir þér eða er það sem að flokkurinn deilir út? Nei, ég reikna með að því að mín persónulega staða breytist ekki. Ég held að það sé svoleiðis. Þú heldur áfram? Já, en þú ert út í yngri nefnd, þú ferð aldrei í borgarstjórnarfund, þú ert ekki borgarráði? Jú, þetta er eitthvað sem ég á eftir að bara fá útkláð með fundi á morgun, föstudaginn með lögfræðingi. En ég lít á lögin þannig að til dæmis ef einhver fulltrúi Sjálfstæðisflokksins forfallast á fund borgarstjórnar þá eigi ég rétt á að taka sæti á fundunum. En þetta er bara verkefni, úrlausnarefni vegna þess að þessi ákvörðun hún er tekin, það er náttúrulega, hún er ekki tekin svona létt, þetta er mjög erfið ákvörðun fyrir mig. Og ég hef auðvitað hugleitt hana í langan tíma og þannig að þetta er ekkert nýtilkomið að ég hafi velt þessu möguleika fyrir mér og það var mitt mat að það væri skynsamlegast að gera það á þessum tímapunkti vegna þess að ég vil vinna að ákveðnum gildum í borgarstjórn Reykjavíkur og ég vil gjarnan koma
vinna því að koma samfylkingunni og flokkun sem að þeir hafa unnið með í gegnum tíðina í meirihluta í borgarstjórn frá. Mér finnst mjög mikilvægt að það sé önnur ásýnd í meirihluta borgarstjórnar og það sé unnið að því markvisst að taka til í rekstri borgarinnar. Þetta hefur verið skoðun mín mjög lengi. Þú gerir það ekki án Sjálfstæðisflokksins? Já, ég sé ekkert að því að það komi vel til greina að Miðflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn vinni saman. Hvað máli skiptir þá hvorum megin þú ert í því? Ef það megin markmið að koma samfylkingunni frá? Ég tel einfaldlega að það sé skýrara fyrir hvað Miðflokkurinn muni standa í komandi borgarstjórnarkosningum og þannig að ég náttúrulega útskýri það í yfirlýsingu hver ástæðan fyrir þessu væri og svona nýlegir atvik hafa líka leitt í ljós að ég bara taldi þetta að vera skynsamlegustu niðurstöðuna. En eina sem ég að segja, ég tel það, allavega er það mín skoðun innan Miðflokksins að það sé mikilvægt að koma samfylkingunni frá völdum og það sé hægt að grípa til ráðstafana til þess að bæta rekstur Reykjavíkurborgar, bæta grunnþjónustuna við borgarina og bæta borgina. Og lækka skatta líklega í leiðinni? Ég held að til dæmis það er mín skoðun að fjármálin séu þess eðlis að það sé langtímaverkefni. Allar svona breytingar og rekstri borgarinnar munu taka tíma. Það þarf að ná tökum á ákveðnum grundvallar þáttum sem dæmi að lántaka sé í aðalatriðum ekki hærri en tekjurnar, þannig að það sé ekki alltaf að vera auka skuldir. Það þarf að reyna að stoppa skuldasöfnununa og það er flókið verk, það er ekkert einfalt og það þýðir að það þarf að breyta aðeins það þarf að breyta rekstrarmódelinu sérstaklega í A-hluta Reykjavíkurborgar. Og það er sem sagt þessi þjónusta við samfélagið, ekki eins og fyrirtæki eins og Orkuveitu Reykjavíkur og félagsbústaður og svo framvegis. Og hvað er það sem að þú vilt höggva í burtu þar? Ég tel til dæmis stafræn vegferð borgarinn hafa kostað mjög mikið. Ég tel ýmislegt leiðir hún ekki alltaf til kenningin eins og það leiðir alltaf til sparnaðar? Stafrænt Ísland Ég er þeirra skoðunar að miklu fé skattgreiðenda hafi verið eitt í óþarfa í þeirri vegferð. Það er skynsamlegt að fjárfesta í stafrænum innviðum. Það er hægt að gera það í samstarfi við opinbera aðila. Það þarf ekki að vera eitt svona eitthvað sérstök tölvufyrirtæki á vegum borgarinnar að þróa nýja leiður og þess aftar. Það hlýtur mín skoðun að það sé hægt að finna hagkvæmir leiðir. Það er mín pólitíska afstaða. Þetta er bara eitt dæmi. Það er mikið af tilhneiging að ráða í svona miðlægar stöður, miðlæga stjórnsýslu. Það hefur verið mín skoðun að það fjármagni frekar að fara í grunnlínustörf. Við getum svo sem rætt ýmis dæmi það en bara eitt dæmi er að til þess að bregðast við ákveðnum atvikum sem komu í ágúst í ákveðnum leikskóla í borginni að þá í framhaldinu út af mögulega komið veg fyrir að starfsmenn brjóti af sig gagnvart börnum og þess aftar að þá er niðurstaðan svo að það eyða eitthvað í kringum 130 milljónir króna á ári að fjölga mannauðssérfræðingum og fleiri starfsfólki á miðlægri stjórnsýslu. Ég tel að það sé skynsamlegra að verja kröftum og orku að því að bæta aðstæður fólks sem að vinna á plani, starfsmenn á plani og að þeir sem eru yfirmenn á tilteknum starfsstöðum, hvort sem það er í leikskóla, grunnskóla og svo framvegis, að þeir hafi svigrúm í sínu starfi að sinna starfseminnis kostur er. Það þarf ekki háskólagengna sérfræðinga endalaust í miðlægri stjórnsýslu til þess að sinna verkefnum af þessum toga. En er þetta ekki svona störf sem eru stjórnendum til stuðnings að þeir geti leita til þessara starfsmanna til þess að skoða einhver mál sem að
Það kannski erfitt að sjá í erli dagsins. Krefst sérhæfingar sem ekki að ætlast til þess að hverju... Jú, en sem sagt, gagnrýnin hér almennt séð á rekstur borgarinn, það sé of mikið það. Þú þarft ekki að hafa þetta svona flókið. Það mín afstaða. Það til dæmis mikið af upplýsingafulltrúum, þú veist, sem eru mjög víða í borgarkerfinu. Svo það annað sem að því þú ert að spyrja mig hvað vil ég sjá fyrir mér í að breyta rekstrinum. Ég til dæmis lagt á mig mjög mikla vinnu á þessu kjörtímabili að skoða verklegar framkvæmdir borgarinnar, sérstaklega á skóla- og frístundasviði. Og mér finnst oft á tíðum ótrúlegt að sé ekki hægt að sjá betur verklega framkvæmdir á vegum borgarinnar. Að það allt of mörg verkefni sem taka allt of langan tíma og kosta allt of mikið og starfsemi sem viðkvæm. Tökum sem dæmi Fossvogsskóli sem kom upp held ég fyrst 2019, sko á verðlagi hvers árs held ég þetta sé komið næst í 4,5 milljarða. Þetta ekki unnið á vegum borgarinn, þetta einmitt dæmi það sem verið að kaupa þjónustu út í bæ, eða ekki? Jú, en náttúrulega borginni ber ábyrgð á verkefninu. Annað verkefni Grandaborg, leikskóli í Grandaborg. Það búið að vera vandamál síðan september. Jú, en sko, auðvitað það þannig að meðan við erum í EES og meðan við erum með lögum opinber innkaup og útboð og þess aftar, þá hefur sveitarfélagi eins og Reykjavíkurborg skildur. Það bara lagaskylda. Má ekki byggja sjálft. Það verður að bjóða verkefni út. Og ég tel mjög mikilvægt að finna leiðir, praktíska leiðir, þannig að borgin geti keypt þjónustu af traustum verktökum, að sé ekki þannig að það sé að vera að eiga í viðskiptum við verktaka sem eru ólíklega til þess að standa sig. Þannig að það sé ekki bara alltaf verðið sem að ráði för við val á verktaka. Hér þarf þá að endurhugsa útboðsmálin. Vegna þess að svo bara annað dæmi ótrúlegt verkefni sem það mjög fallegu leikskóli í Árbæ sem að þurfti að loka, sem heitir Árborg. Það bygging þar, alveg við Elliðavatnið, það var alveg yndislegur staður til þess að vera með leikskóla. Það búið að vera að loka síðan í október 2022 og það ennþá framkvæmdir í gangi. Og sko þetta hefur svo mikil áhrif á starfsfólk, á aðstandendur barna og á börnin sjálf, að þú veist, þetta algjörlega óviðunandi að þetta sé framkvæmdatíminn og að það sé ekki líka. Svo það náttúrulega þá annað sem mjög mikilvægt. Sko vegna þess að ég persónulega hef mikinn áhuga á húsbyggingum og fasteignamálum. Þú veist, ég þannig menntaður og ég þannig reynslu að þetta eitthvað sem að veku mikinn áhuga. Þetta bara praktískt verkefni sveitarstjórnar. Og það að sinna viðhaldi, fjárfesta í viðhaldi, koma í veg fyrir þú vegna þess alveg sem þú ert að reka bíl að þú verður að fjárfesta í ökutækinu til þess að koma í veg fyrir að hann sé alltaf að bila og það alveg að sama sko. En það ekki freistnivandi sveitarfélagana alveg eins og ríkisins að fresta viðhaldi vegna þess að það alltaf krafa að ná endum saman og draga ekki úr þjónustunni og alls ekki hækka skatta, helst að lækka þá og þess vegna að spara menn í viðhaldinu og fá það síðan í hausinn. Er það ekki afleiðing af nýfrjálshyggjutímanum svo kallaða? Sko, mér finnst, ég svona praktísku stjórnmálamaður. Ég nenni ekki að vera að tala alltaf í einhverjum svona kenningum, sósíalisma, kommunisma, þú veist, hægri eða kapitalisma eða hvað það Ég fyrst og fremst, sko, sveitarstjórnarmaður sem vil beita bara heilbrigðisskynsemi, heilbrigðir í forgangsröðun til þess að geta beitt að nota aðferðafræði til þess að veita góða og framúrskarandi þjónustu við fólki sem við erum að þjóna. Fólk, fyrirtæki og félagasamtök. En ég nefndi þetta vegna þess að það vitað að það eru sum verkefni sem að skora ekkert hátt hjá kjósutum, eins og viðhald. Ingibjörg Sólrún tók náttúrulega dæmi að því að stærsta verkefni sem hún hefði staðið í að framkvæma var frárenslismál. Enginn hefði þakkað henni fyrir það, vegna þess að það eru bara sjást ekki. Já, ég get alveg
það alveg rétt, sko almennt séð þetta þannig í pólitík og það eru margir sem hafa mikinn áhuga á frasa pólitík og bladra endalaust falleg orð og sjálfbærni og ég veit ekki hvað og hvað, grænu skófluna, græna planið og ég veit ekki hvað og hvað og hvað. Ég ekki þannig stjórnmálamaður. Ég ekki þannig. Ég er bara svona kannski einhverju leiti bara gamaldags náungi að því leiti að ég vil bara hlutinni virki og þetta sé einfalt og sem sagt varðandi þessa framkvæmdir og allt þetta, þá bara skiptir þetta svo rosalega miklu máli fyrir fjármál borgarinnar. Þú veist eins og þetta verkefni í Árbæ, það komið upp í 300-400 milljónir eða meira, ég veit ekki hvað fjárhæðin hvað áhrif hefur þetta á fólk sem núna, þetta í Selárskóla, þú veist, erfiðleikarnir sem að stjórnendur eru þar, þetta bara eitt lítið dæmi, ég geti nefnt ég geti farið í fullta leikskólum hringinn í kringum borgina, á meðan verið að leggja áherslu á að, eins og til þess á þessu kjörtímabili, að fjárfesta í nýjum torgum. Og meðan að fjármálin eru þannig að þú ert að borga há gjöld til fjármagnseiganda í formi vaxta og afborgana, mjög há. Þetta er orðin þriðji stærsti liðurinn í A-hluta borgarsjóðs. Það eru að borga vexti og afborganir á lánum. Það eru mjög háir vexti núna, ástæðu verður enn verra út af vaxtastefnu Seðlabankans. Já, það eru margvíslegar ástæður fyrir þeirri vaxtastefnu en það sem ég er að tala hækka og þá er hann að hækka út af ég veit þetta er ekki bara út af auknum skuldum ég veit það, en ég átta mig alveg á að fólk sem í stjórnmálum það vill rétt fyrir kosningar klippa borða, opna nýtt húsnæði, opna nýja starfsemi og vera fínt og flott og allir, já, við erum að gera stórkostlega hluti. Ég skil það mjög vel. Ég bara segi við kjósendur, ég ekki svona. Ég ekki svona. Það ekki ég. Vegna þess að mér finnst fráleitt að til dæmis að Reykjavíkurborg með stefnu sem heitir Brúum bilið. Það sem í raun og veru fjárfestingarhópu. Það sem hugmyndin að finna leið til þess að fjárfesta í nýju leikskólahúsnæði. Og það kannski, sko, þetta búið að vera margra ára verkefni og það kannski verið að koma með skammtímalausnir og svona bragga eða þá að fjárfesta í nýjum deildum og nýju húsnæði. Og þetta kostar mjög mikið fé. Á sama tíma kannski í sama hverfi eldra leikskólahúsnæði sem að grotna niður. Og fólki sem að sjá viðhaldið, það ekkert að tala við þá sem að sjá fjárfestingarhlutan og vegna þess að aðalatriði við verkefnið, hvort sem þú ert að horfa viðhaldshlutan og fjárfestingarhlutan, það að tryggja það að húsnæði sé heilbrigt og að tryggja nægilega mörg leikskólapláss. Það eru leikskólaplássin sem að skipta töluveru máli. Þannig að þið finnst það eiginlega vanti bara betri framkvæmdastjóra yfir borgina? Að sjálfsögðu. En hver framkvæmdastjórinn í borginni? Það náttúrulega borgarstjóri. Það ekki alveg beint þannig var það í gamla daga. Núna eru sviðin meira minna sjálfstæð. Þannig það ekki þannig að þegar borgarstjóri kallar saman framkvæmdastjórana að hann sé formaður framkvæmdastjórnar eins og var þegar Davíð var borgarstjóri og fleira. Nú eru komin í ráðin, þannig að sviðstjórarnir heyra undir viðkomandi ráð og heyra svolítið óbeint undir borgarstjóra. Já, sem sagt það bara lagalega og formlega það ennþá þannig að borgarstjóri æðsti embættismaður Reykjavíkurborgar. Borgarráð í raun og veru mikilvægasta ráð borgarinnar. Borgarráð getur tekið aðra ákvarðanir en eru teknar í fagráðum og borgarstjórn, það að segja síðan náttúrulega borgarstjórn formlega séð valda meira en borgarráð og borgarstjórn með æðsta valdið en í raun og veru svona frá degi til dags hefur borgarráð ríkustu valdheimildirnar af þeim ráðum sem eru í borginni. Þannig að ég lít svo á að það fullt svigrúm til þess að breyta stjórnkerfi borgarinnar, til þess að gera það skilvirkara, til þess að ná þeim markmiðum sem að stefnt. Staðan hins vegar svo að ég lít svo á að það langtímaverkefni, það þarf að grípa til ráðstöfana mjög skjótt
eftir kosningar til þess að búa til haginn þannig að þær fara að virka eftir 1-2 ár. En Helgi, þú lýsir þið sem svona framkvæmdamanni sem vill bara láta hlutina ganga. Hvaða máli skiptir það fyrir því hvort þú sett í Sjálfstæðisflokknum eða Miðflokknum? Nú er það... Ætti ekki að vera pláss fyrir þig í báðum flokkum? Og Framsókn líka og ég veit ekki hvar eða ekki? Því ef sko, það er ekki sjálfstæði stefnan eða róttæk skynsemishyggja, þú ert ekki að hugsa svoleiðis frasapólitík eins og í báðum flokkunum, en þú vilt bara ganga til verka og fleira. Af hverju ferð ekki að gera það í Sjálfstæðisflokknum en heldur þú fór að gera það í Miðflokknum? Já, þetta mjög góð spurning. Sko, ég studdi þess að þegar ég var bara krakki, þá komst ég á þeirri niðurstöðu að ég studdi grundvallaratriðum sjálfstæði stefnuna með einstaklingsfrelsið en samt samfélagslega ábyrgð. Og þess vegna þegar ég ákvaða að hasla mig öll í pólitík 2022 þá var það rökréttast að ganga til liðs við Sjálfstæðisflokkinn og ég geng út frá ákveðnum gildum í því starfi og ég tel að eftir sem að lið hefur á þetta kjörtímabil og ég meina, mér þykir mjög vænt Sjálfstæðisflokkinn og sögu hans og ég hef kynnst frábæru fólki þar. En sko, ég eftir því sem að lið hefur á, þá finnst mér, þá erum við líka kannski komin í ákveðin stærri mál sem eru meira kannski á landsvísu líka sem að lúta að afstöðinu okkar eins og gagnvart EES, gagnvart orkumálum og svo hefur mér, ég áður en ég fór í pólitík þá var ég lögfræðingur og lögfræðingur að mennt og ég hef ekki verið hrifinn af það sem ég vil kalla pólitískan réttrúnað og mér hefur fundist margir svona forsvarsmenn Sjálfstæðisflokksins ganga til liðs við slíka pólitíska réttrúnaðarbylgju á meðan til dæmis að núverandi formaður Miðflokksins hefur oft tekið slaginn í slíkum erfum prinsippmálum og þau prinsippmál eru ekki ýkja kannski mikilvæg fyrir hagsmuni almennings eða þess þáttar en snúast ákveðin grundvallaratriði eins og réttláta málsmeðferð og að fólk eigi að hafa sanngjarnt tækifæri til þess að bera höfuð fyrir hönd sér eða hönd fyrir höfuð sér þannig að það sé hægt að skera úr ekki grundvelli einhvers konar móðusýki eða svona heldur að þetta sé bara sko sanngjarnt ég er móti því að vera að slaufa fólki ég vil að við erum lítið samfélag og ég hef alltaf haft trú á því En Sjálfstæðisflokkurinn hefur nú verið mjög duglur að slaufa fólki þeir eru bara, ef þú varst vinstri sinnarinn í Reykjavík og fór ekki að landa, það fyrst ekki lóð og þú fyrst ekki vinnu, fyrst ekki sem vera yfirkennari en það sem að við erum að tala Staksteinar í mokkanum eru linnuleg skilabóðum að hverjum slaufað þann daginn sko. Þú veist svo koma inn í valdalausu og reyna að slaufa einhverju svona göllum með bindi og svona þá verður allt villast en þarna ertu þá að tala sko með svona koncept að fara að draga okkur inn í vók ég bara ekki hrifinn að því en þú sagði slaufun, ég er bara að benda á slaufun hefur verið notað sem valdatæki í pólitík og ekki síst af Sjálfstæðisflokknum sem hélt nú bara skýrslur stjórnmálaskoðanir fólks til þess einmitt að geta slaufa þeim sem höfðu óæskilegar skoðanir það er þín fullyrðing Þetta til dæmis í bók Gunnar Thoroddsen eftir Guðna T.H. Jóhannesson og ekki ætlum við að fara efast að það sé rétt Ég er ekki að fara að tala hér fortíðina það sem ég er að tala hér er að undanförnum árum þá er það mín skoðun að það eigi ekki að leyfa opinber réttarhöld af dómstóli götunnar og það eigi að taka ákvarðanir út frá því og ég tel að þeir sem eru með borgaraleg gildi að leiðarljósi að þeir eigi að standa í lappirnar og þau finnst að Sjálfstæðisflokkurinn ekki hafi staðið sér nógu vel í því Nei Sjálfstæðisflokkurinn hefur viljað svona rúma bæði ef að taka bara Brynjar Níelsson og Gísla Martein að þeir geti báði verið í Sjálfstæðisflokknum en þú vilt freka vera í miðflokknum þar sem að Gísli Martein myndi líklega aldrei unna sér en Brynjar myndi kannski unna sér aðalatrið hér að í þessum efnum
þá finnst mér bara ekki sé hægt að semja hlutina. Þú getur ekki fallist á að stytta af þjóðþekktum manni sem að dó fyrir, ég veit ekki hvað, mörgum áratugum, að henni sé hóla niður í geymslu á grundvelli fullyrðingar sem eru ekki sannar að samkvæmt nokkrum meginreglum, eða þá að einhver sé með einhverja skoðun út í samfélaginu, jafnvel þingmaður eða og hann tjái þær að það er þá að reyna í borgarstjórn að fara að skipta sér af slíkri þjóðfélagsumræðu. Mér finnst það bara ekki vera eðlilegt hlutverk borgarstjórnar. Borgarstjórn á fyrst og fremst að taka ákvarðanir sem eru praktískar fyrir líf borgarana. Það er að götunum séu hreinsaðar, að rekstur borgarinnar sé heilbrigður, að það sé vera að tryggja öll grunnþjónusta sé í lagi og að þetta sé ekki svona flókið. Við erum ekkert að reyna að innprenta eitthvað inn í fólk. Við erum fyrst og fremst að þjóna svona grunnþörfum samfélagsins. Þannig að ef það kemur einhver hópur fólks sem að segir við þig sem borgarfulltrúa að ég upplifi það hérna í borginni að við séum ekki velkomin hér og það er hérna einhver svona slaufun í gangi, þannig að við njótum ekki sama sannmælis og aðrir og séu alltaf vítt til hliðar og við viljum fá umræðu það til þess að borgi sé lífvænleg. Það skiptir jafn miklu máli og þú veist hvort að gatan sé 3 eða 4 akreinar og annað slíkt, að við höfum svona aðgengi að borgarsamfélaginu, þannig að það sé litið jaft af mikilli virðingu á mig eins og þig miðaldra hvítan kall með bindi. Þannig þú myndir ekki vilja taka upp svona umræðu inn í borgarpólitíkinni. Ég átta mikið alveg á hvað þú ert að fara því að sumt af þessu sem að þið kallir vók það eru réttið að bara átt á þeirra hópa sem hafa staðið svona veikt í samfélaginu, ekki notið virðingar eða viðurkenningar, transfólk og eitthvað fleira, sem heyrist þú vera að taka dæmi það að þú vilt ekki fá slíka umræðu á borð borgarstjórnar, heldur fyrst og fremst framkvæmdir og götur og annað slíkt og ég er að spyrja þig hvort að það sem að segjum til dæmis transfólk upplifir að sé hindrun í sínu lífi til þess að njóta sín að fullu inn í borginni út af eingrónum fordómum og öðru slíku, jafnvel það sem hefur verið að kynda undir andúð gagnvart þeim, að þú vilt ekki fá slík mál, slíka pólitík inn á borð borgarstjórnar. Ég held að það sé alveg fyllilega eðlilegt hérna, innan vissra marka. Mér finnst mjög mikilvægt að hver og einn einstaklingur að hann finni sig í sínu persónulegu lífi og að hið opinbera eigi að haga umgjörð þannig að allir geti fundið bestu útgáfuna sjálfur sér. Og hérna þannig að það sé líka skynsamlegt að eiga samtal hluti af þessu tagi. Og þegar það samtal á þá oft gnýstir aðeins á milli og þannig er bara pólitíkin, alveg eins og við verum að rífast brúna yfir hérna Fossvoginn. Já, eitthvað svoleiðis. Þannig er það bara í pólitíkinni. Mér finnst það mjög mikilvægt að viðhorf mín gagnvart réttindum einstaklingsins eru óbreytt og að það sé mjög mikilvægt að einstaklingurinn hafi svigrúm og finna leið til þess að hann sé velkominn hvar sem og að hann upplifir sig frjálsan og það sé ég styð umburðarlyndi vegna þess að mér finnst bara að fólk vera mjög ólíkt og ég hérna blessunarlega, eins og sumir segja. Já, og það er bara mjög mikilvægt að umgjörð þá hluti sé í góðu lagi og en það er svona, þetta er líka oft spurningin hvað nær athygli fólks, þú veist, hvað skiptir máli eins og vegna þess að þú veist, svona hluti geta fengið mikið pláss í umræðin og svona, en til dæmis að gamall leikskóli Vesturborg eða eitthvað slíkt hérna, hann er bara ónýtur og það er lokað eða þá einhver leikskóli hérna Gullborg við hliðina á, að hann sé í miklum erfileikum og það er fullt af fólki sem að það er að glíma við þetta eða einhver grunnskóli ég meina slíkir hlutir, praktískir hlutir fá oft ekki nema svona, þú veist, stuttan tíma í fjölmiðlum eða umræðu. Mér finnst þetta vera mjög mikilvægt og ég er þeirra skoðunar að almennt varðandi mannréttindi og hérna umburðarlyndi og þess að það eigi að ríkja viðtæk pólitísk sátt og þetta sé ekki svona flókið og
Þannig að það er ólík sjónarmið, við getum þegar við tala þetta, þá kannski umræðan frá miðflokknum svona síðustu mánuði verið mikið innflytjendamál, svokölluð útlendingamál, þar sem varaformaðurinn hefur haldið fram að það sé verið að skipta út þjóð að við séum á mörkum þess að missa bara sjálfstæði okkar út af það allt og mikið innflytjendum Þú nefndir EES, hann nefndi það að líklega verður við að segja upp EES, það var nú eitthvað orðumblandi hvað hann raunverulega myndi. Hver þín afstaða til þessa? Þegar ég tala svona mál sem að taka mikinn tíma, miðflokkurinn leggja mikla áherslu á þessi mál á meðan að kannski ekki verið að ræða grotnandi innviði á Íslandi. Já, þetta náttúrulega hluti af landsmálapólitíkinni, en það sem ég var að tala EES-samningin í tengslu við vistaskipti mín að mér hefur fundist margt við framkvæmd EES-samningsins gera það verkum að það sé verið að innleiða reglur sem henta ekki hér á Íslandi, sem eru fyrst og fremst í þá kannski stórfyrirtækja en ekki lítilla og smárra atvinnurekanda eða jafnvel meðalstóra atvinnurekanda og að það sé nauðsynlegt að umræða þessa hluti innan flokks eins og Sjálfstæðisflokksins og hún sé heilbrigð og það sé ekki verið að henda þau út á borðinu að hér þurfa að hugsa hlutinu upp á nýtt. Og þetta svona mitt almenna viðhorf. Varðandi hins vegar sem sagt málefni varðar löggjöf sem sagt útlendinga, lögin heita lög útlendinga sem þá málefni á landsvísu að mín afstaða í nokkur ár hefur legið nokkur neginn fyrir að ég tel að Ísland, íslensk utanríkispólitík og íslensk löggjöf að þessu leyti eigi að taka mið af hvernig löggjöf nágrannaríki okkar til dæmis Danmerkur. Löggjöfin alltaf það svona ólík en að grundvallaratriðin hvort sem að Danmörk eða Noregur bara vegna þess að löggjöfin fyrir nokkrum árum og mjög lengi eftir að lögin voru sett 2016 það voru alls konar hólur í löggjöfinni, þekki það ég hef þurft að vinna með þá löggjöf sem að var ekki annars staðar. Stærsta munurinn var að íslensk stjórnvöld buðu fólki frá Venezuela sem ekki engin önnur stjórnvöld í nágrannlöndum okkur gerði. Já, en það eru fleiri tæknilegir þættir sem ekki ástæða til að fara yfir hér. En það sem að mesti fjöldin kom var út af því. Já, við skulum, ég ekki að fara að ræða útlendingalög, ég fyrst og fremst í borgarmálunum, en það sem ég vildi bara segja að mér finnst vera mikilvægt að aðgreina tvo hluti. Í fyrsta lagi að það sé allt í lagi að hafa gott vald á landamærunum, við erum eyja og það er ekkert að því að hafa skýra löggjöf og skýra framkvæmd á þeirri löggjöf hvernig hverjir eru að koma og hverjir hafi heimild til að dveljast hér í lengri tíma. Myndirðu segja að svo hefði ekki verið að við höfum ekki haft stjórn á landamærunum? Ekki nægilega mikið að mínu mati, það er mín skoðun. Svo er það hins vegar líka mín skoðun og þú veist, ég bara tel mér vera það með mikla lífsreynslu, ég meina ég til dæmis bjó í Tékklandi, ég á fyrrverandi konu mín tékknesk og hún hefur búið hér í meira en 20 ár, 25 ár, 26 ár og ég veit alveg hvernig það er að koma sér inn í Íslands samfélag, læra tungumáli og svo framvegis. En ég vil gjarnan að hið opinbera komi að því að búa til umgjörð til þess að menningarheimarnir mætast og að sé fjárfest í fólki. Ég vil að peningar fari í að fjárfesta í fólki sem kemur hingað og hefur heimild til að vera hér til lengri tíma. Þannig að því leyti finnst mér að stefnan að vera umburðarlynd og skynsum og að sé verið að horfa á fólk sem hingað kemur sem mannu sem að getur nýst vel og við hefum að bera virðingu fyrir öllum eins og þeir koma. Er þið aðdragandi þessar ákvörðunar? Því að þú sagðir áðan eitthvað í svona veruna miðflokkurinn í borginni eins og það væri eitthvað vitað hvað það væri, því það er sömuleyti fyrir okkur sem stöndum fyrir utan þetta, við vitum ekki alveg, þú veist, hvað áherslur verða lagðar eða það hljómaður svona eins og þú hefur átt samtal við miðflokkin það hvernig ætti að móta erindi miðflokksins í komandi borgarstjórnarkosningum. Já, það er ekki þannig að þú bara segir upp í Sjálfstæðisflokknum og bankar svo á miðflokknum, þú lítur að vera rætt við þá Jú, ég hef átt samtöl við forystumenn miðflokksins áður en þessi ákvörðun var tekin
Það hefur, það er náttúrulega líka þannig að Miðflokkurinn er með stefnumál sem að hægt að kynna sér á heimasíðu flokksins og það er hægt að þá sjá fyrir hverju helstu áherslur eins og í skipulagsmálum, í samgöngumálum og í ýmsum öðrum málaflokkum og ég hef ekki býttu séð en að í öllum aðalatriðum þegar kemur á Reykjavík að þá sé málefnaleg samstaða milli þess sem að mín viðhorf eru vegna ein ástæðan fyrir því að ég fer í borgarpólitíkina fyrir 4 árum er sín mín á skipulags og samgöngumál. Ég var alveg heiðarlegur með það í aðdraganda prófkjör Sjálfstæðisflokksins 2022 að ég hefði miklar efasemdir þetta verkefni sem að borgarlínu væri og samgöngusáttmáli höfuðborgarsvæðisins og ég teldi að væri bæði mjög dýrt að koma kerfinu á í fyrsta lagi og öðru lagi að reka það og ekkert á þessu kjörtímabili hefur breytt þessum grundvallaratriðum í samanburði við. Það eru margir sérfræðingar sem hafa ritað sem umferðarsérfræðingar sem að hafa ritað og bent á ágallana á þessari vegferð og að aðra lausnir séu mögulegar. Og þannig að ég get ekki betur séð en að það sem mér hefur fundist að Sjálfstæðisflokkurinn var í ríkisstjórn og átti þátt í að koma samgöngusáttmálann á 2019 Ég held flesta bæjarstjórana líka sem skrifuðu undir og líka 2024 Ég held að vera 8 af 10 sem skrifuðu undir hafi verið Sjálfstæðismenn Það var bara Dagur sem var og Sigurður Ingi sem voru ekki Sjálfstæðismenn. Það kom Sjálfstæðismenn frá Hafnarfirði, Kópavogi. Katrín Jakobsdóttir var líka hún skrifaði undir líka. En 2019. Þú veist hvað að vísa til. Það kom frá Seltjarnarnesi, Hafnarfirði, Kópavogi, komum Sjálfstæðismenn. Þetta var stæðstum leyti verk Sjálfstæðisflokksins. En Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík 2019 í borgarstjórn greiddi atkvæði gegn samþykkt samgöngusáttmála. Það var mjög skrítið vegna þess að voru meira minna Sjálfstæðismenn sem að gerðu sáttmála. Já, en hagsmunir Reykvíkinga í þessum sáttmála eru aðrir en hagsmunir eins og til dæmis Kópavogs og Garðabæjar og Hafnarfjarðar. Ástæðan fyrir því svo að reykvíski skattgreiðendur bera á því að Reykjavík fjölmennasta sveitarfélagið ef þú horfur líka á þetta sem hlutfall af landsmálunum í heild þá eru Reykvíkingar líka langt flestir þannig að ef að það að aukast einhverjar skuldir eða það sé farið óhagkvæmt opinbert verkefni af þessari stærðargráðu og ríki ber ábyrgð á því þá mun það líka lenda á reykvískum skattgreiðendum hlutfallslega meira en af öðrum og ég tel bara að hérna í Reykjavík þá hefur verið mikil þéttingastefna, það hefur verið að þétta byggð mjög mikið við stofnbrautir, það hefur verið að fakka mikið bílastæðum við fjölbýlishús og grunnhugmyndin að ég tel hefur verið svo að hægt og sígandi að þá eigi að koma þetta strætókerfi, að koma nýtt strætókerfi sem að eigi þá að þjóna fólkinu sem að býr í þessum fjölbýlishúsum, alveg við stofnbrautirnar. Ég bara tel að það séu þessi sem sagt skipulagsstefna og þessi samgöngustefna með allt landið sem að Reykjavík hefur yfir að ráða að þetta sé óskynsamlegt. Það mín skoðun. Nota landið í vegi og bílastæði? Það bara með við hvar við erum, með við veðurfar hér, með við hvað við vitum eftirspurn eftir almenningssamgöngum. Þannig að það mjög mikilvægt líka átt að sjá því að það ágreiningslaust að fjárfesta og bæta þar almenningssamgöngur. Spurningin bara hvernig að gera og hversu mikið má það kosta. Og varðandi uppsetningun á borgarlínu verkefninu, þá tel ég það bara að vera of dýrt með aðra valkosti og of dýrt í rekstri. En að þú talar gegn þessu, segjum að við ímyndum okkur við ferðum heiminn, ferðum til Parísar og London og Kaupmannahafnar, San Francisco og Mílanó og guðmáta hvert ekki og spyrðum fólk fjárfestinguna sem að þar var lagt í almenningssamgöngur. Það engi sem myndi segja við okkur að þið sjá eftir þessu peningum. Ég alveg sammála því, en aðstæður þar, bæði sögulega, veðurfarslega og hvar við erum náttrænt, eru bara allt aðrar og það líka allt öðruvísi
í dag á 21. öld þegar þú ert búin að byggja og reisa hverfi út og suður og búin að búa til og nota landið Bílaborg, búin að smíða bílaborg og það er bara mjög kostnaðarsamt og dýrt og flókið að breyta þessu. En þú þekkir það að menn einmitt út allan heim eru að snúa ofan af því, það sem eru svona bílaborgir, það sem eru verið að taka umferðarmannvirki og breyta þeim, fyrir að breyta þeim í garða og hvaðeina þannig að það er mjög víða sem að menn er að reyna að snúa ofan þessu vegna þess að þú þekkir þá kenningu að þegar þú þóttu myndi bæta við 8. akreininni á Miklubrautinni að þá var ég samt 5 korter á leiðinu upp í heim upp í Grafarvog. Já, þú veist, þessi tesa hana er ágreiningur meðal sérfræðinga við skulum ekki fara að festast í eitthvað svona tæknilega hluti. Þetta er bara alveg skýrt. Það verður að gera eitthvað. Ég er sammála því. Það er ekki bara að fjölga akreinum og bílastæðum. Ég er sammála því. Það fjölgar 60 bílum á viku. Ég er sammála því. Ég er sammála því. Túristandir koma hérna á bílalegu bílunum sínum frá Keflavík. Ég er sammála því. Það eru hópur sérfræðinga sem að á sínum tíma samgöngu fyrir alla sem að voru að leggja fram tillögur og hugmyndir hvernig ætti að leysa úr þessu sem að myndi kosta minna vegna þess að ég geri mig grein fyrir því að út af þessu verkefni þá eru komnir svo miklir hagsmunir hjá sérfræðingum, verkfræðistofum, arkitektum, bara ótrúlega mörgum aðilum og fólk alltaf að segja sig að það er orðið seint að hætta við. Það er orðið seint að hætta við. Það breytir því sem sagt ekki að þegar ég lýsti yfir að ég býði mig fram í prófkjöri Sjálfstæðisflokksins í febrúar 2022 þá sagði ég að þetta væri stórt mál fyrir mig og hver mín skoðun væri. Sú skoðun í grundvallaratriðum hefur ekki breyst. Ég hef mjög miklar áhyggjur af þessu verkefni, hver kostnaðurinn er og í ljósi líka bara frekar upplýsingar afleiðingar af þessari þéttingarstefnu sem meðal annars gerir það verkum að vegna þess að hvað við höfum takmarkað aðgang að ljósi, hvað sólin er lágt á lofti, langt yfir, að þéttingin, sálfræðilega áhrifin að þétta svona mikið er önnur en ef þú ert til dæmis í stórborg eins og Kaupmannahöfn eða þeim borgum sem þú varst að nefna hérna áðan. Við erum samtals, við erum bara smábær í raun og veru. Ísland í heild og Reykjavík og höfuðborgarsvæðið, þetta er í raun og veru smábær ef þú hugsar það þannig. Þú veist, ef þú verður í Bandaríkjunum. Viltu geta sér borg? Það er að halda þessu sem smábæ. Nei, en þá komum við að öðru sem að mér finnst þeirra persónulega verið mikilvægt að íhuga að það er búið að leyfa þróun byggðar í vesturhluta borgarinnar sjúkrahús, háskóla og það er verið að stækka vesturhluta borgarinnar enn meira og það er verið að segja við fólk þú verður alltaf að fara í vesturhluta borgarinnar til þess að sækja vissa þjónustu. Það getur við skólar, sjúkrahús og svo framvegis. Og það gerir það verkum að fólk hvaðna úr höfuðborgarsvæðinu er á mótni til fast í umferðina því að það er svo margir sem er að fara vestur. Og svo í lok dags er svo margir að fara austur. Og ég tel að það hefði verið skynsamlegra íhuga en það er mörguleiti og seint í rassin gripið en marga af þessum þjónustustofnunum og þessari starfsemi hún hefði þurft að fara annað og vera bara meira út í hverfunum við sem að búum vestur frá, við þurfum ofta að fara til einhvers sérfræðings upp í Norðurlingaholti. Já, en bara út af þessum vistaskiptum út af þessum vistaskiptum Tryggingastofnun er komin í Kópavog. Já, en bara út af þessum vistaskiptum mínum úr Sjálfstæðisflokknum í Miðflokknum og þá hef ég verið alveg skýr að þetta sé stórt mál fyrir mig, málefnalega. Það eru skipta skoðanir það innan Sjálfstæðisflokksins í reynd. Ég hef talið að núverandi oddviti borgarstjórn Sjálfstæðisflokksins svona í sögulegu samhengi hafi
stutt samgöngusáttmálan og það margt gott í samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins, ég vil taka það líka fram, en þetta bara málefnalegur ágreiningur eða ólíkar áherslur og mér finnst miðflokkurinn vera skýrari í þessu máli. Ég ætla að mynda að spyrja það Hildi því að það var farið svo leið í Sjálfstæðisflokknum að vera með leiðtogaprófkjör sem að síðan fór ekki fram því að það var bara einnig frambúði og síðan var hugmyndin að yrði raðað í næstu sæti hljómaði eins og þetta gera það svona í samvinnu við leiðtogan af því að það hefur verið vandi við Sjálfstæðisflokkinn í borginni, hann var svolítið tvístraður hópur og var ekki svona samhent lið. Það er svona umræðan sem að hekk í kringum hvernig var í staðið að vali á lista. Nú ert þú ekki í svona tím Hildur, þannig að var ekki alveg ljóst að þegar Hildur í leiðtogi að þú myndir ekki fá mikið framgang á lista Sjálfstæðisflokksins í næstu kosningum, þannig ert þú ekki bara svipað og Sigríður Andersen sem að fekk ekki framgang í prófkjöri Sjálfstæðisflokksins fyrir í Miðflokkinn. Jakob Frímann sem að fekk ekki framgang í úthlutun Ingu Sælands á þingsætum, hann fór yfir í Miðflokkinn. Er þetta ekki líka bara persónulegt að það sé klókara fyrir þig að freista gæfunar í Miðflokknum en í Sjálfstæðisflokknum sem er kannski augljóst að þú myndi ekki fá mikið framgang, ekki meina Hildur í forystu? Jú, það eru örugglega mjög réttmætt að reyna að stilla hlutunum svona upp. Ég vil hins vegar taka fram að ég tel að Hildur Björnsdóttir hafi margt til sem mjög frambærilegur stjórnmálamaður. Hún er mjög greind, hún er mjög skipulögð og mjög vinnusöm og hún hefur margt til brunns að bera sem manneskja í stjórnmálum. Þannig að, þú veist, ég taldi það aðalatriði varðandi leiðtogan hins vegar að áherslur, þetta snýst málefnalegar áherslur, að ég hefði talið miklu heppilegra fyrir Sjálfstæðisflokkinn að það hefði í raun og veru átt sér stað einhvers konar uppgjör við þetta kjörtímabil og það hefði verið þá skýra fyrir hvað leiðtogi myndi standa. Guðlaugur Þór eyðilagði það eiginlega með því að voma yfir þessu. Já, ég tel að það hafi verið mjög óheppilegt vegna þess að Hefði þú farið í leiðtogakjör ef hann hefði sagt bara í september hann ætlaði ekki að fara í þetta? Það hefði alveg komið til greina vegna þess að það hefði alveg komið til greina minni hálfu eða annar vegna þess að mér finnst vera mikilvægt og mér hefur fundist það vera svona, hvað maður að segja, DNA Sjálfstæðisflokksins, að það samkeppni hugmyndir og samkeppni fólk og það sé bara eðlilegt að útkljá ágreiningsefni með slíkum hætti með því að það sé einhvers konar prófkjör. Og svo sé sátt niðurstöðun á eftir, Sjálfstæðisflokk hafa stært sig af því, en núna sita þeir með formannskjör sem að virðist ekki vera sátt í flokknum Ég taldi vegna þess að ég hef það er bara mjög eðlilegt að þegar flokkurinn er að mæla svona hátt að Hildur sem leiðtogi segir bara ég vil halda áfram, sem er bara fyllilega málefnulega eðlilegt og mér finnst líka framganga og framkoma hennar á opinberu vettvangi og hún hafi tekið framförum og hún er á mörgu leyti bara traustur, vaxandi, þannig að ég hef enga þörfa að fara að eitthvað að kljást við hana í kjölfar þessara viðskipta, engan hátt. Það er hins vegar þannig að í sögulega svona stórum flokki eins og Sjálfstæðisflokknum og líka í borginni að það eru mismunandi skoðanir ákveðin grundvallaratriði. Við erum búin að fara yfir samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og borgarlínuna og hvernig fólk mun síðan raun og veru leysa úr því verkefni sama hvað kannski grasrót flokksins segir. Að það hefði verið þá heppilegt að það hefði verið hægt að útkljá þessa hluti í prófkjöri. Það er hins vegar ljóst að mæla styrkleika ólíkra svona áherslna og þú veist, ég tel, það vita það allir að Guðlaugur Þór er búin að vera lengi forystumæður í Reykjavík og hefur mjög sterkt bakland í Grái. Ekki bara þar, heldur mjög víða annars staðar, en mjög víða annars staðar einnig og innan Sjálfstæðisflokksins og ég ber mikla virðingu fyrir hans framlagi í þágu sjálfstæðistefnunar og ber mikla virðingu fyrir honum sem stjórnmálamanni. Ég tel hins vegar að það var óheppilegt hvernig hann hélt á málum að þessu leyti
og mikil vonbrigði að hann skuli segja, bara að gefa til kynna og þú veist að allir sé að fá það á tilfinninguna að hann fari fram. Og svo hætta við sama morgun og framboðsfrestur að renna út. Mér finnst ekki vera góður bragur á þessu. Og svo var það líka þannig. Heldur að þetta hefði verið plan hjá honum að gera þetta svona? Ég veit það ekki. Ég ætla ekki að vera með getgátur það hér og nú. Ég var hérna frammi að því ég held ég alltaf fram að myndi ekki fara fram. Og hann reifst mig og sagði að hann ætlaði víst að fara fram. Já, það er samt að líka tvekja, ég veit ekkert það, en útkoman að þessu leiti fyrir mér var óviðunandi. Og ekki góð fyrir flokkinn. Ég teldi, það sem gerðist síðan líka í kjölfæri svona kannski meira tæknilega að það átt að kjósa 8 manns í kjörnefnd af 15. En má ég aðeins skjóta inn að þjóta að segja þetta, að því hann, Guðlaugur Þór, hann sagðist að það dreigið tilbaka til þess að yrði sátt í flokknum, sem akkúrat þvert af það sem þú ert að segja að hefði verið gott fyrir flokkin að nás einhverju svona kosningu á milli svona ólíkra áherslna. Mér fannst það, sem sagt, hvað maður að segja, það framlag það upplegg bæði að hálfu Guðlaugs Þórs Þórðarssonar og hins vegar formann Sjálfstæðisflokksins Guðrúnar Hafsteinsdóttur vera mjög furðuleg sín á En má það ekki vera á þessu tíma að þá sé það bara of erfitt fyrir Sjálfstæðisflokkinn, hann stendur mjög veikt, hann hérna annars vegar flæðir fólk og kjósendur yfir til Miðflokksins og að sumuleyti til Viðreisnar hinum megin, hann í mjög veikri stöðu og ef hann fer í svona átök á milli Miðflokksmanna eins og þín og kannski Viðreisnarmanna eins og Hildar, svona í allri einföldun, að það sé bara flokkurinn þolir það ekki. Þá verður kannski bara komið með henni 9% á landsvísu og klofin lista og það var kosið á milli formanna núna í febrúar og það eins og flokkurinn hann bara jafnaði sig ekki á þessu. Það ekki eins og að var góðsögnin í Sjálfstæðisflokknum að við deilum menn og málefni og svo þegar sættum við okkur niðurstun og stöndum samhent á bakvið þá sem að flokkurinn velur. Það hefur ekki gerst í Sjálfstæðisflokknum eftir formannsskiptið. Já, þetta eru tilgátur sem má alveg ræða en svona bara praktist séð frá mínu bæjardyrum séð þá tel ég að sko, ég þekki sögu Sjálfstæðisflokksins mjög vel líka áður en ég fór í pólitík og flokkurinn með ákveð svona DNA og mér fannst það að sumuleyti vera sérstakt að hafa leiðtogaprófkjör en ég hafi þó skilning á því. Það sem mér finnst vera gjörsamlega eða furðulegt bara að gefa undir fótinn svona lengi að svona sterkur stjórnmálamaður vegna þess að það augljóst. Segjum til dæmis að ég færi fram eða Kjartan Magnússon eða einhver annar úr grasrótinni eitthvað svoleiðis bara til þess að það sé kosning og Guðlaugur Þór færi einni fram að þú veist það væri bara algjörlega pointless eða það væri alveg tilgangslaust vegna þess að staða hans það sterk og þá þyrfti viðkomandi alltaf að draga sitt framboð tilbaka skilurðu, og hver væri staða þess þá? Hver væri staða þess þá? Það sem að þegar varðandi líka lýðræðið innan flokksins, vegna þess að flokkurinn lýðræðisflokkur eins og ég hef skilið hann, Sjálfstæðisflokkurinn. Og það líka sem sagt mikilvægt þá að þegar það búið að ákveða að hafa svona uppstillingu, að þá var alveg fullt af fólki sem bauð sig fram til þess að vera í kjörnefnd, það átti að vera kosning 8 manns. En svo fer af stað alls konar hlutir, þannig að fólk hættir við í unnverspum að bjóða sig fram og svo eru bara 8 sem eru samþykktir. Og mér fannst ekki vera góður bragur á því heldur. Og þá hugsa ég vegna þess að þetta ekkit, þú veist, það ekkit nýtt, það ekkit ný hugsun hjá mér í ljósi þess hvernig Sjálfstæðisflokkurinn hefur haldið á sínum málum í mörgum mikilvægum málefnum. Á ég heima hérna og þá maður ekki að hugsa bara að hugsa til einhvers skams tíma maður ekki bara að hugsa allavega ég vegna þess að ég búin að vera stuðningsmaður sjálfstæðisstefnur hérna gömlu góðu sjálfstæðisstefnur meðal annars stétt með stétt
og að við búum til þá ásýnd að við sem að berjast með ákveðnum hætti svo að allir njóti góðs af stefnunni, líka þeir sem að lægst hafa tekjurnar og líka þeir sem að eiga erfitt í þjóðfélaginu. Þannig að við séum líka með þá ásýnd að við séum að vinna í þágu allra landsmanna eða borgarbúa og svo framvegis. Að stefnan sé það skynsöm að hún þjóni líka manneskinu sem að vinnur á kassa í stórmarkaði eða eitthvað slíkt. Ég fæði kannski seinna til þess að tala sögu Sjálfstæðisflokksins og hvenær hann fór svona út af. En allavega ég kom inn í miðflokkinn og ég finnst það bara mjög spennandi og skemmtilegt. Þú talaði við á áður en að það gerði. Gerður þú kröfu það að þú myndir leiða listan? Nei, það kom ekki til tals, nei. Ræddur ekki svona hvar þú myndir lenda á lista? Jú, það hafa verið umræður það, en það ekkert sem að það eru sérstök nefnd í gangi hjá miðflokknum. Það var Björn Ingi sem átti að finna leiðtogann. Það var sagt í einhverju fréttum, sko. Svo hann búin að vera í fréttum að segja að hann sé ennþá að leita. Já, ég meina það bara ferli sem í gangi. Það eru 2 dagar síðan ég gekk í miðflokkinn. Ég þekki... En þú vilt alltaf áfram í borgarstjórn? Ég hef áhuga á því vegna þess að ég hef mikinn áhuga á því að vinna að því að koma samfylkingunni og fylginöttum þess flokks út úr meirihluta í borgarstjórn og breyta hvernig Reykjavíkurborg stýrt. Ég brenn fyrir borgarmálunum. Mér finnst gaman að vera sveitarstjórnarmaður, ég stoltur af því. Það var ekki endilega þannig fyrst þegar ég var að byrja að afskipti af pólitík af því að margir sögðu mig þú átt að fara í landsmálun Helgi. En ég finn það bara eftir að hafa unnið og kynnt mér Reykjavíkurborg og hvað borgin að gera og hvernig æðakerfi borgarinnar að ég finna að ég hef ástríðu fyrir þessu. Mér finnst þetta skemmtilegt, mér finnst þetta áhugavert og ég vil leggja mitt á mörkum til þess að gera borgina betri og ég tel það vera algjörlega hægt að gera það undir formerkjum miðflokksins og það bara skemmtilegt og spennandi og meina miðflokkurinn að koma út líka á landsvísu mjög vel út. Ég meina það var skoðanakönnun í gær þar sem hann 22 næstu nálgast 23%. Nei, 22,2 eitthvað svoleiðis en allavega ég meina það rúmlega 22. Já, þannig að hann að tvöfalda fylgi sitt samkvæmt þessu, en ég líka þannig stjórnmálum að ég ekkert alltaf að horfa á skoðanakannanir, má ekki láta það trufla sig. Ég reyni að nálgast málin hlutlægt og efnislega, helst málefnalega vegna þess að ég finn það bara í mínu innra kjarna að ég vil gjarnan halda áfram að gera gagn fyrir borgina, fyrir borgarbúa og að reyna að koma á heilbrigðari forgangsröðun og meiri skynsemi við stjórn þessa mikla fyrirtæki sem borgin Ef þú ættir að koma samfylkingunni frá þá verður að gera það með Sjálfstæðisflokknum. Það eiginlega óhugsandi. Það að vera einhverjar stórkostlegar hamfarir sem að verða til þess að báðir flokkar séu utan meirihluta. Þannig að þú getur ekki gert það nema með Sjálfstæðisflokknum og öllu líkindum þarf að fá eitt flokk með þér. Hvort má bjóða þér Viðreisn eða Framsókn? Ég held að það færi bara alltaf eftir málefnunum. Við þekkjum þessar flokkar, við veitum alveg hvað málefnum er. Já, ég held að færi líka... Viðreisnum og svolítið Kaffi Vest. Já, ég held að, þú veist, það er margt mjög gott fólk. Ég meina, ég hef átt gott samstarf við Þórdísi Lóu og Jóhönnu Dýrunni og þú veist, það er gott fólk í öllum flokkum. Mér finnst hins vegar að Samfylkingin hefur verið burðarafl við stjórn Reykjavíkurborgar mjög lengi og það sé nauðsynlegt að koma þeim flokki út úr ráðhúsinu í meirihluta. Það er mín allavega skýra afstaða. Það er mín skoðun, persónulega skoðun. Og hverju getur síðan unni saman í meirihluta, það var bara eftir að koma í ljós, en ég hef ekkert á móti því að vinna með mínum gamla flokki í meirihluta samstarfi og þá miðflokksins og þá eftir aðtökum í samstarfi við aðra. Það kemur þá bara í ljós. Það fer eftir hvað kemur upp úr kjörkursunum. Það kemur allt í ljós. Takk fyrir að koma á þessum tímamótum í þínum pólitíska ferli. Takk fyrir. Við ætlum að halda áfram hérna við Rauðabrauð, við erum alltaf að reyna að skilja fólk og samfélagið og heiminn. Næsti kafli eftir augnablik. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera
sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru á YouTube. Það var að koma út bók bara núna í vikunni, heitir Ástarkraftur, undirstöður ástarfræðar og stór bók, margar greinar í þessu. Ritstjórar eru Berglind Rós Magnúsdóttir og Silja Bára Ómarsdóttir. Berglind Rós er hérna komin og svo er hérna líka Anna Guðrún Jónsdóttir Jónasdóttir fyrir ekki, sem er prófessor emerita í kynjafræðum við Örebro-háskóla og að sumuleyti upphafsmaður af þessari fræðagrein, ástarfræði, eða ekki? Já, allavega hugtakinu ástarkraftur. Já. Jú, og mörguleyti. Já, ástarfræðin, já. En þá þarf maður að spurja, að þetta heitir ástarkraftur. Hvað er það vegna þess að ástin er bara eins og Guð, það var margir nuggað sér upp við hann og ástina og hún hefur verið tegð og tóguð í alla áttir, þannig að þið verið að hjálpa mér aðeins að vita hvað er ástin í ástarfræðunum? Já, það er í mjög einföldum skilningi tilvistar orka. Rétt eins og vinnukraftur í skilningi Marx er ákveðin tilvistar orka, lífskraftur og sem við eyðum þá í vinnu. Ástarkraftur er þá sá lífskraftur sem við eyðum í samskipti og veita öðrum athygli og ást og umhyggju. Og erotíska athygli enga síður. Þetta er svona allra einfaldasta skýringi sem ég get gefið þér. Og það má kannski rifja upp að Anna Guðrún þróaði kenninguna með því að spegla hana að nokkru leyti við vinnukraftskenningar Marx. Það var líklega að þarna væri eitthvað afl í samfélaginu sem að væri óséð og ómælt og lítið rætt og við þurftum að finna einhverja aðferð til þess að tala það til þess að... Já, og náttúrulega til þess að passa upp á að lífskrafturinn sé ekki arðrænt. Því það var náttúrulega arðrán og vinnukrafti var auðvitað það sem stóð hjarta Marx næst og það er náttúrulega á við allan okkar lífskraft að það er ásókn í hann. Já, en er það ekki þannig að því meira sem að gefur ást, því meiri ást verður til? Er þetta ekki endurnýtanleg auðlind? Þetta er endurnýtanleg auðlind, jú. Eins og vinna svo sem maður bara sefur. Já. En gagnkvæmni í samskiptunum er auðvitað líkil forsenda þess að eitthvað magnist upp og vaxi. Það sé ekki gott að gefa bara. Alveg eins og með vinnukraftina, það er eitt af svona líkil atriðunum í kenningu Marx er gagnkvæmni í staðin fyrir í rauninni einokun auðmagnseigandans á vinnukrafti og þannig má líka heimfara það upp á ástarhagkerfið og sjá ákveðna samlíkingar þar. Var það kveikjan að því að þú fórst að skoða þetta að það væri misnotkun á? Nei, þetta er ég veit ekki hvort ég get stuttumálið sagt en þegar ég byrjaði með mína byrjaði með efnið sem ég skrifaði doktorsritgerð að þá á þeim tíma sem sagt á 8. áratugnum og ég byrjaði eiginlega á þessu kringu 1980 að þá var mikill áhugi hjá fræðikonum, fræðimönnum sem að vildu skoða og rannsaka valda hvað segir maður? Misvægi á milli kynjanna og þá var margar fræðikonur í ýmsum löndum voru þá líka með áhuga fyrir kenningum Marx og spurði sjálfsög hvernig er hægt að nota eða er yfirleitt hægt að nota bæði aðferðafræði Marx
til að kannski hjálpa manni til að skilja valda misvægi milli kvenna og manna. Sem þá svona utan peningahagkerfisins og vinnumarkaðins. Já, eða svo og ég sem sagt ákveða að einhvern veginn að reyna að nota þessa spurningu og þannig að þetta með að bera saman það sem ég eftir mikla krókaleiðir kom inn á þetta með ástarkraft, það var ekkert með frá byrjun. Þegar ég byrjaði eða spurði þessara spurninga sem sagt, hvað það sem að getur skýrt þess að karlveldið heldur áfram í sem sagt, þjóðfélögum, vestrænum þjóðfélögum sem eru ekki bara formlega með formlegt jafnrétti og löglegt jafnrétti, heldur líka sem konur eru svona relatíft, svo tiltölulega efnahagslega sjálfstæðar kannski og þar sem að velferðaríkjan líka jafnvel styðja við konur, að einhvern veginn samt sem áður heldur karlveldið áfram og þá fór ég sem sagt að hugsa mér að það kannski, það einhver skýring, einhver hlið ég hef aldrei trúað á einhverja eina alhliða skýringu á öllu misvægi og sem sagt eftir margar krókaleiðir og þá kom ég inn á þetta með að það væri þarna í þessum tengslum milli fólks sem kynvera að þar einhver kraftur, einhvert ferli, einhvert flæði sem að ég undir lokin sá að já, þetta ást og ég man að ég vaknaði einn morgun og sem að þetta sem ég að reyna að festa hendur á, ég verði að nota orðið ást þetta og ég bara eiginlega svitnaði því það fannst mér svo langsótt en það sem að var áður mikið nota, það var þetta með hvað care, altså care umhyggja og ég hugsa með mér, já en það sem að þetta flæði og þessi iðja og það sem gerist í tengslum milli kynveranna, bæði milli kvenna og manna, því það sem ég var að hugsa líta á, en það náttúrulega getur líka verið á milli karla og milli kvenna og ég sem það ekki umhyggjan ekki að það verður að vera eitthvað með eitthvað meira í sexualitetin þannig að þá smá saman kom ég upp með þetta erotíska algleymi. Já, altså að það bæði umhyggja og erotík eða ekstás eins ég nota af þegar ég var að skrifa á ensku en það sem ég sé að margir misskilja svolítið kannski sem þetta sem ég verða að skrifa og senda frá mér að það eins og ég skýr þetta með umhyggju og erotíska ekstás að það sérstök umhyggja, það ekki sko umhyggja sem eins og vinna heldur þetta umhyggja gagnkvæm umhyggja eða ekki gagnkvæm sem skapast í nafni ástarinnar. Já. Þá erotískar ástar, þetta ekki svona bara almennur kærleikur, þetta ekki það? Já. Já, þetta náttúrulega altså ástin náttúrulega á svo mörgum tegundum. Já. Ég hef dálítið mikið núna verið að skrifa ættjarðarást og nationalisma og það er sérst alls konar, það er margar hliðar og ást á milli foreldra og barna, föðurást og móðurást. En arðránið sem á þessu stað, þau eru fyrst og fremst að tala um að það í kynferðislegu ástarsambandi. Já. Og reglan er svo að við karlarnir erum að arðræna ykkur konunnar. Já, altså að vegna þess að það sem að þessi tilgáta, þessi kenning sem ég legg fram, að ein hlið á þessari margföldum skýringum á missvæginu í völdum að
að karlarnir sem sagt fá meira en þeir gefa tilbaka. Að þeir geta byggt sig upp sem einstaklingar og fá stöðugt einu vantami orð athygli, já, og viðurkenningu. Já. Alltaf vera hrós okkur. Já. Og skapa sér ákveðin myndugleika. Já, og það er þetta einmitt með myndugleika, því að ég kem líka inn á það í einhverju sem ég skrifaði að þetta þýðir ekki það að konur, við konur ekki alveg valdalausar, en við getum haft áhrif en skortir kannski svona þennan gefna mynduleika, það er ekkert sjálfsagt að jafnvel þó við séum í valdastöðum. Sem að við kallanir höfum að því að inn í okkur er uppsöfnuð ást sem að þið hefði gefið. Já, eitthvað þannig. Já, sko, og málið er líka og mjög gott að Anna Guðrún myndist á það í viðtalinu á RÚV í lestinni. Þetta með að við erum kynverur allstaðar. Þetta snýst ekki bara ástarsambandi sem við erum í. Nei. Við vorum að hlæja þér og veita þér fullt af athygli hérna áðan og það bara á fundum hver fær kinka kolli í sambandi við hugmyndir og hver fær vægi í hópum á hverja er hlustað og svo framvegis. Þannig að þar er þetta misgengi og að því ég er í uppeldisfræðinni þá man ég svo vel eftir því ég var að lesa valdatengst kynjana í bekkjum og þá kom í ljós að það er alltaf verið að tala að strákar standi svo illa í skólanum að þá fá þeir 70% af athyglinni. Það gagnast þeim ekki mikið. Alla jafnan og það er náttúrulega öfgarnar á milli. Það er annarkvort ertu að fá mjög mikla jákvæða athygli eða náttúrulega neikvæða. Þannig að þetta er svona, athygli er auðvitað ekki alltaf, fylgir ekki alltaf ást, sko. Þegar þeir eru að lýsa þessu, þá er eitt sem að gefa mikla ást, annars sem þykkur mikla ást, gefur lítið tilbaka. Og þið látið að líti út eins og að sá sem að fær mikla ást og gefur lítið tilbaka, að hann njóti áast ástarinnar. Já. Að mér finnst það svona, ef maður er svona almenna lífsbyggi og hlera, að þá er eiginlega sá sem að gefur mikla ást, að hann er ástríkari og lifir í ástríkari lífi. Já. Er ég fastur í einhverju svona kristilegu svona með þið? Já, nei. Betra að gefa en þykja. Svolítið. Sætla að gefa en þykja, já. Og svo er ég náttúrulega líka að hugsa svona kalla sem hafa fengið ástmikla að það er ekki eins og þeir geisli af einhverju ástúð. Nei. Það er ekki alltaf. Nei, það er nefnilega, það er það sem að... Hún hleðst ekki upp. Það sem að gefur í þessum tengslum og þessu flæði að það er líka eitt sem ég undirstrika alltaf að þetta þýðir hugmyndin að konur séu einhverju leyti orkutæmdar eða arðrán er svolítið skrítið hugtak vegna þetta er ekki stuldur, það er ekki verið að stela hinu en að þetta þýðir ekki það að konur séu alltaf óhamingjusamar því það er náttúrulega gott að gefa bæði ást og annað en þeir sem að taka á móti ástarkraftinum gefa lítið, eins og sagður. Já, þau gefa lítið en geta sem sagt það þarf ekki endilega þýða það að segir einstaklingar séu svo ástúlegir við aðra en sem sagt þörfin á að fá þetta til þess að byggja sig upp sem sjálfstæður einstaklingur og þora að gera hluti það hlæðst upp í svona mynduleika sjálfsöryggi. Já, sjálfsöryggi og vita það maður er einhvers virði. Myndu þið segja til dæmis að Trump hafi notið mikillar ástúðar? Ég spurði mig helst ekki Trump. Ef þú kolfir bara aðdáun og ástu yfir eitthvað, þá endar eins og Trump. Nei, þetta eru þín orð. Já, ég veit það. Við erum svolítið í leik hérna að koma Trumpin í öll. Já, nei, við höfum ekki stúderað hann sérstaklega og ætlum okkur ekki að gera það. Nei. En þetta er kannski lélegt dæmi, en þetta er samt í áttina við það sem þið er að segja, að það sem eitthvað sem nýtur mikillar ástar, athygli, fær mikið rými og svona, hann gefur ekki endilega frá sér ást. Nei. Og hann er verið mjög háður því að fá slíka ást. Já. Eða athygli. Já. Þetta er náttúrulega mjög uppeldisfræðileg spurning í rauninni, hvernig við
kennum fólki bæði að njóta ástar og taka við henni. Það er líka fólk sem að fær athygli og ást en á svo erfitt með að taka við henni og það eru alls konar hindranir sem að geta verið í veginum fyrir því að við njótum okkar í þessu í rauninni kynverenda kerfi og það er auðvitað lykilatriði í því að við erum að taka þetta hérna upp sem mikilvægt viðfangsefni. Og mjög mikilvægt þér. Verulega mikilvægt. Og þú næstuð í vill ganga lengra heldur en hún að segja að þetta skýrir eiginlega flest. Nei, alls ekki. En það er ótrúlega... En það er algjör blinda ef maður er að horfa á heiminn. Já, við erum líka svo upptekin af vinnu hérna á Íslandi og almennt og það næsta sem við höfum komist í þessari umræði er þriðja vaktin en það er líka mjög skilgreind verkefni. En við þurfum líka að geta skoðað í rauninni bara lífsorkun okkar og hvert hún streymir og hvað gerist í ástariðjunni og þannig að við getum gert svo miklu meira af því. Og það auðvitað við öll okkar tengsl, líka á milli foreldra og barna og það er auðvitað miklu meira hefð fyrir því að skoða það með þessum hætti. En það er einmitt í þetta með tengsluna milli foreldra og barna, eitt sem að ég tek upp einhver staðar í einhverju síðan skrifa að veita til dæmis frá mæðrum eða feðrum sem að veita gefa mikinn ástarkraft til barnana sinna. Þar getur aldrei þar er aldrei spurning arðrán eða sem sagt ójafna orkutæmingu vegna þess að forsendurnar fyrir því að sé hægt að tala arðránin sem hann tala. Það er jafnrétti, altså formlega jöfn staða, eða svo maður er frjáls. Það er sama í kapitalismanum, að þeir sem selja vinnu sína, þeir eru frjálsir. Þú gerir það ráð fyrir því að foreldrið vilji gefa endalaust af ást til barnsins? Já, endalaust, það er ekki að segja, en það er ekki... Það er altså það eru allt aðra forsendur fyrir þeim tengslum, allt aðra félagslegar forsendur fyrir tengslunum á milli foreldra og barna. Það er ekki hægt að nota kenninguna í það. Nei, það er ekki hægt að nota kenninguna í það. Hún gildir ekki þar. Það sé ekki að sjá fyrir sér að foreldri, að þessi ójafnvægi veit ekki hvernig ég orða þetta. Ég heyrði eins og mann segja það að þá var hann eitthvað að tala við annan sem var að kvarta yfir að viðkomandi hefði ekki fengið nógu mikið í esku frá foreldri sínum. Já. Og þá lék þessi sér að segja og gafst þú eitthvað? Já. Og ég hafði ekki heyrt þetta áður, þess að manni þetta. Að ég hafði ekki áttað með á því að maður getur líka hort á esku sína og hvað ég gaf foreldri mínum. Já. Af því að það er svo haldið að okkur að það eigi bara að vera eiginlega eins og einstefnu kata. Já. Það ég bara... Já. Og einhvern tíma var það þannig að það var litið svo á að konur ætti að gefa köllum ást. Jú. Og við náttúrulega erum með ákveðna bylgi í því núna aftur með þessar svo kölluðu tradwives bylgju. Þannig að það er ekki eins og það sé bara fortíðin, sko. Nei, konan geti ekki orðið hamingjusöm nema að hafa kall til að gefa ást sína. Já. Og þjóna. Og eiga börn og fara í þessa svona hefðbundnu fasa. Herðu, má ég snúa mér á bókinni? Af því að þannig eru marga greinar. Já. Og þú ert ritstjórinn. Já. Og ef þú gefur okkur svona bara smá hugmyndum fjölbreytileika greinana. Hvert er umfjöldunarefnið? Já. Á þess að ég byrði það einhvern veginn ef þú átt grein í bókinni og Berglind mun ekki nefna þig að þá fellst í því engin dómur. Nei. Þetta er ótrúlega... Ég er mjög stolt að ég hafa fengið allan hann hóp til að koma í þetta ferðalag með okkur Siljubáru og þarna eru tveir heimspekingar, Davíð Kristinsson sem að skrifar kafla sem hann kallar þilið milli ástarspeki og ástarfræða
stef í íslenskri heimspeki 20. aldar. Þar sem hann í rauninni kynnir fyrir okkur þá 4 fræðimenn eða flestir heimspekingar sem að höfðu eitthvað fjallað ástina og þeir eru öllu upp á 20. öld og vegna þess að það eru náttúrulega akadémen hefur ekki gert mikið með ástina. Listirnar hafa bara átt ástina óskipta, bókmyndirnar. Þannig að það hafa mjög fáir á undan Önnu-Guðrúnu treyst sér í það og auðvitað átti heimspekin einhverja svona mjög afmarkaða anga. Páll Skúlason skrifaði pistil og fór víða með hann og ræddi við fólk ástina og þá var hann mjög upptekinn af gagnkvæmninni og mikilvægi gagnkvæmninar til þess að við getum kallað það ást. Björg C. Þorláksson sem var nú fyrst kvenna til að ljúka doktorsprófi í heimspeki, já. Hún var líka ein af þeim sem að fjallaði ástina sem svona lífeðlisfræðilegt fyrirbæri og svo framvegis. Þannig að hann fer svolítið í söguna og velti fyrir sér muninum á ástar heimspekinni og svo ástarfræðunum sem að Anna Guðrún setur fram á sínum tíma. Nú, Ólafur Páll Jónsson, prófessor á menntastarsviði, hann skrifar ást og ógæfu og velti fyrir sér þessari viðleitni okkar í nútíma samfélaginu er alltaf að tryggja okkur fyrir öllu. Tryggja okkur fyrir hamingjunni og ef við getum ekki tryggt okkur fyrir hamingju þá einhvern veginn forðust við hana og við náttúrulega erum að sjá það að það eru ungt fólk miklu minna að stofna til ástarsambanda og það eru einhverjar breytingar í gangi varðandi svona tengslin okkar líka vegna samskiptamiðla og svo framvegis. Þannig að það eru ýmsar breytingar. Hvernig tengist það að vera að tryggja sig? Meinar þú að fólk að tryggja sig fyrir sambandsslitunum með því að nú ekki til samband? Já, ástarsorg, hún getur tekið í marga mánuði. Já, og verið dýpri en ástin. Já. Þannig að hann er að velta fyrir sér hvort að þetta sé eitthvað sem við þurfum að huga að, hvernig, og hvort að það sé í raun hægt að tryggja sig í ástinni. Hvort það sé í rauninni einhver kostur. Og ég bara mæla eindreið með þessum hugleiðingum. Ég segi nú bara eins og Supremes, you can't hurry love, you just have to wait, sungu þær. Já, akkurat. En það er ekki þetta, maður eru bara að þiggja hana, eða eitthvað. Já, það er spurning. Nú svo er ég með 2 kafla þarna þar sem ég annars vegar fjalla tvíkerfakenningu Önnu Guðrúnar í ljósi samtímans og svo er ég með kafla þar sem ég reyndi að fanga feril Önnu Guðrúnar og hvernig þessi kenning þróast í bland við hennar fjölskyldulíf og bara venjulega líf konu sem að er að reyna að koma fram með nýjar hugmyndir og nýtt hugtak í stjórnmálafræði og var svo sem ekkit sérstaklega mikið hampað með þetta. Og svona, eins og bara oft gerist í akademínu, það eru bara mjög miklar áskorunir að koma fram með nýjar hugmyndir oft. Og ástin átti náttúrulega bara að vera með hugtak eins og ást, það var bara ákveðin hindrun í sjálfu sér. Hversu mikilvægt er framlag hennar, Önnu Guðrúnar? Það er gríðarlega mikilvægt og ég held að það er náttúrulega rúm 30 ár síðan að hún setti þessa kenninga fram og það er í rauninni eiga enn við og við eigum ennþá eftir að greina veruleikan miklu betur út frá þeim og við talum ekki hérna á Íslandi. Þannig að hennar hugsun og hennar framlag er að geta af sér. Já, ég er að gera mig vonur það. Nú, þetta sé í rauninni grunnurinn, en það köllum við þetta undirstöður ástafræða, að þessi bók geti verið einhver grunnur að einhverju miklu meira og stærra. Og við getum þróað hér stór rannsóknarverkefni, mögulega námsleiðir
Ég náttúrulega bind mikla voni við Silju Báru Ómarsdóttur sem hérna ritstýra þessu með mér. Hún rektor Háskóla Íslands. Hvað hægt að gera? Og hún stjórnmálafræðingur. Og hún stjórnmálafræðingur líka eins og Anna Guðrún og hrifin af þessum kenningum og ég og á þarna mjög áhugaverða grein ásamt Birtu Kjerúlf það sem hún fjallar alheimsástina og alþjóðasamskipti. Og hvað það? Alheimsástin. Það ansi stort orð. Þú veit ekki hvað hilluna ætti að sitja það. Þú verður eiginlega að fá Silju Báru og Birtu bara til þess að fjalla þessa grein. Já, ég geti spurt hann að Trump-spurningarinnar á hann. Þú getur sko klárlega spurt hann hann. Það er mjög viðeigandi. Já, svo því að hérna ég talaði við áður þetta og þú talar svolítið þess að þetta sé mikilvægt og það náttúrulega þannig ámar að tala eiginlega allt sko, það var náttúrulega ekki að tala neitt nema sem mikilvægt, en maður finnur alveg að þér finnst eins og að við ættum að gefa þessu miklu meira pláss, við ættum miklu meira að vera að tala ástina og að bara heimsmynd okkar þess að við erum að horfa á það án þess að taka tillitið þess að þá getum við ekki séð heiminn sko. Nei, við náttúrulega þurfum að byggja hérna upp og það mitt það sem að Dóra Guðrún Guðmundsdóttir hérna í lokakaflanum fjallar umhyggju hagkerfi, velsældarhagkerfi og við gerum það ekki öðruvísi en að skoða samskiptin og fara einhvern veginn að bera jafnmikla virðingu fyrir þeim lífskrafti sem fer inn í þau og að viðhalda tengslum vegna þess að núna erum við á flekaskilu með það bara munum við halda upp í samfélagi. Hvernig náum við að halda saman samfélögum þegar að lýðræðið dottið úr tísku, þegar við í rauninni getum stundum ekki einu svona náð tengslu við nokkurn mann nema bara í gegnum netfang eða það er engar manneskjur. Stundum á bakvið hugmyndir eða fyrirtæki eða hvaðina sem sett fram. Svona samfélagi sé svona skrelnað innan og félagsligi galdur sem og það ástæðan einföld. Við höfum ekki lagt nógu mikla rækt þetta. Við höfum hampað í rauninni vinnuhagkerfinu og öllu því sem að tengist því og þeim lífskrafti sem við setjum í það. Við höfum fyrst og fremst verið að hampa því. En núna, við vorum bara núna í vikunni að tala velsældarhagkerfið og svona og það búið að vera að tala það töluvert undanfarin ár. Er ykkur hætt á því að við séum að horfa á það ef við gleymum ástarkastinum? Sko við erum svo oft eins og Anna Guðrún bendir á og það var náttúrulega þessi sósíalísku feministar sem að voru að skrifa mjög mikið í persónulega pólitíst og þeir voru samt sem áður svo oft að skilgreina allt þetta út frá þessum vinnuskilgreiningum. Í staðin fyrir að átta sig á því að ástin einfallega byggir á tengslum sem eru byggja á að gefa og þiggja. Við getum einhvern veginn ekki skilgreint allt sem vinnu eða verkefni. Sumt handan þess og fyrir því verðum við að bera virðingu. Þetta er pólitík, en þetta er pólitík sem er mjög svona einkanleg, kemur bara inn í svona einkalíf okkar og nánustu samskipti og hlera. Ef ég að hlusta á ykkur núna og velti fyrir mig býtu, hvernig veit ég hvort að þú vilt ekki nota arðrán hana, en það er líklega að því að þú nota Marxa þá ættu það er eitthvað svona ofnýting. Hvernig get ég fundið að ást mín hafi verið ofnýtt? Ég nota því að skrifa aðalega á ensku og sænsku og þar er notað svo exploitational, exploatering á sænsku. En íslenska þýðingin á því er svona arðrán og það er svolítið skrítið merking á eða svolítið, já það hvað segir maður, það ír að því eins og þetta sé stöldur en það er það ekki. Það er svona ofnýting já, það er ekki heldur en svona já, ég er að mörguleiti nær fólk skilur það hugtak mjög vel. En má ef ég að hlusta og mér langar að veltaði fyrir mér hefur ást mín verið ofnýtt? Hver er einkenninn á því? Viltu endur taka ef það er ykkur að hlusta á okkur
líklega kona sem að veldir í fyrir sér hvort að ást sín hafi verið ofnýtt. Hvort hún hafi verið ofnýtt. Já. Ber það með sér einhver einkenni? Explóteruð, arðrænt. Já. Er það einhver einkenni sem birtist í sjálfsmynd hennar og líðan eða birtist það í samskiptum hennar við aðra eða hvernig? Altså, ég get svarað þessu þannig að þegar ég, sem ég hef oft sagt frá, þegar ég hélt erindi hér á Íslandi og á fyrstu kynjafræðilegu ráðstefnunni hér við Háskóla Íslands 1985 og þá var ég einmitt að vinna að og ég hef sagt mörgum sinnum þetta, hafði svo mikla þýðingu fyrir mig að ég þurfti að þvinga mig til að skrifa á skiljanlegu máli þetta sem ég var að hugsa og þegar ég flutti þennan fyrirlestur, það sem að fyrir fullum sal í Odda. Og þessi fyrirlestur hér í Viðauka. Já, og kona sem að ég, kunningjakonan mín var þar stödd með tengdamóður sinni og tengdamamman, ég kannaðist við hana, hún var eldri en ég, hún var frá Akureyri og tengdamamman sagði við tengdadóttur sína eftir að hafa hlustað á mig, þetta í fyrsta skipti sem nokkur kemur orðum að minni reynslu. Og ég var mjög glöð að heyra það að kona sem ekki var, hún var ekkert háskólamentuð eða neitt, en hún skildi hvað ég var að segja og þetta höfðaði til hennar. Að hún gera sig grein fyrir hvað hún hafði lifað við ójafna yfirfærslu á einhvers konar lífsork og krafti. En ég held að spyrja aftur með þetta, því að ég veit að þannig að við erum kannski blind fyrir þessu í samfélaginu, þá lítur fólk líka að vera blind fyrir þessu í eigin lífi. Ekki blind fyrir því að ég er alltaf að gefa ást. Já, Berglind, þú hefur oft sagt einmitt að þetta, og það alveg rétt, sko, þetta sem að fer fram í tengslunum, þetta mestu leyti ómeðvitað. Já. Ég meina það gerist bara, við lærum náttúrulega líka bara ákveðin ferli samskipta, bara mjög ung og það bara eins og gengur að gerist, það bara eitthvað sem að verður okkur ómeðvitað og þetta bara innbyggt í menninguna. Já, og orðræður okkar kyn hafa einhvern veginn markað okkur sess þannig að við höfum tendensa til að til dæmis hlæja og hlusta og laga okkur að leyfa makanum að taka stærstu ákvarðanir varðandi búsetu, varðandi svona vinnuna hans og við lögum okkur að og kreppum tærnar í skónum og reynum að passa í hann. Og finna okkur þá svo sess bara þar sem við lendum og þetta vandinn í þessu að það svo erfitt að vera alltaf að skoða út frá einstaklingum. Það félagsvísindin gefa okkur náttúrulega tækin til þess að skoða þetta út frá miklu stærra samhengi. Þú lýsir svo svolítið að þetta bara samofið allri menningu okkar og allri hegðun okkar. Ef að við myndum hittast á kaffihúsi og verðum bara að spjalla bókina eða eitthvað og þá færum við strax í þennan leik. Það sem ég er kallinn og þú ert konan. Já. Og þú eist einhverju, hælir mér 18 sinnum á meðan ég kannski kasta í þig einu hóli. Já. Það er alveg... En til þess að laga þetta þá þarftu bara að gefa bara menningunni eitthvað raflost eða eitthvað. Já. Og ég meina, það náttúrulega ýmsir sem hafa gert tilraunir með það. Ég meina, Magga Pála reynir þetta með hjallastefnuna og við erum ýmis verkefni þar sem verður að reyna einhvern veginn að vinna með þetta. Og það er auðvitað engin ein leið rétt. Við erum auðvitað bara leitandi í þessu og fyrsta skrefið kannski að skilja þetta hvað þetta er. Og fyrsta skrefið og líka vinna félagsfræðilega rannsóknir á því hvernig þetta birtist og auðvitað höfum við ýmislegt. Ég meina Guðbjörg Linda og Ólöf Július eru með frábæra grein hérna sem að
fjalla hvað heitir hún hérna? Hún er eftir. Já. Að kjarna ástina samspil fjölskyldu og atvinnulífs í vöggu kynjajafnréttis. Þar sem það er... Maður er svo hjartastefnan að kjarna eitthvað. Já. Þið kannast við það að maður er að fara að kjarna sig eða maður missir... Kjarna ástina, það er hérna... Þarna eru þær að taka viðtöl við fólk sem er bara á toppi atvinnulífsins, bæði feður og mæður, fólk sem á börn og er í hjónabandi. Og þarna koma upp, meiri segja það sem þú ert með toppana, þá koma upp þessi sömu atriði. Maður heldur jáfnvel að þegar að fólk er búið að ná svona langt og konur sem eru bara í toppstöðum einhvers staðar, ráðherrar og prófessor og svo framvegis, að þær sé nú ekki að lenda í þessu, en þær er að taka sömurslægina, bara hafa auðvitað meiri ráð til þess að fá hjálp en það er svo stór hluti af ástinni sem þú getur ekkert skilgrænt sem vinnu og stór hluti af samskiptunum, þú getur ekkert bara ráðið eitthvað au pair eða Það er nú algengt að fólk gerir það. Já, en það er samt alltaf þú ert alltaf með tengslinn við makan þín, hvað ætlar að gera við þau og við börnin þín og börnin náttúrulega gera miklu meiri kröfu til mæðra sinna gjarnan. Þannig og það er náttúrulega líka eitt í þessu að konur eru félagslega mótaðar líka í, þær eru miklir þáttakendur í því að halda upp í kynjakerfinu sjálfar. Og þannig að það er engin eitt sökudólgur, við erum alls ekki að setja þetta fram með þeim hætti. Ekki að skamma kallana. Nei, við þurfum bara að skilja þetta og reyna að, já. Herðu, Anna Guðrún, sagðist það að vera að skrifa núna föðurlandsást. Nei, ættirðarást, ekki föðurland þegar ég er að stríða. Ættirðarást. Herðu, en að því að þú er búin að búa svo lengi, hvað er búin að búa lengi? Hvað er langt síðan fluttu frá Íslandi? Fluttu til Svíþjóðar sumarið 1969. Það er svolítið langt síðan, það eru 75 ár. Hérna, nei, það er 55 ár. Já, 55. Hérna, og það gerist náttúrulega þegar maður er útlendingur eða fluttað heimann og þegar maður eldist þá verður maður oft eldheitari í ættirðarástinni, eða ekki? Ég veit það ekki. Hefur það ekki komið við þig? Nei. Þú kemur nú úr höfuðstöðum Norðurlands frá Akureyri. Já. En af hverju heldur að þú hafi fengið áhuga á ættirðarástinni? Já, það ég veit ekki hvað, ég var vitlaus að nefna þetta. Já, nei, það var þannig að sænska stjórnmálafræði tímaritið, altså statsvetenskaplig tidsskrift, heitir það. Það er ritstjóri þar sem er með áhuga núna seint hún síður áhuga fyrir ást og hann hafði samband við mig fyrir 2 árum og spurði hvort ég vildi skrifa ritdóm bók eftir Evu Illús sem að hefur fjallað mikið og svo bók fjallar veit ekki hvort hún er þýdd á íslensku, heitir hún er ekki verið þýdd hún fjallar populisma og er mjög kritísk Ísrael og síonisman. Já, og hún svo bók byggir á rannsókn sem hún gerði áður en að öll þessi ósköp dundu yfir með Ísrael og Palestínu. En þar meinar hún vill hún meina Illús að sér ást sem eitt af því sem að grefur undan lýðræðinu. Og svo ást sem hún er þar að tala það er ættjarðarást sem að þá meina valdamenn í Ísrael sem sagt notfæra sér vissan skilning á ættjarðarást til þess að óta Ísraelum á móti Palestínufólki. En í þeirri bók og í því sem ég skrifaði í þessum ritdómi þá minnist hún á mjög fræga og mjög
framstúendi, nú tala ég sænsku, heimspeking sem heitir Martha Nussbaum. Og þessi Martha Nussbaum hafði gefið út bók 2013 sem að 2013, einmitt. Já, heitir Political Emotions og þar fjallar hún sem sagt sem að mér fannst mjög góðan hátt að nationalismi, altså ættjarðarástin tilfinningarlega hliðin á nationalismanum, segir líka Illús, og það sem að Martha Nussbaum skrifar í þessari bók og öðrum greinum að nationalismin, altså þjóðernishyggjan hefur Janus andlit, hefur tvær hliðar og að þjóðernishyggjan getur verið mjög góð og ættjarðarást getur mjög góð, en getur líka verið mjög vond. Eftir í hverjum snýr. Já. Og þegar ég hafði nefnt þetta í þessari stutta ritdómi Illús, þá bað hann þessi gamli ritstjóri sem ég kannast við frá því gamla daga, bað mig að endilega skrifa eitthvað Martha Nussbaum. Svo ég svona í því hægt og rólega að reyna að kreista úr mér þá mér finnst það mjög áhugavert, og svo þegar ég sagði honum frá að ég hef eiginlega ekki haft svo mikið tíma til að halda áfram með þetta Nussbaum, því að ég hef verið svolítið upptekin við að hjálpa fræðafólki á Íslandi með bók sem það sem að ég svolítið viðrið, eða mín verk eru svolítið viðriðin. Þannig já, en allavega, þannig að það var þessi leið sem að fekk mig inn á, og því að ég hef líka skrifað þetta, og það kemur fram í þessum kafla eftir mig sem í bókinni, að ég get lýst og analysera þessa breytingu í akademíunni frá því að hafa í flestum fræðigreinum, öðrum en vissum hlutum af heimspeki og svo bókmenntum, að þar mátti ekki nota orðið ást. Og til dæmis þegar doktorsritgerðin mín var gefin út á bandarísku forlagi, þá mátti ekki nota orðið, vildi ekki nota orðið ást í titlinum. Altså, titillin á doktorsritgerðin mín frá byrjun var Love, Power and Political Interests. En þeir breyttu titlinum og ég hafði ekkert það að segja, og hjá bandarísku útgáfunni heitir bókin Why Women Are Oppressed, svo af hverju konur eru kúaðar. En svo var ritgerðin mín líka gefin út hjá spönsku forlagi í Madrid, og þar ást í titlinum, og þessi spænska útgáfa hefur, altså ég veit að ég nenni lítið að fylgjast með, en fylgjast ekkert með allir svona tilvísunum og allt sem að getur séð á netinu, en ég veit að þessi kenningar mínar og það sem ég skrifa hefur verið sagt, ekki mikil athygli í mörgum spænskumælandi lönd og líka í Suður-Ameríku og svona. En ég hef sagt, ég skrifaði þessa breytingu sem varð frá því að ást var eiginlega útilokuð og frá svona hjá bæði forlögum og í tímaritum sem að vildu hafa virðingu, láta bera virðingu fyrir sér, yfir að áhugin hefur aukist mikið og í bara öllum mögulegum fræðigreinum. Kannski heldur á mikið, nei. Nei, ekkert enda á mikið, ekki bara í félagsfræði, stjórnmálafræði, hagfræði, læknis. Og ekki bara með feminista. Bara... Nei, miklu meira að mörgu leyti hjá öðrum í heimspeki og en svona, þannig að það og ég hef haft alltaf mikinn áhuga á að fylgjast með, þannig að ég óskaði svo oft ég væri 20-30 árum yngri og hefði meiri krafta til þess að halda hún að skrifa, en þetta ég auðvitað afskaplega glöð yfir þessum áhuga sem þetta var ekki hér. Aukin áhuga á ást og skilji hana, það að því að samfélag okkur orðið kaldara og anstíkilegra, heldur það? Nei, ég myndi nú ekki orðið það þannig. Nei. Ekki verið til út af þörf.
Já, það kannski bara út af í rauninni rosalegri áherslu á einstaklingshyggju. Já, það má segja, og líka í... Maður drekkur ekki nema að vera fyrstur. Nei, og náttúrulega líka þessi breyting sem orðið á samskiptum vegna internetsins og samskiptamiðlana og þetta að breyta öllum tengslum, líka í kennslu, uppeldi, það alveg sama hvar þú skoðar það. Þannig að það já, ég myndi segja að það ákall að finna leið þá til að viðhalda tengslum. Þannig að þau verða hvorki til algjörlega að sjálfu sér og það þarf líka að setja orku í að viðhalda þeim. Herðu, gaman að fá okkur, ekki gaman í kringum útgáfuna? Herru, það mikið fjör. Það var mjög mikið fjör hjá okkur í gær. Það var útgáfuhóf í gær og við seldum bara upplæði sem við vorum með. Þannig að það mikil eftirspurn. Og hún kemur í búðir bara núna í dag. Gaman að koma til Íslands í rókurigningu. Já. Svona reykvíst skítviðri í dag. Já, því Reykjavík rignir alltaf, en svo þegar ég tala við bróður minn á Akureyri, Akureyri er alltaf gott veður. Það ekkert að marka þá. Herðu, Berglind og Anna Guðrún, kæra þakki fyrir að koma. Takk fyrir. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauða borðið, við erum alltaf reyna að skilja hennan heim og okkur sjálf, næsti kaflur eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti Samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Við ætlum að halda áfram að ræða, hvað maður segja, áfengismál, mál sem var það fíkn og afleiðingar þess, komin á týnd börn eins og við höfum stundum gert og hann komin hingað faðir drengsins sem lést í bruna á Stuðlum. Vertu velkomin, Jón K. Jakobsen. Takk. Við ætlum að ræða nokkur mál sem ég impraði á í stuttum inngangi áðan. Eigum að byrja á því að nú standa yfir læknadagar og skaðvaldurinn áfengi meira til umræðu og með öðrum hætti finnst mér svolítið í fjölmiðlum heldur en hefur verið langt skeið. Það virðist vera sem að læknar hér á Íslandi þeir stígi fram og segi hingað og ekki lengra. Það gengur ekki að markaðsöflin, sérhagsmunaöflin eyðileggi líf unga fólksins okkar og mörg önnur líf og vaði áfram óheft. Það gengur ekki að hlaðvörp og sjónvarpsþættir, það sé verið að ota að okkur áfengi í tíma og tíma, aðgengi verið alltaf meira og meira. Það áfengið sem hættulegast en ekki hin ólöglegu fíkniefnin. Hvernig líst þér á þróunina, umræðuna? Bara mjög góð umræða og það sem að maður hefur fylgst með, þú veist, þetta byrja nú oft, þú veist, neysla byrjar ofta á fikti með áfengi, þú veist, en síðan koma vímugjafar, aðri vímugjafar, náttúrulega vímugjafar eru hættulegir, skilji, en áfengi svona normilaseraður allt of mikið og ég bara, veist, eins og með Geira og hans félaga, soninn sem lést í brunanum, að þú veist, bara ég var svona svarthvítur með þetta eðlilega, en síðan voru bara foreldrar að þú veist, skaffa unglingum áfengi og við erum að tala bara, þú veist, 15, 16 og þú veist, og ég kom í einhverju sjónvarpsviðtali fyrir 2 árum eða meira, skilu, og síðan var Geir eitthvað að tala um mig í síma og síðan segir, já, hún sammálaðir, skilu, og það var einhver móðir eða vinkona, skilu, það var heima í einhverju vinkonu, skilu. Svo að þetta svolítið, já, þetta
Sko, ég man bara fyrir mörgum ári, ég var annan strák sem fættur 95 og ég var að tala, ég var í sjúkraþjálfuninni sem ég þekki hans konu skilu og við vorum eitthvað að tala svona forvarnir og þetta örugglega 2010-15 eða eitthvað skilu og þá semst í Garðabænum þá var innan Maritafræðslan sem að kom inn í skólana bæði fyrir börnin og foreldra og varum þetta að tala þetta, þú veist bara það sem búið að hækka 25 ára upp í 30 núna, samkvæmt vísindum í dag. Já, þú talar um framheila skaði sem getur orðið í ungu fólki eða neytir áfengis. Já. Og veist, og hún upplýsti mig, ég var nú að vinna á Krísuvík hérna sem staðarhaldari, sko. Og hérna, hún upplýsti mig það, þú veist, í þessari Maritafræðslu að það var að reikna út, sko, prósentur, þú veist, því fyrr sem þú byrjar, þú veist, því meiri hætta að þú fara að eiga við vímuefna vanda seinna meir, skilji. Og prósentina voru skuggalegar. Og ég eitthvað svona, þú veist, þetta byrjaði, ég var að tala þú veist, bara eitthvað forvarnir og að því ég, þú veist, í skólagöngu eldristráðsins man ég aldrei eftir neitt svona forvörni eða bara svona upplýsingum í skólanum. En Garðabær og hann fættur 95 sagði já, en sem sagt foreldrafélagi í skólanum í Garðabæ þau stóðu fyrir þessu. Þetta var ekki, þú veist, skólinn eða, þú veist, kennara það samfélag, skilji, sem að stóð fyrir þessari fræðslu. Ef hann hefði verið fættur 80, þá hefði hann sannlega fengið góðan skamt vegna þess að það var mikið átak undir lok síðustu aldar sem sneri svolítið við unglingadrykkju. Já. Síðan sko rannsóknir í dag eða svona og mín kynni af einmitt, þú veist, bara börn sem fætt 80 og það kom einhverjir leðurklæddir eitthvað að tala að, þú veist, fyrir týndubörnin, svona spennufíkluna, þeim bara svona, já, ég ætla að pröfa þetta. Og þá var kannski verið að tala vímuefna, semst eiturlyfja ólöglegu efnin, skilji. Það, þú veist, það svona sló mig svolítið, að því að forvarnir, þau geta farið í báðar áttir, skilji. Fyrir suma þá bara verður þetta spennandi, en sumir bara, ég ætla ekki að gera þetta, skilji. Þú ert að segja að við eigum ekki að vera með forvarnir vegna þess að einhver hluti spennist upp og fari frekar að nota dóp eða misnota áfengi. Nei, þú veist, bara í gegnum árin hefur, þú veist, það komur svona, ég man ekki hvað ár, þú veist, 80-90, það var svolítið svona, þú veist, svona hræðslu áraður. Ekki upplýsingar, þú veist, heldur svona meiri hræðslu áraður og svona týndu börnin eða svona sem að búum kannski ekki úr góðum grunni, þeim fannst þetta spennandi. Það bara mín speglun þar sem að skjólstæðingar voru að tala eða þú veist í þessu samfélagi. Má ég þá spyrja þig á móti, var það þá vegna þess að boðberar lausnana var það ungt fólk með þannig áru að einhver langaði að verða eins og það? Já, þetta voru svona, þú veist, staðalímyndir eitthvað, þú veist, þetta svona, þú veist, þetta náttúrulega bara skiptir máli hver það sem að fer með forvarnastarf. Já, þetta tvíeggja sverð og þetta þarf að vera upplýsingar og, þú veist, svona á heilbrigðan hátt, myndi ég segja. Þá tölum við bara sko MTV og allir þessar glansmyndir sem að komu bara með, þú veist, þessum myndböndum og tónlistar og allir þessu. Núna eru rosalega miklar glansmyndir tengdar áfengisneyslu og þeim ótað allstaðar að okkur. Já. Það ekki bara á samfélagsmiðlunum, það í innlendri fjölmiðlun. Sérstaklega í gærkvöldi var talað þætti sínar, íslenskrar sjónvarpsstöðvar, það sem að sko drýpur áfengi af hverju strái, svo mætti segja. Mörg af vinsælustu hlaðvörpunum hér eru keyrið áfram af bjórneyslu, vínneyslu eða einhverju þaðan af sterkara. Já. Og af því þú myndist á framheila skaðan sem getur orðið því ungu fólki sem neytir áfengis og sennilega annara fíkniefna, ég myndi ekki að líklegt, að það kom fram á læknaþingi í gærkvöld í Hörpu, málþingi sem almenningur gat sótt, kom fram hjá fleiri en einum lækni að það væri nær að hækka áfengiskaupa aldur
upp í 25 ár en að lækka niður í 18 eins og til dæmis Sjálfstæðisflokkurinn leggur ítrekka fram frumvarpum. Já, Þetta segir manni að það er eins og það sé aðeins að breytast núna, hvað maður að segja, umræðan skaðsemi áfengis og annarra vímugjafa. Já, þetta náttúrulega, það eru vímulaus æska, eru félagskapur sem búin að vera að berjast fyrir, þú veist, einmitt þessu, bara netsölu og Árni sem er þar, það var hann sem laði fram kæru. Árni Guðmundsson, já. Og hann var nú í... Og það er ekki enn búið að dæma í því að taka það mál almennilega fyrir sem sýnir áhugaleysi lögreglunar á því að hafa hlutin á hreinu og algjört pólitískt hugleysi stjórnvalda líka. Það er ákveðið limbo í gangi. Já, ég var einmitt á svona málþingi akkurat með þeim bara fyrir, ég man ekki, innan við árskilu og hann er nú í stjórn Krísuvíkur að Árni líka. Hún har verið mikill, bara flottur fastagestur hér á samstöðinu líka. Já, og þú veist, og maður finnst þetta út fyrir öll velsafinsmörk, þú veist, bara hvernig dómstólar og eða bara kerfið er að grípa þetta, skilji. Þú veist, þetta er ekkert þú veist, það er bara svona eins og þetta sé eitthvað svona áhrifavaldar eða þú veist, eitthvað pólitík og ég veit ekki hvað er á bakvið. Þetta meikar engan sens í hausnum á mér, Þú veist, ef og ég bara, þú veist, fyrir mína parta að ég þurfti að vera mjög svarthvítur þegar ég sneri við blaðinu 36 ára. Þú veist, ég þurfti bara að hætta að lesa fjölmiðla. Þú þurftir öfgafull úrræði. Já, ég get ekki leyft mér að vera á einhverju gráu svæði. Nei. Að því leið, þú veist, og sérstaklega í byrjun, þú veist, minnar edrugöngu, komandi úr, þú veist, mínu fyrra lífverðni, þú veist, að það bara, þú veist, ég las, þú veist, ég var að fletta mokkanum eitthvað, þetta er nú kannski aðeins, þú veist, fjölmiðla voru ekki mikið á samfélagsmiðlum í dag, eins og það voru ekki samfélagsmiðlar til. Þetta var svona, en þú veist, ég þurfti bara, þú veist, að því að ég fór að lesa eitthvað, það var að bösta eitthvað, eiturlyfið eitthvað, að þá fór þessi gamla kerfi í gang, þú veist, og ég bara þurfti algjörlega að, þú veist, bara forðast allt sem að tengdi mig við gamla lífið. Já. Og öll umræða endalaust frelsi fyrir alla að fara til helvítis að vera svo kjósa. Hún hljómar mjög einkennilega með að við það að hér hefur náðst mestur árangur þegar hefur verið svona samhæft, opinbert átak að ræða sem að hefur ekkert að gera með frelsi. Og þeir sem segja ég vil ekki boða bönn þeir það getur átt við mjög margt en alla rannsóknir sína til dæmis að aðgengi að áfengi, því meira sem aðgengi verður áfengi því meiri neysla og því fleiri líf gladdast og svo framvegis. En mér langar aðeins Nonni, mér langar að biðja þig að ræða næst við okkur. Ég las einhverja frétt í mokkanum daginn. Dulbjóstu þig sem blaðamaður? Nei, þetta er í ferli. Þetta var bara ekki... Já. Hvað er í ferli? Bara blaðamannapassin. Já, blaðamannapassin. Já, okay. Og ég sem sagt er aðeins að vinna með einstakling sem er með Samson.is. Og það er svona að fara í gang og við komumst inn að því að við gotum sýnta í símanum að þetta er í vinslu. Komumst inn hvert? Inn á Alþingi. Inn á Alþingi? Já, þú veist á hana blaðamannafund, skilji. Á blaðamannafund og hverjum? Þetta var framsókn sem að, þú veist, inn á Ingibjörg Ísaks og Sigur Ingi og það voru fjölmiðlar hérna og þetta var tekið upp. Já, og tilefni blaðamannafundar eins og var? Það var þau voru óskætti pólitískri samstöðu hjá öllum þingflokkum að fara að vinna í að grípa börnin, skilji. Grípa börnin? Já. Og þá laumar þú þér eins sem blaðamaður í vinslu? Já, og tók aðeins ræðu og átti bara mjög fínt samtal við Ingibjörgu og Sigur Inga, þú veist, þeir voru nú svolítið fúlir
en hjá Ríkissjónvarpinu voru allir með kamerur og þú veist, þetta var svona... Akkur voru þeir fúlir hjá Ríkissjónvarpinu? Að ég stóð svona fyrir aftan við, þú veist, og það voru líka bara blaðamenn frá mokkanum og eitthvað svona, skilju, sem voru kannski ekki að taka þetta upp. Að því þú veist, ég var ekki með hljóðnema og þegar þau svona kostuðu orðinu, eða svona voru búin að lesa upp þetta sem þau voru að presentera, að þá svona kostuðu orðu og ég greip náttúrulega bara orðið strax og talaði farsættalögin og Ásmund Einar sem var náttúrulega frumkvöld í og Eygló Harðar. Það svona, þú veist, þessi hugmyndafræði með farsættalögunum sem eru mjög góð, skiljum við. Ef það væri farið eftir þeim, sérstaklega? Já, sko, það bara erfitt að, þú veist, setja, þú veist, ég man ekki hvað ár þau koma fram. Það svona 3,5-4 ár síðan. Ég var einmitt á blaðamannafundunum og tók við hann sjónvarpsviðtal. Þannig kynnti þau. Já, og Eygló Harðar sem forvarnað eitthvað hjá ríkislögreglustjóra og var á Alþingi og allt þetta. Sko, hugmyndin og þetta, þú veist, þetta alveg þrælflott, þú veist, og þetta aðeins komið í virkni en síðan á ég vinkonu sem með mér í hestunum, eða þetta vinkonu systeminar basically, en hún er lögfræðingur og var að vinna hjá sýslumanni í 20 ár og vann mikið með Ásmundi Daða í þessu farsættalögum og það þarf náttúrulega að keyra kerfin saman þú veist, til að það sé hægt að fullnýta lögin, eða þessi farsættalög, þú veist, og þar kemur flækjustig, sko. Að því að, þú veist, þá einhverjar reglur eða reglugerðir eða eitthvað sem þarf að laga og breyta til að það sé hægt að fara með þetta alveg inn. Og sko, ég sé líka, þetta svo margt svona, það keyrt eitthvað í gegnum Alþingi og samþykkt og síðan á að fylgja því eftir og það alls konar svona lagaflækjur í öllum málum, eðlilega. Þeir vera að breyta einhverju svona og það til dæmis með þegar sjálfræðisaldurinn var hækkar upp í 18. Börn sko hafa fullt af réttindum 16 ára áfram en sko samt að ég bera ábyrgð á barninu til 18. Og bara tökum bara svona dæmi eins og með bara Geira minn að þegar þú veist þessar neyðarvistanir og eitthvað og það var búið að vera svona MST multisystem therapy sem Barnavernd og Boss hefur bara trölla trú á. Ég hef ekki sömu trú á þessu kerfi og síðan eru með meðferðina og þetta var meðferðin á Stöðlun sem var keyrð þar þá að barnaverndarfulltrúinn okkar eða Geira skilji að það var svona mjög mikilvægt að hann þú veist samþykki að fara í meðferð. Þú veist hann þurfti að kvitta undir að fara í meðferðina og að því annars þarf að úrskurða þú veist og við eitthvað þú veist að tala hann til þú veist eitthvað þú veist bara að samþykja það, hann skrifaði undir en það var enginn sem sagði okkur að hann geti rift meðferðinni líka skilju og eftir viku þú veist að því að sko týndubörnin þau kunna öll triksin í bókinni skilju og þá bara rifti hann meðferðinni eftir viku að því að hann var óanað með, ég veit það ekki skilju þú veist. En voru þau í Framsóknarflokknum á þessum blaðamannafundi þar sem að þú þóttist vera blaðamaður eða stegst fram sem hálfur blaðamaður eða hvað maður að segja og gerði rúvarinn að dálítið pirraða og hafa einhver tónn í einhverju moggafrétt sem ég las líka þetta. Þetta gott hjá þér sant, mjög gott. Voru þau einhverju leiti að ræða lokuð búsetu eða lokuð vistunarúrræði þarna hjá Framsóknarflokknum vegna þess að það stendur styrr það skils mér af þeirri umræðu sem að ég hef kynnt mér hvort til dæmis Stuðlar eigi að vera alveg lokaðir það ekki? Jú, þú veist í raun að veru veit enginn þú veist, það allir bara ekki með neinn verkfæri eða vitneskju hvað virkar eða virkar ekki skilur. Þú vilt sjálfur loka Stuðlum? Sko bara grunnurinn að barnaverndarlögunum skilji, bara það sem barnaverndarlögin eru þú veist, bara svona, grunnurinn er að
barn á rétt á að vera í samskipt við blóðforeldra sína, hvort sem hann í fóstri eða, þú veist, sambáða fólk slítur samvistum eða allt þetta, skilju. Það svona grunnurinn og það líka, þú veist, á að vernda börnin. Það skaði ekki sjálfa sig og aðra. Og hvernig ætlum við að tryggja það? Þú veist, ef það ekki verið að leita á börnum, þau eru komin inn í neyðarvistun eða þú veist, aðgengi að stöðlum og þetta bara mín upplifun og bara fjölda annara að það verið að taka barn, þú veist, neyðarvistun ekkert grín, þú veist, og síðan meðferð svolítið annað, það aðeins opnara, skilju. En sko, þegar verið að taka... Og hvort þau ekki á sér stað á stöðlum eða hvað? Já, var þannig, skilju. Og brunin, þú veist, það svolítið verið að bleima brunanum fyrir það, þú veist, kerfi var hann dónýtt fyrir, skilju. En þú veist, ég bara upplifi bara starfsmenn á gólfinu og neyðarvistun og í meðferðar hlutanum, að því að ég þekki báða af eigin raun að þetta sko, það ekki verið að fara bara eftir lögum, skilji, þú veist, ef að barn getur komið inn með kveikjara eða eiturlyf eða eitthvað, þú veist, að því að það má ekki leita á barninu, hvernig þá verið að tryggja öryggi barnsins? Þá þessi meðferð og þessi meðhöndlun, hún skötu líki. Já, bara allan daginn. Og það eitt sem ég ætla að koma inn á að því við erum hérna. Ég vissi ekki að verið að gefa stráknum mínum lyf á neyðarvistun. Ég kom staði óvart, skilji, og gæð og eftirlitsnefnd velferðarráðuneytisins, ég laði inn kvörtun þar og þeir tók ekki á þessu. Hvaða lyf voru það? Benzolyf til dæmis. Já, sem það bara róró eða þú veist bara Mogadon, eða þú veist, þetta heitir Isolit minni mig, en það benzo í þessu og alls konar lyf og það bara svona, já, herru, við skulum bara, þú veist, setja lyf svo hann sé stiltur. Þú veist, þú veist, það var verið að taka barni til að hann væri ekki í neyslu fyrir utan, skilju, og það verið að setja hann í hann eiturlyf. Benzo bara mjög hættulegt lyf fyrir alkohólista. Ég var aðeins að ræða þessi mál við Valgerði Rúnarsdóttur í lækni S.A.A. bara fyrir nokkrum dögum. Hlustaðu á það? Já. Eitthvað sem þú vilt segja um það? Sko, ég bara mjög sterkar skoðanir á S.A.A. Bara með þetta gamla góða, þú veist, þetta náttúrulega grasrótar samtök í upphafi, skiljið, það bara, og þannig var þetta stofna og Þórarinn Tyrfins var svona svolítið, hann var beinskittur, svona eins og ég, en þetta orðið svona meira bara eitthvað sálfræði, þú veist, það svona ekkert, þú veist, bara, þú veist, þetta í raun og veru, þú veist, ég var mikið reiðar innan fyrir 10 árum með S.A.A. skilji, ég nú aðeins mildast en, þú veist, bara út á áfallafræðunum og allt það, skilju, en alkohólisti, þú veist, þetta þarf bara að vera mjög sterk lína. Hún ekki nógu sterk hjá S.A.A.? Alls ekki. Og hvað vantur upp á? Hvað myndir þú vilja sjá öðruvísi í starfi S.A.A.? Sko, eins og Vogur var, þú veist, var þá bara ferði inn í afveiturinn á Vogi og það bara ekkert sem að kemur að þér. Þú veist, þarna bara staður þar sem þú getur bara, þú veist, niður tröppuna eða hvað sem það skilu, og þú átt bara svona safe zone. Það enginn sem að getur komið, þú veist, lögreglan eða eitthvað svona, þú veist, þetta var alveg lokað. Bara til að fá þig til að, þú veist, bara skoða líf þitt. Þú veist, þetta svona partur af uppgjöfinni sem að bara allir alkohólistar þurfa að gefast upp. Hefur þetta breyst? Já, ég meina, það eru bara göngutúrar og símar og, þú veist, og... það ekki tengt einhverjum lagabreitingum og persónuréttindum eða það svona einhver tíðarandi? Mér finnst bara, sko, ég kalli þetta aumingjavæðingu. Skilji, þú veist, fólk gjörsamlega að drepa sig úr neyslu og það þarf bara að fá ró í hugan, allt utanakomandi truflar og þú veist alveg hvernig sími þú veist, núna getur þú bara farið á
Telegram eða eitthvað skilur í símanuðinum og þetta bara eins og katalóg. Þú veist, það bara tilboð. Þú veist, bara þú myndir vilja meiri aga, sterkari ramma. Ég bara líffræðilega, þú veist, bara hvernig við virkum. Þú veist, við þurfum bara að fá ró, þú veist, ekki truflun að utan til að þú veist, geta skoðað okkar líf. Við erum komin, þú veist, við erum að fara í meðferð, við erum kannski búin að bíða í marga mánuði, þú veist, við erum búin að vera bara í mjög skaðlegri neyslu úti. Hvernig ætlum við að skoða líf okkar ef það stanslaust verið að trufla okkur að utan? En það kom fram á læknadöfum í gærkvöld að 7% íslensku þjóðarinnar fullorðina hafa farið í gegnum Vog. Já. Hugsaðu þér. Já. Hugsaðu þér. Þetta bara, og það var ég veit ekki alveg hvernig það í dag, en sporamenningin sem að kemur inn að maður sem að bjóða til Bandaríkjanum, þú veist, og Íslendingur, og hann svona kemur svolítið með, þú veist, AA-prógrammið, þú veist, eins og þetta verið að vinna í Bandaríkjanum, og þessi sporamenning kemur inn að, það byrjar í Bústaðakirkju 96-7, það var svona deild þar sem að þessi einstakling var í og fleiri fullt af aðköllum sem ég þekki og sponsorum minn meiri sé að kemur þaðan og síðan kemur þessi svona harða spora menning, þú veist, og þú hefur nú örgulega heyrt talað um Talibanana. Talibanan svo kvöldu. Já, sem að var sem þetta berjaði með bókinni í hausinn. Já, skilu, þú veist, þegar ég kem bara á Litla-Hrauni 2000, búin að vera þar í 3 ár og þú veist, þetta gamla AA eins og maður kallar þetta svona gamla fyrir Talibanana dæmið, eða sporamenninguna, skulum við segja bara, Taliban er svolítið neikvætt orð. Að ég kem á fund, sem sagt bara eitthvað eftir Litla-Hrauni allavega. Og það var svona kallafundur og það var svona, þú veist, það náttúrulega, við erum öfgamenn, þú veist, bara alkoholismi svolítið öfgi. Já, alkoholismi veldur miklu hömluleysi. Já. Það svona tekur á þér fínstillingarnar. Já, það stjórnleysi. Og ég kem á svona og þetta var bara, þetta myndi vera að kalla ofbeldi í dag, en þetta, þú veist, ég sá að það var eitthvað power hana, sem ég hafði ekki upplifað í AA frá 88, ég fyrir meðferð fyrst 88, og ég bara svona, já, það er eitthvað hana, þú veist, maður sá bara, þeir voru bara, þú veist, það var power, og í dag getum við þakka það hvað við eigum bara sterkt AA-samfélag bara á Íslandi. En þurfum við ekki samt að hafa einhverja línu á milli AA og SAA? Jú, en hvernig á fólk að ná bata? Getur ekki verið meðferð bara í SAA alltaf? Nei. Þú veist, það þarf eitthvað, þú veist, þetta er talað um 1 dag í einu og vinna sporin og þú veist, þessi uppgjöf er náttúrulega bara fyrstu 3 sporin. Fræðimenn eru ekki allir þeirra skoðunar á þurfirsamtök eins og AA til þess að takast á við vandaðin og hætta að drekka eða hætta að nota. Nei, og þarna kemur líka svona alheimsráðin. Þú veist, ég kem úr ICAT-samfélaginu sem er Ráðgjafarskóli Íslands og sem er mikið meira, þú veist, bara Gabor Mate og fleiri, þú veist, svona áfalla body keeps the score og allt þetta. Það er svona þeirra, en síðan er hittráður sem að SAA tilherir. Það er meira svona lækna vísinda, þú veist, bara þú heyrðir þetta en að, þú veist, við erum með heilasjúkdóm, þetta fer í erfðir, þú veist, við erfum þetta og eitthvað. Já, fjölskyldusagan er það sem að segir, hefur mesta forspá vandamál. Ég segi, þú veist, þetta er fyrst og fremst fjölskyldusjúkdómar, þú veist, og þú veist, alltaf sem að við erum að alast upp í endurspeglast í lífun okkar, skilju, og þegar að rökhugsun kemur inn í heilan á okkur, svona 7 ára aldur, að það er þar sem við förum að aðgreina okkur,
skilju, þú veist, ef við fyrum að fatta bara lífið, skilju, við erum komið rökhúsin og við fyrum að hugsa, ef þú kemur að brotna heimili, að þá ertu í varnarkerfinu, þú veist, það er svona mín þeóría og ég stend með henni, en sko, ef þetta væri í DNA-n á okkur, þá væri Kári búin að negla það í erfðagreiningu, sko. En sko, útilokarðu að ólíkar ástæður fyrir því að fólk lendir í vanda með áfengi kalli á ólíka nálgun og ólíka meðferð? Já, það er engin rétt leið og það er engin röng leið, skilu, það er alltaf fín leið í að stoppa neyslu og eignast líf. Þú veist, hvaða aðferðir, ég ætla ekki beint að fara skoðun á því, en ef að læknavísindin get ekki útskýrt það hvernig þessi spor og þessi A-bót virkar, læknisfræðilega sé, skilju, þú veist, það er alveg bara, þeir skilja ekki hvernig þetta prógram virkar, en þetta virkar, þú veist, og þú veist, við þurfum að vera, þú veist, bara flest allir sem ná árangur og komið með einhverja langra, eða þú veist, bara áratuga reynslu, að þeir tala alltaf sporin. Þú veist, fyrsta sporið er þú veist, bara, þú veist, mér var megna stjórn í lífi, þú veist, við vitum að við getum ekki verið í vímugjöfum. Ég hef sjálfur persónulega hitt hellinga fólki sem tókst að hætta að drekka og lifi góðu lífi án þess að hafa farið í gegnum þetta prógram. Já, já. Þannig að það er, já. Það er margt undir sólinni, er það ekki? Alveg sammála, þú veist, og þú veist, bara eins og ég horfa á þetta frá mínum bæjardýrum er að, sko, og ég bara eigin reynsla, skilju, þegar ég les bók sem heitir Uppkomin börn alkoholista, uppkomin börn eitthvað, skilju, það þarf ekki að vera alkoholismi, þú veist, á heimilinu, en þetta getur, sko, smitast, þú veist, þetta getur verið þriðji ætliður eða, skilju, ef að þetta smitast í fjölskyldunum, svona fjölskyldumunstri og ef þú ert óöruggur lítið trættur strákur og passar ekki í skólakerfi eða færði ekki þessa, þú veist, þá ertu svolítið í varnarkerfinu, þú ert alltaf að, þú veist, aðlaga því og þá, það myndast í öllum fjölskyldunum, bara taka það fram, þú veist, þessi hlutverk, þú veist, það er svona, eða er bara 3 systkini, þá getur verið bara rosa gott í skóla, stelpur passa yfirleitt betur inn í skólakerfi því að heilin þeirra bara er eitthvað öðruvísi eða hugsa öðruvísi eða eitthvað en við förum í þessi hlutverk og það er svona verið að tala þú veist, eftir í hvaða bók þú lest svona Uppkomin börn alkoholista en svona, þú veist, það er Týndabarnið, Trúðurinn, Svartisauðurinn, Bjargvætturinn og fyrirmyndar, skilju, það er þessi 5 hlutur sem er svona og en ertu þá að þú veist, akta samkvæmt þér eða ertu að ríakta á umhverfið? Skilju, hlutverki myndast að því að, þú veist, þú mótast í fjölskyldunni, skilju. Þetta er allt saman mjög ögrandi og áhugaverðar spurningar og við þurfum að ræða þessi mál miklu meir og með öðrum hætti en við erum að gera eins og kom fram á læknadögum í gær. En mér langar aðeins, það er tvennt sem að mér langar að ræða við því áður en við slítum talinu, það styttist kannski í því hjá okkur. Ég ætla í lokin að spyrja það aðeins út í krakkana sem eru í meðferð út í Afríku, mér skilst þú hafa einhverjar fréttir af þeim. En áður en við förum þangað þá það eru einhverjar vikur síðan að það var í fréttum að rannsóknarlögreglu á eldsvoðanum í Stöðlum sem að tók líf sonar þíns stendur náttúrulega enn yfir, það er að vera 16 mánuðir síðan hún hófst og nú hefur fjölgað þeim sem eru með réttarstöðu sakbornings. Þeir voru fyrst 3 og þar á 2 starfsmenn Stuðla. Núna svona veltum maður fyrir sér hvort starfsmenn, vistmenn, stjórnendur eru komnir í þennan hóp. Þekkir það eitthvað? Hverjir það eru núna sem eru? Já, eins og kom hana fram að þá er lögreglan í samskiptum við mig. Skilu, hún er að upplýsa með umgang mála alltaf. Og það voru 3 sem að voru yfirerir í byrjun með réttarstöðu sakbornings og það endaði í 2. Ég veit að það er allan að starfsmenn sem voru á vakt, held ég þessi 2 sem eru
Síðan fer í gang þegar Mannvirkjastofnun skilaði einhverju skýrslu, þau geta ekki skila loka fyrir að lögreglan klárar þessa rannsókn. Þá þurfa þeir að skila loka skýrslu. Já. Því það eru þættir hana sem að Mannvirkjastofnun, þetta er svona tveir hlutar, þú veist, það er aðbúnaður eða húsnæði og öryggis eitthvað dæmi sem Mannvirkjastofnun er með. Og síðan er náttúrulega hinn hlutin er rannsóknarlögregluna skoða, þú veist, voru starfsmenn að fara eftir verkferðlu, skilju. Þú veist, þá vorum við að tala svona verkferðla inn á neyðavistu. Og það sem að þegar að Mannvirkjastofnun skilar þessu að þá er bara fullt af sem að opnast og þeir þurfa að fara að rannsaka meira og þar bætast þessi 5 við og Ásmundur rannsóknarlögreglumaður hafði samband við mig og veist, tilkynna mér að skýrslan væri komin og en að þetta þyrfti að fara meiri rannsókn og ég sagði já ok, þið ætlaði að fara í toppana núna og hann sagði, þetta er á mjög viðkvæmum stað, Jón, ég get ekki sagt þér. Og ég sagði bara, já, eftir höfðunni dansa liminir, sagði ég. Og hann sagði, þú ert fljótur að hugsa, já, ég er, þú veist, þannig kemur svona criminal mindið mitt, skilju. Og ég veit, síðan hafði hann aftur samband við mig, bara eftir að þessi frétt kemur. Þá hringdi hann í mig og ég sagði, já, ég veit. Og hann bara, hvað veist þú? Já, vinur minn sem að kom þarna með réttastöðu sakbornings í yfirheyslu með lögfræðing með sér og hann var nú aðeins að kenna ykkur, þú veist hvað er hlutur byggingarstjóra á þessa verkferðla, hann er verkfræðingur og smíður og eitthvað svona og hafði verið eitthvað að skiptum ykkur á hurðarana fyrir 4 árum eða eitthvað skilu og það er þetta sem er rannsóknin þessum er búið að aukast. Af því að það er ekki verið að fara til verkferðlum og það er bara, þú veist, það er þetta svona ríkis... Hönnun húsins, henni verist að vera ábótavant eða hvernig það er... Já, það er búið að vera plástra stuðla í mörg ár, skilji. Þú veist, ég veit það, þú veist, bara stuðlar opnuð hana 96-7 og síðan er búið að, þú veist, vera eitthvað að plástra og breyta og alls konar hann inni, en þú veist, þegar þú ert með svona viðkvæman hóp, þá þarf náttúrulega að gera úttektir á þessu og ég held að það sé á eins að vita skilji, en ég veit þetta bara því að þetta er bara vinur minn sem að hafi samband um mig og bara láta mig vita skilju, þú veist, að því að hann náttúrulega þekkja mig í fjölda ára og vildi bara, þú veist, ég sagði ekki bara nafni hans og fattar, þetta var bara meira svona sem ég fæði þessar upplýsingar og akkurat því ég var að tala við hann og þá var annað félagi minn sem er rafvirki og hann svona blandast inn í þetta samtal skilju og hann hafi verið að skipta einhver ljós í einhver svona ríkisbyggingu og þú veist hann hafði bara 7 ljós og þá er bara hann enda bara með því að þurfa að draga í allt skilju af því að það var bara verið að nota gul og græna sem plúsin og eitthvað svona þú veist og þetta er bara rosa algengt þegar er verið að já, þetta svona, ég er nú aðeins og ég er að gera hann líka svo að ég veit að já, því þetta er ríkis eitthvað, þetta er bara eitthvað svona það þarf ekkert að sækja leyfi eða taka út eða þú veist sem að segir, skilju, ég veit alveg þú veist, ég var inni í rýminu þú veist, bara 10 dögum áður en þetta er. Það minnir mig svolítið á önnur fréttamál aftur í tíman þar sem allir dæmis einn maður var með félag þar sem hann var með fíkla og brunavarnir voru í Lamassesi. Ég veit, ég var náttúrulega að vinna sem staðaraldari í 5 ára á Krýsuvík og það er svona ytri umgjörð og alls konar svona sem ég sá og sem dagskrárstjóri líka á Krýsuvík að þegar að, þú veist, var einhverja breytingar á reglugerðum, þá fær maður náttúrulega, það er alltaf verið að taka út, þú veist, kerfin hjá okkur og þá þurftum maður að setja ljós og neyðarútganga og segulrófa og hurðar og, þú veist, sem það er svona eldvarnarými og alls konar svona. Ég þekki þetta bæði á gólfinu og líka verið bara
þú veist, smíða, þú veist, að setja upp, þú veist, gifsveggi og eldvarnar, hurðar og kitti, þú veist, þetta ákveðni staðla sem það að fara eftir. Skilu, þú setur ekki hurð bara, eldvarnar hurð og ert bara með venjulegt kitti, fattar þú veist, þetta bara, og þetta, sko, ég vissi þetta bara leið, þú veist, bara þegar ég sá myndir af stöðlum, þú veist, að það hefur ekki virkað brunakerfið hana. Og ég veit að strákurinn sparkaði upp hurðana. Já, bara þegar hann var hana og þeir voru búin að skipta læsingu eitthvað á þessari hurðu eitthvað og það hurðin sem að starfsmennu þurfa að fara að opna til að komast inn í rými þegar brunnin sko. Og ég fekk símtal bara í fyrradag frá vinkonu Geira sem að var svona, þau voru eitthvað að dingla saman hana seinustu mánuðina og hún bara hringdi mig eitthvað 11 kvöld og var bara eitthvað hálf svona, já, grátandi eiginlega, skilu, einhverja minningar Geira, þú veist, og eitthvað og ég talaði henni í klukkutíma og hún nú eitthvað aðeins að drekka núna en ekki í neinu öðru, þú veist, ég veit að því það ekki pappinar, skilu, og þú veist, við vorum að ræða þetta og hún einmitt talaði eins þú veist, hann var í símtali, þú veist, byrjaði eiginlega þannig, hann var í eina herbygginu sem myndavél og ég veit að það var myndavél, þú veist, bara í horninu, þú veist, sem að beindist á rúminu og þessu sem að Geira var inni í, því ég var inni í þessu rými, skilu. Kvöldið áður en brunin verður? Já, þú veist, hann var í þessu herbyggi og þetta eina svona, þú veist, þau eru náttúrulega persónuvernd og allt það, skilu, en þetta var svona sér til að aðskila, til að, þú veist, svona, ekki hópamyndun, skilu, og þetta var svona stærra rými sem hann var í, herbyggi og gangur og eitthvað og síðan var klósettana, skilu, annað og síðan, þú veist, en þú veist, það var myndavélan inn í þessu herbyggi, ég veit það. Svo að, þú veist, og það allt í tölvuskjáum, þú veist, og ég veit að, þú veist, það allt í myndavélum, þú veist, bæði fyrir utan stuðla og alls konar svona dæmi, skilji, og það eru 2 menn allan á vakt á neyðavistunni, þú veist, á nóttinni og ég veit ekki hvað þeir voru að gera. En það virðist ekki að fara í brunakerfi í ganga en eitt. Og ég veit það bara með að við myndir í fjölmiðlum, skilju. Og það var maður sem að fer inn þessa hurða því hún opnast út. Þegar hann að opna farin í rými sem var náttúrulega reykur í, að þessi hurð lokast örugglega eftir honum og það var það sem að kostaði hannast við lífið. Þetta náttúrulega svarta reykur, skilju, og þú veist, hann komst ekki tilbaka sjálfur, skilju. Þú veist, fer inn í einhverju, þú veist, bara eðlilega, skilju, þegar þetta uppgötast allt og seint. Og það kostaði hannast við lífið að því að þegar ég var að fara á spítalunum ég veist, 11 eitthvað, þú veist, og þá var hann að fara í svona súrefnisklefa eða eitthvað, skilju. Svo að þetta bara hræðilegur atburður, en það þarf náttúrulega að fá loka niðurstöðu og fólk þarf að bera ábyrgð. Og talandi að bera ábyrgð og sko, ef við tölum barnaverndar, þú veist, að barn- og fjölskyldustofa, barn- og menntamálaráðuneytið og barnavernd, þú veist, þeir eiga náttúrulega að vera að bjarga börnunum. Það svona starfslýsingin og þetta hóst nú hérna þegar móðurinn og drengurinn komið hérna með Yes We Can og það var barnaverndar-fulltrúi sem var á Ísafirði þá, 22. Hún að vinna hjá Bofs í dag. Já. Barn- og fjölskyldustofu. Já. Og að því að móðir eins drengsins sem út í Afríku, að hún kom með mér á fund hjá barn- og menntamálaráðuneytinu einhvern tímann og var að tala svona dual diagnosis meðferð fyrir strákinn sinn og veist, hann þarf þetta og allir þegar borga það, skilji. Og það bara nei, skilju, það veist, engin ábyrgð.
og hún var búin að ganga á Funa sem yfir meðferðarsviði hjá Barna- og fjölskyldustofu. Ég veit að hann komin í leyfi núna, eða settur í leyfi eða hvernig sem hann allavega ekki að starfa í dag. Og hún gekk á hann og sagði, þú veist, ég vil að strákurinn fara í meðferð, út. Já, það engin fordæmi fyrir því. Þeir ljúga að móðir sem að berjast með barnið sitt, að því að ég veit þegar þú veist, það 3 börn búin að fara á sjúkratryggingar og allt það, þú veist, það vitneskja inn á Barna- og fjölskyldustofu og í barnavernd, við búum á Íslandi, sko, þú veist, það fréttist allt, en að yfirmaður meðferðarsviðs, ljúgi, þú veist, að móðir sem að berjast fyrir barnið sitt, það finnst mér bara, þú veist, það yfir öll velsæmismörk. Og sko, brot í opinberu starfi, þú veist, bara refsirammi sinnum 2, skilji. Þú veist, og þarna bara starfsmenn, Barna- og fjölskyldustofu, barnavernd, þú veist, þeir að halda upplýsingum frá foreldrum sem að berjast með börnin sín og Barna- og fjölskyldustofa að gera það líka. Og ég fekk símtal líka að ég nú svolítið óperandi í samfélaginu eða ekki veist bara. Og ég fekk símtal daginn og það var einmitt, bara hann veist, heyrt að mér eða eitthvað skilju og einhver tengst, ég veit ekki, veist, ég hef aldrei talað við hennar mann áður, hann ringdi í mig og var að berjast og var að fara á fíknikeftheld og eitthvað lalala, skilji. Og bróðir hans vinnur á Stöðlum, búin að vinna hann í fjölda ára, var kominn í Barna- og fjölskyldustofu og hann sagði það bara svona í óspurðum tíminn að, þú veist, hann eiginlega óstarfshæfur, hann eiginlega bara getur ekki unnið hann, sko, lengur, hann með 20 ára sögu eða meira að vinna hann, þú veist, þetta hefur áhrif náttúrulega á alla, aðstendendur, notendur og starfsfólk, skiljið, þú veist, þetta neyðar ástand sem hjá þjóðin í dag. Og ég myndist á það í viðtali að það var stúlka sem fór þann út í desember 24 og ég fekk símtal daginn sem að veist, bara frá 2 strákumanna sem út í Afríku og ég náttúrulega tengi sem sagt það gegnum mig sem þeir eru þarna, skilur, gegnum móðir stelpuna sem þarna og hún enda þarna, stelpan. Og að fá þetta símtal og ég svona þekki foreldrana og eitthvað skilju líka og búin að vera aðeins svona í kringum allavega eitt strákinn hann svolítið að heyri í honum og þeim það var bara, þú veist, það gaf mér von. Það gengur vel hjá þessum krökkum í Suður-Afríku. Ég var í jarðaför hjá systir hans sem að dó í bílslýsuna hann út í Afríku og hann skrifaði bréf sem var lesið upp, þú veist, presturinn las það upp. Þetta var mjög fjölmenn jarðaför í kirkjunni og maður heyrði bara, þú veist, þarna bara grétu allir. Og þú veist, svona ungu drengur sem komin í þetta jarðtengdur, ef við getum orðað það, þú veist, bara það bara, já, þetta var rosalegt og síðan að tala við á hann aðeins seinna. Mikil von og mikil framtíð. Bara, og sko, það sem að, þú veist, þeir sögðu við mig. Þessi bóknóni, þú verður að lesa þessa bók, þú veist, og ég bara láttu mömmu þinn að senda mig myndir af bókinni og það bókin sem þeir eru að gera þann úti. Og þetta bara þessi bók gerir, sko, þetta eru 2 af þessum strákum eru búin að fara í gegnum Stuðla margoft og allt það skilu og Blöndulíða sem eru upp á Vogi og veist og allt þetta er búið að vera í fjölmiðlum þess að geti talað þetta og mældust aldrei hreinir í það pröfu í allri meðferðinni, þú veist þetta gerir bara meira en Stuðlar og allt þetta dótari skilji og þetta heitir sko 12 Step to Spiritual með þetta í símanum bókin þú veist, þetta ekki AA en þetta bara, þú veist,
byggt svona í 12 spora, þú veist, kerfinu, basically, skilji. Og þetta heitir 12 Step to Spiritual Journey og síðan Celebrate Recovery Africa svona vinnu bókin þeirra og þeir eru bara að skrifa og skrifa og skrifa. Þetta eru strákar sem skrifa aldrei í skóla. Veist, og þetta hefur frá maðurunum. Og hafa sögu að segja, heldur betur. Já, og eru bara að vinna í sér. Alveg eins og þú hefur sögu að segja, Jón, við þurfum að láta þessu lokið í bili, en kæra þakkir fyrir komuna og gangi þér og þínum vel. Takk. Og með þessum orðum líkur rauðaborðinu á samstöðinni í kvöld. Ég minni á að á morgun verður bein útsending klukkan 4, þar sem verður farið yfir fréttir vikunar og það helsta í tíðaranda líðandi stundar. Gunnar Smári fær til sín 4 góða gesti. Nú á laugardag mjög áhugavert helgispjall eins og við köllum það, ítalegt viðtal sem verður flutt klukkan 9 á morgni og svo flaggskip þjóðmálaumræðunar á sunnudag, Synir Egils. Takk fyrir að horfa eða hlusta. Sérstaklega þakkir til ykkar sem deilið efni samstöðurinnar eða lækið það eða talið bara vel okkur því að við höfum engan pening til þess að auglýsa. Þetta allt í ykkar höndum. Mestu þakkirnar fá þó þau ykkar sem hafið hakað við stuðning, fjárhagslegan stuðning á samstöðinni á áskriftarsíðunni, þar sem við finnið á samstöðin.is. Við værum ekki þess megnug að búa til efni hér nánast alla daga ársins ef ekki kemur til ykkar áskriftar eða fjárhagslegi stuðningur. Þannig að kærar þakkir fyrir það. En ég heiti Björn Þorláksson, þessu líkur núna hjá okkur, verið sæl. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.